Má við byrja eða hvað segir þið? Fundur er settur í bæjarstjórn Akureyrar 19. janúar 2016. Þetta er fundur númer 3385 og er fyrsti fundur ársins. Dagskráin er í 10 liðum og fyrsta mál á dagskrá er bæjarstjórn Akureyrar, breytingar í nefndum. Það er sem sagt tillaga D-lista Sjálfstæðisflokks breytingu á skipan aðalmanns í skólanefnd. Hanna Dögg Marinósdóttir tekur sæti aðalmanns í staði Evu Hrundar Einarsdóttur. Orðið er laust ef einhver vill tjá sig. Hvað segir Sóley, ertu að biðja orðið? Nei. Herru, við berum þá þessa tillögu fram og þeir sem geta samþykkt þessa tillögu skeiðmerki. Og það er samþykkt samhljóða. Þá er það annað mál á dagskrá. Það er Naustahverfi fyrsti áfangi í deiluskipulagsbreyting og það er bæjarfulltrúi Ingibjörg Ólöf Ísaksen sem tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Þetta er 4. liður í fundargerð skipulagsnefndar dagsett 13. janúar 2016. Skipulagstillagan var auglýst frá 25. nóvember 2015 og birtust auglýsingar í lögbirtingablaði og dagskráni. 2 athugasemdir bárust. Annars vegar er það Hermann Daðason sem mótmælti fyrirhugaðri fjölgun íbúða, niðurfellingu göngustígs og hækkun hússins. Harðlega gagnrýndur fjöldi skipulagsbreytinga á svæðinu. Hins vegar er það Virkni ehf. Þar sem óskað er eftir að íbúðafjöldi í húsinu verði 22. Það er 4 íbúðir á neðstu hæð. Svör við athugasemdum eru eftirfarandi. Bent er á að aðrir göngustígar tryggja aðgengi að byggð við Stekkjartún og Skálatún ásamt Grendarvelli. Skerðing á útsýni telst óveruleg en skipulagsnefnd tekur undir athugasemd hæð hússins og fellst á að hækkun á leyfilegri hámarkshæð hússins verði aðeins hálfur meter. Skipulagsnefnd telur að lóðin ber ekki meiri fjölgun íbúða en tillagan gerir ráð fyrir með tilliti til útfærslu og fjölda bílastæða og aukningar á umferð Stekkjartún. Skipulagsnefnd leggur til við bæjarstjórn að tillagan þannig breytt verði samþykkt og skipulagsstjóra falið að annast gildistöku hennar. Ingibjörg Ólöf Ísaksen hefur lokið máli sínu, orðið er laust. Þar sem að enginn hefur beðið orðið þá ber ég þessa tillögu fram og bið bæjarfulltrúa að gefa merki ef þeir samþykkja þessa tillögu. Og hún er samþykkt samhljóða. Þá er það liður 3, Austurvegur 24 í Hrísey, fyrirspurn og það er bæjarfulltrúi Ingibjörg Ólöf Ísaksen sem tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Þetta er 5. liður í fundargerð skipulagsnefndar 13. janúar síðastliðinn. Tillaga að breytingu á deiluskipulagi lóðarinnar var grenndarkynnt frá 10. desember 2015. Engin athugasemd barst en 2 umsagnir bárust. Norðurorka komi til að grafið verði niður á fráveitulagnir frá Austurvegi 31 skal húseigandi Austurvegi 24 færa þær og ganga vel frá á sinn kostnað. Hverfisráð Hríseyjar. Hverfisráð fagnar uppbyggingunni. Skipulagsnefnd leggur til við bæjarstjórn að tillagan verði samþykkt. Lóðarhafi greiði kostnað við færslu frárennslis lagna Norðurorku ef þörf verður á færslu þeirra. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Ingibjörg Ólöf Ísaksen hefur lokið máli sínu, orðið er laust. Og þar sem enginn hefur beðið orðið þá legg ég þessa tillögu fram og þeir sem geta samþykkt vinsamlega skeiðmerki. Það er samþykkt samhljóða. Þá er það 4. dagskráliður, miðbæjar suðurhluti, umsókn breytingu á deiluskipulagi Drottningabrautarheits og það er bæjarfulltrúi Ingibjörg Ólöf Ísaksen sem tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Þetta er 13. liður í fundargerð skipulagsnefndar frá 13. janúar síðastliðnum. Nýtt erindi barst þar sem Sverrir Gesson fyrir hönd Norðurbrúar leggur inn nýja tillögu að deiluskipulagsbreytingu dagsett 10. desember 2015. Þar sem fjöldi bílastæða tengd hótelinu eru 50. Skipulagsnefnd leggur til við bæjarstjórn að tillagan verði auglýst samkvæmt 1. málsgrein 43. grein skipulagslaga nr. 123 frá árinu 2010. Ennfremur óskar skipulagsnefnd eftir að haldinn verði opinn kynningarfundur breytingar á reitnum. Takk fyrir.
Bæjarfulltrúi Ingibjörg Ólöf Ísaksen hefur lokið máli sínu. Orðið er laust. Bæjarfulltrúi Silja Dögg Baldursdóttir hefur beðið orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Breytingar þessar á deiluskipulagi eru þær að ekki verði gerð krafa hálf niðurgrafin bílakjallara á hótelreitnum. Auk þess sem leyfileg hæð suður- og norðurálmunum hækkar. Hækkun byggingar hefur í för með sér fermetra fjölgun og því breytist nýtingarhlutfalli líka. Heildarbyggingagn fer úr 5.020 fermetrum og í 5.510 fermetra. Í kjölfari fjölgar hótelherbyggjum en upphaflega var gert ráð fyrir 100 herbyggjum, eftir breytingu verða þau alltaf 150. Heimilt verður að alltaf helmingur fyrstu hæðar sé verslun eða þjónusta ótengd hótelrekstri. Einnig eru gerðar lítillegar breytingar á lóðinu og bílastæðum bætt við. Þetta er villandi almennum stæðum fækkar og rútustæði koma í staðinn. Lóðin var 2.789 fermetra og verður 2.728 fermetra. Samsíða stæðin austan við lóðina verða rútustæði og austurbrú breikkar 0,5 metr. Einnig breytast beygjuradíusar þar sem austurbrú tengist Hafnarstræti. Bílastæði norður við lóðina færast til frá gatnamótun að vestan og stæði fyrir hreyfihamlað er komið fyrir austurenda. Það er þarna verið að hækka bygginguna, fækka stæðum, sleppa bílastæðikjallara, samt sem áður að fjölga herbyggjum sem felur í sér aukna umferð. Þessi breyting hugnast mér ekki og þá sérstaklega vegna þeirra áhyggjur sem ég hef af bílastæði afslátta. Ég tel að það sé hætta á því með aukning á herbyggjum helming og stækkun hús að það gæti skapið vandamál í framtíðinni. Hér eru uppi hugmyndir að fækka bílastæðum 67 miðað við gildandi skipulag eða í raun 73 með breytingum á lóð. Það sem kemur fram í inngangi að bílastæði bætist við er villandi vegna þess að það á kostnað rútustæði tapast almenn stæði og ef við tökum fjölgun fermetra þá fer talan í 79 bílastæði sem verið er að sleppa á svæðinu miðað við gildandi skipulag. Ég get ekki séð hvernig við getum mætt fækkun bílastæða á svæðinu nema þá að gera túnið fyrir neðan samkomuhúsið ella að almennu bílastæðum sem ég finnst reyndar afar vondur kostur og sennilega dugar það ekki til. Þrátt fyrir að nú sé bara að ræða að senda auglýsingum þá mun ég með þessum rökum sitja hjá undir þessum lið. Bæjarfulltrúi Silja Dögg Baldursdóttir hefur lokið máli sínu. Þá hefur bæjarfulltrúi Margrét Kristín Helgadóttir beðið orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Það liggur fyrir að byggja upp miðbæinn á Akureyri, þéttan og skapa þannig enn betri grundvöll fyrir öflugu miðbæjarlífi sem dregur til sín fólk og fyrirtæki. Og þegar markmiðið er að þétta byggð að þá þarf líka að takast á við það vandamál hvar bílarnir eiga að vera. Auðvitað er draumur okkar að bílum muni fækka í framtíðinni og að við verðum flest öll hjólandi eða gangandi í framtíðinni, en það er kannski ekki alveg í augsýn. Í gildandi skipulagi fyrir hótel á Drottningarbrautarreit er gert ráð fyrir 100 herbergja hóteli með bílakjallara, rétt eins og bæjarfulltrúi Silja Dögg var hérna að fara yfir áðan. Og í nágrenni hótelsins eru síðan bílastæði eins og til dæmis fyrir neðan samkomuhúsið. Hótelið gæti nýtt þessi bílastæði alla jafna, auk bílastæða innan hótellóðar. Því má í rauninni alveg spyrja sjálfan sig og alveg eðlilegt hvort að bílakjallari undir hótelinu sé í raun nauðsynlegt, eins og staðan er í dag. En í þessu sambandi að þá þurfum við líka að horfa til þess að þessi hótelbygging, hún mun öllum líkindum standa þarna næstu 100-200 ár. Og við í rauninni vitum ekkert hvað framtíðin ber í skauti sér með þessi svæði sem þarna eru. Það er engin trygging fyrir því að þetta bílastæðaplan sem er fyrir neðan samkomuhúsið, að það verði þar jafn lengi og hótelið stendur. Því gæti hótelið lent í þeim aðstæðum að bílastæðin yrðu heldur fá ef að bílastæðakjallari er ekki gerður. Nú er unnið út frá því, rétt eins og bæjarfulltrúi Silja Dögg kom inn á áðan, að herbergin í hótelinu verði 150 í stað 100
og það er á margan hátt mjög jákvætt og í anda þess að miðbærinn verði þéttur og plássið vel nýtt. Hins vegar hlýtur að verða meiri bílastæða þörf sem fylgir aukningu á herbergjum og sérstaklega ef að aukaleg þjónustustarfsemi á að vera á fyrstu hæð byggingarinnar að þá hlýtur bílastæða þörfin að aukast enn frekar. Þetta atriði veldur mér áhyggjum og ég mun því sitja hjá í þessu máli. Bæjarfulltrúi Margrét Kristín Helgadóttir hefur lokið máli sínu. Þá hefur bæjarfulltrúi Logi Már Einarsson óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég ætla nú að gera grein fyrir mínu atkvæði. Ég tel afar brýnt að koma að stað atvinnuuppbyggingu og undirbúningu undir fjölgun ferðamanna sem við sér sannarlega stefnum að og fundur á föstudaginn og Greifanum gaf góð fyrirheit Mér finnst ýmislegt í þessari tillögu bara að vera jákvætt. Mér langar að draga það fram, til dæmis svo ákvörðun að fella niður hálfgrafinn bílakjallara held ég eftir að bæta húsið. Slíkar bílgeymslur þær gera oft jarðhæðir húsa algjörlega ónýtar og dauðar gagnvart bæjarlífinu fyrir utan. Það geta nýst ágætlega inni en að utan verði þetta þá bara veggir og engin möguleiki á þjónustu af jarðhæð og út að bænum. Þessi tillaga sýnist mér, hún gerir ráð fyrir því að það verði þetta þjónust á jarðhæð ásamt hótellobby og ég tel að það sé jákvætt og eigi eftir að bæta bæjarbraginn eða verða þarna verslanir eða veitingahús sem að opna sig að leikhúsinu og pollinu. Ég get ekki séð að það sé stór ógn af þessari breytingu á bílastæðum vegna þess að samkvæmt reglum bæjarins og tillögunni þá borgar verkkaupi eða verktaki eða lóðareigandi. Hann borgar í rauninni fyrir þessi stæði sem hann getur ekki skaffað innan sinna lóðar og það auðvitað fyrirkomulag sem alþekkt og ég bendi bara á nærtækt dæmi að Icelandair hótelið við Þórunnarstræti, það held ég nánast engin bílastæði. Þegar það var byggt þá kaupa menn sig frá þessari kvöð og nota bæjarstæðin sem eru þá samnýtt með tjaldstæðinu og íbúum bæjarins. Nú sama mun verða upp á teningnum þegar að bærinn fer að þéttast og það eru margir miðbæjareitir sem að geta ekki skaffað bílastæði innan lóðar. Við getum tekið bara þessar 3. og 4. hæðir sem á eftir að byggja ofan á Skipagötuna og við Ráðhústorg og víðar. Þessir aðilar munu þurfa að kaupa sig frá kvöðum og þá það náttúrulega á ábyrgð bæjarins í framtíðin að fara að huga að því hvernig við leysum þessi mál og í bæði Drottningarbrautarskipulaginu og miðbæjarskipulaginu þá er rauninni þetta leyst og það eru jafnmörg stæði eftir sem áður miðað við þennan aukna byggingarmassa. Hvað var það svo áhyggjur bæjarfulltrúa Margrétar Kristínar? Það ber nú þá nýrra við ef að þetta hús verður rekið sem hótel í 100-200 ár. Yfirleitt nú líftími húsa ekki svo langur, allavega ekki sömu notkun, en þetta getur auðvitað farið í aðra notkun. Og ég bara alls ekki viss að þetta verði neitt vandamál vegna þess að mér finnst alltaf skrítið í umræðinu, menn taki alltaf bílnum sem einhverju fyrirbæri sem hefur verið með mannkyninu frá upphafi. Bíllinn er 60-70 ára gamalt fyrirbæriði sem almenningseign og það er bara mjög ólíklegt að þróunin verði með þeim hætti að bílaeign eigi eftir að jafn víðtæk hún í dag, einkabílaeign. Þetta er mín persónulega skoðun, ég er alls ekki viss það, en ég held að það séu miklar líkur á því. En þegar allt kemur til alls, þá fagna ég þessari framkvæmd og held hún eigi eftir að verða lyftistöng fyrir ferðaþjónustu í bænum og í rauninni nauðsynleg ef við ætlum okkur virkilega að opna hér nýjar gáttir og fjölga ferðamönnum allan munn. Bæjarfulltrúi Logi Már Einarsson hafði lokið máli sínu. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur óskað eftir að taka til máls.
Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Nú ég bara algjörlega sammála bæjarfulltrúa Lóa Má Einarssyni. Ég tel að það sé ekki spurningu það að við eigum að samþykkja það að þetta fari í auglýsingu, þetta deiliskipulag. Það sé bara ekkert að því að leggja það í dóm bæjarbúa hvort að þeim lítist á þessar hugmyndir og þessar tillögur sem þarna koma fram. Hins vegar tel ég líka að það skipti gríðarlega miklu máli hvers konar hús verði reist á þessum reit. Og treysti því að þegar verið haldinn kynningafundur vegna þessar auglýsingar að þá fáum menn að sjá þar einhverjar hugmyndir sem hægt að byggja á. Ég hef ekki þessar áhyggjur af bílastæða vanda eins og lýst hér. Ég veit ekki til þess að hafi verið gerð og hef ekki í höndunum neinar tölulegar upplýsingar til dæmis það hversu margir gestir á hverjum tíma á Hótel Kea eða Hótel Æsland er á einkabílum. Sumir halda því fram að það verði fjölgun á gestum á einkabílum, en það ekkert sem segir það. Við erum allavega að sjá mikla fjölgun á rútum á landinu og það eru þær sem flytja sennilega flesta þá ferðamenn sem gista á hótelum eins og staðan í dag. Þannig ég hef ekki stórar áhyggjur af þessu. Ég hef hins vegar lýst því yfir áður að ég hef svo sem áhyggjur af mikilli þéttingu í miðbænum og bílastæða vanda í miðbænum sjálfum og fer svo sem ekki ofan af því. En þetta verkefni tel ég að sé bara svo brýnt og að koma í gang að við hljótum að reyna að gera allt til þess að svo verði þó ekki ganga gegn samvisku okkar eða brjóta gegn svona grundvallar sjónarmiðum í skipulaginu. Og það í raun alltaf þannig þegar svona stóra framkvæmdir ræða, þá efast ég að það hafi nokkuð tíma gerst að einhver hafi komið inn á ákveðin reit og byggt þar bara skilyrðislaust það hús sem að til var ætlað samkvæmt skipulagi. Og það oft verið tekið fram hér í þessum ræðustól að skipulagi að vera lifandi og taka mið af aðstæðum á hverjum tíma að einhverju marki og það tel ég bara raki í þessu dæmi. Þannig ég mun styðja það að þessi tillaga verið samþykkt að þetta fari í auglýsingu. Takk. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur lokið máli sínu. Bæjarfulltrúi Sóley Björk Stefánsdóttir hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Mér langaði nú að taka þátt í þessari umræðu þennan reit sem skiptir auðvitað miklu máli í bænum okkar og mér langar að segja sko í sambandi við þetta að ég styð hugmyndir þéttingu byggðar en ég gerir mér á sama tíma grein fyrir því að þéttingin byggist á því að gera málamiðlanir. Og eins og bæjarfulltrúi Logi benti á að bílastæðum mun fækka. Við getum ekki þétt byggð og verið með sama bílastæðafjölda eins og kannski gerum ráð fyrir í dag. Sama með hæð húsa, það málamiðlun sem við getum þurft að gera og þarna get ég sagt fyrir mig að ég geri þarna málamiðlun og ég ætla að greiða atkvæði með þessari tillögu og geri málamiðlun gagnvart því að hækka þarna húsið þannig að það nemur þá sömu hæð og byggingarnar í kring. Og þetta bara eitthvað, en það sem ég finnst best við þessa tillögu að það skuli eiga að halda opinn kynningafund málið af því að það líka bara mikilvægt og sérstaklega þegar við erum að fjalla svona svæði eins og þennan reit, þannig að það mjög gott finnst mér. En eins og ég segi, þetta snýst og ég hef nú fylgst með þessu máli vegna þess að þessari lóð var úthlutað nú dálítið langt síðan og það hafa farið fram sko ákveðnar viðræður milli skipulagsyfirvalda og þeirra sem hafa hugsað sér að byggja þetta hótel og ég hef nú margoft orðið vitni af því að skipulagsyfirvöld hafa verið átalin fyrir að draga lappirnar þannig ég held svo sem að skipulagsnefndin og deildin hefur staðið sér svo sem þarna staðið í lappirnar gagnvart því skipulagi sem
af því að það var nú engin smá vinna, það var nú settur á sérstakur starfshópur á stofn til þess að vinna bara hugmyndir að þessu skipulagi. Og ég tel okkur vera að standa bara vel með því, af því að þetta eru í raun og veru engar róttækjabreytingar og svo en auðvitað þetta einhverstað má segja kannski smekksatriði hvort að við tökum nærri okkur fækkun bílastæða eða ekki, og ég tek það ekki nærri mér, alls ekki. Þannig að og hefur svona þess að sömu framtíðarsýn og deili henni með bæjarfulltrúa Loga að bílum muni fækka og fólk muni nýta sér aðra önnur faratæki og við séum að dagurinn í dag sé ekki nákvæmlega eins og samfélagi muni vera alltaf til framtíðar. Við verðum að gera ráð fyrir þróun og ég held að hún er raun og veru á einn veg í sambandi við faratæki og umhverfismál. Þannig að ég styð þetta. Bæjarfulltrúi Sóla Björk Stefánsdóttir hefur lokið máli sínu. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég er bara aðeins komið upp til þess að fagna því að við séum að sjá þetta fara í auglýsingu. Þetta er búið að vera í gangi frá því ég tók sæti í bæjarstjórn fyrir núna næstu 6 árum síðan. Þá hefur þetta verið mikið mál þessi miðbæjarskipulag á Drottningarbrautar 1 og nú erum við að sjá fyrir endan á því að nú er vonandi hefjast uppbygging á þessu svæði. Og ég er bara virkilega ánægður með það að þetta skulle vera að koma að þetta stig. Ég líka afskaplega ánægður með hvernig skipulagsnefnd hefur haldið á þessu máli þegar að mínum að tunni þetta mjög faglega. Þetta hefur verið flókið mál og ég fagna mjög að þeir skulle ætla að halda opin kynningafund þetta mál í kjölfarið. Þannig að ég held að þetta sé bara það besta mál. Þannig að ég vil bara koma upp og lýsa ánægði mínu með þetta. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson hefur lokið máli sínu. Orðið er laust. Bæjarfulltrúi Margrét Kristín Helgadóttir hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég vildi einfaldlega koma hérna upp og taka það fram að þó svo að ég hafi ekki smekk eins og bæjarfulltrúi Sóley orðaði fyrir því að það veri gefinn afsláttur á bílastæðakjallaranum, að þá er ekki þar með sagt að ég fagni ekki verkefninu, að ég fagni ekki því að hér verði uppbygging og aukning á ferðamannastraumi og því líku. Verkefnið er gott. Ég er mjög ánægð að það verður rauninni farið úr 100 herbergjum og upp í 150, en með bílastæðakjallarann, það er eitthvað sem að fellur ekki að mínum smekk. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Margrét Kristín Helgadóttir hefur lokið máli sínu. Þar sem ekki fleiri hafa óskað eftir að taka til máls, þá göngum við til atkvæða þeir sem geta samþykkt tillögu skipulagsnefndar af umsalarskeiði merki 7, 8, 9. Einhver á móti? Þá er hún samþykkt. Þá er það 5. liður á dagskrá, það er fjárhagsáætlun Akureyrarbæjar, viðauki. Það kom ósk frá bæjarfulltrúum D-lista, V-lista og I-lista að viðaukinn verði borin upp í 3 liðum og mun forseti verða við því. Hér liggur fyrir fundargerð bæjarráðs dagsett 14. janúar 2016 þar sem lagður fram viðauki nr. 7 og þessi viðauki samþykkti bæjarráð og vísun til staðfestingar í bæjarstjórn. 1. liður, það er 3. liður í fundargerð stjórnar fasteigna Akureyrarbæjar dagsett 13. nóvember, lögð fram fjárfestingaráætlun sem samþykkt var í bæjarráði ásamt minnisblaði dagsett 12. nóvember stöðuna á viðhaldi hjá fasteignum Akureyrar árið 2015. Meirihluti stjórnar fasteigna samþykki framlagða fjárfestingaráætlun fyrir árin 2016 til 2019. Njáll Trausti Friðbjörnsson D-lista sat hjá við afgreiðsluna. Stjórn fasteigna Akureyrarbæjar óskar eftir viðbótarfjármagni vegna aukinna ófyrirséðra verkefna í viðhaldi á árinu 2015 á fjárhæð 32 milljónir og bæjarráð vísar fjárfestingaráætlun fasteigna Akureyrarbæjar fyrir árið 2016 til 2019 til afgreiðslu bæjarstjórnar og við
með afgreiðslu fjárhagsáætlunar Gunnar Gíslason D-lista og Margrét Kristín Helgadóttir A-lista sátu hjá við afgreiðslu. Bæjarráð samþykkir að vísa ákvörðun viðbótarfjármagn vegna aukinna ófyrirséðra verkefna í viðhaldi árið 2015 og fjárhæð 32 milljónum til gerðar viðauka. Þeir sem geta samþykkt þennan lið, orðið laust Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason óskar tak til máls. Þetta meiri lausningin á það, hver Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég vildi bara aðeins skerpa á því að þeir eru ósk okkar í minnihlutanum allavega að þessir liðir, þessir viðaukar, þeir verði settir fram hver fyrir sig en ekki blandað saman. Í bókun bæjarráðs stendur að bæjarráð samþykki viðaukan og vísiðin til bæjarstjórnar. Ég taldi mig vera að samþykkja það að vísa þessu til bæjarstjórnar en ég samþykkti ekki viðaukana og get það ekki þar sem ég sat hjá við þann lið sem var borinn hér upp núna rétt áðan af hæstvirtum forseta. En að sjálfsögðu þá mun ég samþykkja seinni hluta hina 2 viðaukana en það kemur í sjálfu sér ekkert annað til greina. Ég vildi bara skerpa aðeins á þessu og svo finnst mér kannski umhugsunarvert þetta með viðaukana, af hverju við erum að gera viðauka við liði sem eru komnir fram úr. Vegna kannski atriða sem að menn hefðu geta haft stjórn á, hefðu þeir brugðist rétt við á réttum tíma. Og spurningin er þá þessi, af hverju fer þá ekki bara liðurinn fram úr? Peningarnir hverfi ekkert, en það er svona spurning hvað við erum að gera með þessu. Ég vildi bara koma svo framfæri, en ég mun sitja hjá við afgreiðslu þessum lið. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur lokið máli sínu. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, aðeins að bregðast við því sem bæjarfulltrúi Gunnar kom hér inn á. Ég er alveg sammála á því að þetta við þurfum að skerpa bara á framkvæmd og hvernig við förum með viðauka. Það er nú þannig að þessar reglur hafa verið að breytast og menn hafa verið í raun að taka upp viðauka. Hér áður fyrir voru menn með fjárhagsáætlanir og gerðu síðan bara endurskoðu fjárhagsáætlun í nóvember og breyttu öllum tölum. Nú er það þannig að menn ætlast til að viðauki sé samþykktur áður en að faðir út í fjárfestinguna og þannig að það má alveg til sanns við að færa að þetta sé kannski ekki alveg svo við ættum best að gera þetta, enda er ég búinn að boða það og við erum búin að ræða það að við erum að fara að taka rekstur Akureyrarbæjar svolítið inn í aðgerðarhópum framtíðar rekstur Akureyrarbæjar og þetta er eitt af þeim málum sem við munum leggja mikla áherslu á við alla stjórnendur og embættismenn að við komum skýrum reglum á hvernig ber að nota viðauka. Viðauki er í rauninni beiðni nefndar eða embættismanna við það að fá að fara fram úr framlagðri fjárhagsáætlun, ekki í raun til þess í rauninni að biðjum það eftir á. Þannig að þetta er eitthvað sem við þurfum að skerpa bæði með embættismönnum og nefndum hvernig við ætlum að hafa í framtíð og það er eitthvað sem við munum vonandi og ég heiti því að við munum ekki sjá svona viðauka aftur í gangi eins og er lagður fram hér í dag. Við munum bæta okkur í þessum vinnubrögðum. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson hefur lokið máli sínu. Bæjarfulltrúi Njáll Trausti Friðbjörnsson hefur orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, rétt að gera grein fyrir þá undir þessu fyrsta lið að ég mun sitja hjá og eins og kemur fram í bókunni sem fylgir með þessari umræðu er að ég gerði þarna athugasemdir við bara, og satt hjá í gerð samþykkt fjárfestingaráætlunar í fasteignum 13. nóvember síðastliðinn og þetta snýr þá bara hvernig menn voru að ákveða fjárfestingar á næsta ári til að segja svo þannig vildi maður að lóðin Austaskóla veri klára næsta ári og slíkir hlutir sem við höfum tekið umræðum hérna áður. Það sem ég langar líka að vekja athygli er á að mér finnst ekki eðlilegt ef við lítum á dagsetninga undir þessum lið 13. nóvember 2015 þá hef ég talið rétt að bæjarráð hefði samþykkt það sem að fasteignir samþykir eftir að fasteignir er búin að samþykja, að bæjarráð samþykki. Þarna voru við bara að samþykja gerðan hlut
mér finnst þetta ekki vera rétt röðun og rétt stjórnsýsla að standa með þessu hætti að málinu. En þetta ég með þá sitja undir þessum fyrsta lið. Bæjarfulltrúinn Jarl Trausti Friðbertsson hefur lokið máli sínu, orðið laust. Þá leggjum við fyrsta liðinn til atkvæðagreiðslu. Þeir geta samþykkt þann viðhauka af vinsælasgjöfumerki. Einhver á móti. Og það samþykkt með 8 og 3 sitja hjá. Þá það annar liður að þar sem sagt fluttar 103 milljónir króna að framkvæmdum ársins 2015 yfir á árið 2016. Orðið laust. Þeir sem geta samþykkt þessa tillögu vinsælasgjöfumerki. Það samþykkt samhljóða. Þá það þriðji liður, það eru niðurstöður kjarasamninga sem gerðir voru í nóvember og desember síðastliðin. Lagðir eru fram til staðfestingar samninga milli samninganefndar Sambands íslenska sveitarfélaga og Bandalags starfsmanna ríkis og bæja, Starfsgreinasambands Íslands og Flóabandalagsins dagsettur 20. nóvember 2015, félag leikskólakennara dagsettur 27. nóvember 2015 og félag stjórnenda leikskóla dagsett 2. desember 2015 breytingu og framlengingu kjarasamningsaðila. Stjórn Sambands íslenska sveitarfélaga staðfesti fyrir sitt leyti breytingar á framangreindum kjarasamningum. Kostnaður áætlunum fyrir Akureyrarbæ 288.252.000 orðið laust. Sem enginn hefur óskað eftir að taka til máls, þá legg ég þetta til atkvæðagreiðslu. Þeir sem geta samþykkt þennan viðhauka af vinsælasgjöfumerki og það samþykkt samhljóða með 11. Þá það 6. liður á dagskrá, það álagning gjalda fasteignagjöld 2016, reglur afslátt og það bæjarfulltrúi Guðmundur Baldur Guðmundsson sem tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, þetta 4. liður í fundagerð bæjarráðs dagsett 14. janúar síðastliðinn þar sem lögð var fram tillaga breytingar á reglum afslátt elli- og örorkulífeyrisþega af fasteignaskatti. Bæjarfulltrúar hafa fengið þetta skjal og ekki ætla ég að fara að lesa það allt, en í stuttu máli það að fjárhæðir eru hækkaðar til samræmis við hækkun á vísitölu og þá bæði átt við fjárhæðir afsláttar sem og viðmiðunar fjárhæðir tekna í skjalinu. En þetta eru bara reglur sem eru lagðar hér fram til staðfestingar í bæjarstjórn. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldur Guðmundsson hefur lokið máli sínu. Ég vil ítreka það við bæjarfulltrúa að hafa slökkt á sínum snjalltækjum hér inni og hafa það hljóðlaus. En bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, mig langar aðeins undir þessum lið að vekja athygli á þeim upphæðum sem eru viðmiðunar upphæðir tekna í þessum reglum. Við höfum rætt aðeins í bæjarráði að það þurfi nú kannski aðeins að endurskoða þessar upphæðir. Þær eru hækkaðir í þessum reglum bara samkvæmt vísitölu og þær eru mjög lágar og ég held að sé full ástæða til þess að við tökum þessar upphæðir til endurskoðunar og skoðum það nánar hverjum þetta kemur til góða og hverjum ekki. Og þetta þjóna sínu tilgangi. Takk. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason lokið máli sínu. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldur Guðmundsson hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúi, ég ætla bara að þakka Gunnar bæjarfulltrúa fyrir þessa ábendingu. Við höfum svo sem rætt þetta mál og þetta eitthvað sem við svona kannski ræddum í aðdraganda þegar við vorum að leggja þessa reglu fram að það væri nauðsynlegt að greina þetta svolítið, hverjir væri að fá þennan afslátt og svo framvegis. Þannig að ég held að þetta sé líka eitt af því sem af því ég myndist nú hér áðan í ræðustól á aðgerðarhópum framtíðarrekstur, þetta eitt af þeim verkefnum sem ég tel að við eigum að láta skoða í þeim hópi. Þannig að ég held að þetta sé bara mjög góð ábending. Takk. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldur Guðmundsson hefur lokið máli sínu, orðið laust. Þar sem enginn hefur óskað eftir að taka til máls, þá göngum við til atkvæða þeir sem geta samþykkt þessa tillögu vinsælasgjöfumerki. Það samþykkt samhljóða.
Þá er það 7. liður í dagskrá, það er svæðisáætlun um meðhöndlun úrgangs og það er bæjarstjóri Eiríkur Björn Björgvinsson sem tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég kem hérna upp til þess að leggja fram svæðisáætlun um meðhöndlun úrgangs fyrir Norðurland og ég ætla að stikla hérna aðeins á stóru í innihaldi þessarar áætlunar og aðeins aðdragandanum og vinnunni við hana. Lokaútgáfan af svæðisáætluninni var send út síðastlið haust til afgreiðslu í öllum 18 sveitarfélögunum sem hún nær til, þessi áætlun, og það er búið að samþykkja hana í 17 og við erum því síðasta sveitarfélagi sem tökum hana til afgreiðslu. Nú vinna með þessa áætlun hefur staðið yfir í þó nokkur langa tíma, eða frá árinu 2013, þó með nokkrum hléum, en hún náðist loks að komast að skriða árið 2014 og fyrstu drög voru send til sveitarfélagana til athugasemda á vormánuðum 2015. Hún var auglýst síðan í sumar og gefinn löglegur athugasemdafrestur. Það komu engar athugasemdir beinlínis við skýrsluna, en svona minniháttar ábendingar sem var farið yfir og tekið tillit til þeirra áður en að lokaútgáfan var síðan send út síðastliðið haust. Nú, eins og gefur að skilja, þá er verkefni ansi stórt og það er ansi mikið sem þarf að koma fyrir einn svona svæðisáætlun, en það segja lögin okkur á hverju við þurfum að taka. Nú, þetta er stór málaflokkur sem tengist líka ýmsum öðrum málaflokkum, eins og bara svona sem dæmi að þá tengist þetta nú alls konar þróun, íbúðaþróun í sveitarfélögunum og eins líka skipulagi. Nú, í skýrslunni er greinargóð lýsing á stöðunni frá árinu 2013 til 2014 í hverju sveitarfélagi, hvað varðar meðhöndlun úrgangs. Samræming úrgangsupplýsinga var gerð eftir bestu getu, en nokkuð munur er á milli sveitarfélaga hvernig er haldið utan þessar upplýsingar. Og í viðauka 4 í skýrslunni eru þær magnupplýsingar samræmdar, þannig að það er hægt að sjá magni hjá hverjum og einum og ef þau vil bera það saman ef menn sýnir svo eða menn óska. Nú tekjum við líka saman sérstakur kafli undir kostnaðargreiningu, þannig að hægt er að bera saman sveitarfélögin vegna kostnaðar í málaflokknum. Það var reynt að rýna tölurnar þannig að hægt væri að meta hvort að sveitarfélög væri að innheimta það gjald sem er að dekka allan kostnað við meðhöndlun úrgangs, eins og segir í lögunum, og niðurstaðan er að það vanti þó nokkuð upp á að þau gjöld sem að sveitarfélögin er að innheimta standi undir kostnaði við meðhöndlunina, en samkvæmt þessum tölum er Akureyrarbær að komast næst því að fylla þau skilyrði, að uppfylla þau skilyrði. Nú, mikilvægasti kaflinn í skýrslunni er kafli 8 og þar kemur fram svona svokölluð stefna í úrgangsmálum á Norðurlandi og ég ætla aðeins að fara í nokkra punkta sem að koma fram í 8. kaflanum. Þar kemur meðal annars fram að aukið samstarf og samvinna sveitarfélaga á Norðurlandi í málaflokknum er mjög mikilvæg og þetta endurspeglast líka í stefnu Sambands íslenskra sveitarfélaga í úrgangsmálum. Aðstaða til meðhöndlunar úrgangs kallar á mjög kostnaðarsama uppbyggingu og sameiginlegur rekstur og samvinna á þessu sviði er því til þess fallin að nýta fjárfestingar betur eða sem best og draga úr rekstrarkostnaði. Og leið þá er auðveldara að uppfylla lagalega kröfur neikvæð umhverfisleg áhrif og sveitarstjórnir á Norðurlandi þær verða einfaldlega að koma sér saman formlegt samstarf á sviði úrgangsmála og þá líka hvernig best er að formsetja slíkt samstarf. Nú, í skýrslunni í 8. kaflanum kemur fram að það þarf að bæta skráningu. Í áætluninni er stefnt að því að bæta skráningu sem er forsenda þess að árangur náist í að draga úr magni úrgangs. Það er líka mikilvægt að geta mælt árangurinn. Þá kemur fram í áætluninni að árlega skuli hvert sveitarfélag skila inn samræmdum upplýsingum magn og afdrif úrgangs sem að fellur til í viðkomandi sveitarfélagi. Nú, það skal efla hagsmunagæslu og aðilar eru sammála að samvinna málaflokkin sé best til þess að tryggja góða hagsmunagæslu á svæðinu. Nú, aðilar skulu vera sammála að nýta bestu fáanlegu tækni í endurvinnslu og förgun á úrgangi og að val á tæknilegum lausnum skuli byggð á faglegum grunni og stefnt skal að því að beita svokallaðri lífferlisgreiningu við val á lausnum. Nú, forgangsröðun þarf að vera skýr þannig að röðin sé alltaf úrgangsforvarnir, endurnotkun og endurvinnsla við val á ráðstöfun úrgangs og að förgun sé alltaf síðasti valkosturinn. Við val á ráðstöfunarleiðum skal að jafnaði valin svo leið sem að hagkvæmust er fyrir heildarsvæðið og stefnt skal að því að hámarka nýtingu á þeim fjárfestingum sem þegar hefur verið ráðist í eins og áður hefur sagt.
en þó settur fyrirvari inn í áætlunina að einstök sveitarfélögum er heimilt að velja aðrar lausnir telji sveitarstjórn að þjóna hagsmunum sveitarfélagsins betur. Það skal auka forvarnir og þar gegna sveitarstjórnir alveg lykilhlutverki. Þau geta til dæmis gert það með því að sýna gott fordæmi í vistvænum innkaupum, betri nýtingu á ýmsum vörum, svo dæmi séu tekin. Og þetta hefur að sjálfsögðu áhrif á íbúa og fyrirtæki í sveitarfélaginu. Minnka skal förgun markvisst og sérstaklega tekið fram að draga beri úr urðun á lífrænum úrgangi og henni skuli algjörlega hætt árið 2020. Séð verði til þess að íbúar hafi aðgang að lokuðum gámasvæðum þar sem tekið verði við flokkuðum úrgangi. Urðunarstaðurinn í Stekkjavík skuli áfram þjóna öllu svæðinu og nýting hans verði sem best og þannig sem lengst. Minnka skal urðun á lífrænum úrgangi sem að kallar á betri nýtingu hráefna og stefnt að því að jarðgerðarstöðin í Eyjafirði taki við lífrænum úrgangi frá öllu Norðurlandi. Fundið verði framtíðalaust fyrir sóttmengaðan úrgang og aðgangur verði tryggður að brennslustöð fyrir allt það sem ætti lögum samkvæmt að fara í brennslu. Ég man nú ekki nákvæmlega hvort það talað þessa lausn hér á svæðinu, en það bráð nauðsynlegt að huga því að það verði komið upp einhvers konar brennslu fyrir þennan sóttmengaða úrgang hér á svæðinu svo við þurfum ekki að keyra öllu saman suður á land. Leggja skal aukna áherslu á fræðslu úrgangsmál, meðal annars með gerð sameiginlegs upplýsingaefnis fyrir almenning, rekstraraðila og alla þá sem hafa með úrgang að gera. Endurskoða skal samþykktir og setja nýjar þar sem að það hefur ekki verið gert. Hafa skal samráð milli sveitarfélagana og atvinnulífsins ákvæði sem segja til skyldu einstaklinga og lögaðila til þess að flokka úrgang. Og síðan það sem að kannski skiptir meginmáli í þessu, að árangurinn með framfylgd svæðisáætlunar, hann skal að metinn reglulega, þannig að þetta sé skjal sem að menn eru með upp á borði og eru að fylgjast reglulega með hvað menn eru að gera. En nýlega var úrgangslögum breytt þannig að landsáætlun sem að gefin hefur verið út og svæðisáætlunir eiga að taka mið af ekki lengur í gildi, ekki lengur til staðar. Samkvæmt lögunum núna skal ráðherra gefa út stefnumið í úrgangsforvörnum og meðhöndlun úrgangs. Áfram gert ráð fyrir svæðisáætlunum sveitarfélaga og að þær taki mið af stefnumiðum stjórnvalda. En því miður, eins og staðan allavega í dag, að þá þessi stefnumið ráðherra ekki til, svo best við vitum. En þetta svæðisáætlun okkar og eftirvinnan með svæðisáætlunni, þetta kallar á það að eiga samtal við ráðherra að koma á þessum stefnumiðum. Við það lagabreytingar sem síðast voru gerðar þá hefur vægi svæðisáætlunar aukist og það í rauninni mikilvægasta stjórntæki sem að sveitarfélögin hafa til þess að útfæra stefnu í meðhöndlun úrgangs og ákveða með hvaða hætti úrgangsforvarnir skulu virkjaðar, hvaða stig söfnunar og flokkunar hentar á viðkomandi stað til þess að efla endurvinnslu og endurnýtingu úrgangs og lágmarka endanlega förgun og sjálfsög eftir því sem við á. Í svæðisáætlun erum við með tæki til þess að stýra meðhöndlun úrgangsins. Sveitarfélögin geta jafnframt sett samþykktir til þess að skipuleggja nánar sorphirðu á heimilum og hjá rekstraraðilum eins og við höfum meðal annars gert hér í okkar sveitarfélagi og það mjög brýnt að sveitarfélögin noti þessar áætlanir sínar og fylgi þeim eftir svo að markmiðum sé náð. Það mikilvægt að þessar áætlanir sé fylgt eftir. Það ekki nóg að hafa merkt við að búið sé að gera einhverja áætlun, það þarf að fylgja verkinu eftir og sjá til þess að unni sé markvisst eftir henni. Það á ábyrgð hvers sveitarfélags að svæðisáætluninni sé fylgt eftir. Og hér á okkar svæði í Eyjafirði verður það líklega þannig að við gerum það í samstarfi sveitarfélögin í verkefninu flokkun og ég mæli með því að við vinnum það á þeim vettvangi. En það ekki nóg að við séum að vinna hérna í Eyjafirði því svæðisáætlun hún nær fyrir Norðurland allt og þá bæði hér fyrir austan okkur og vestan okkur. Og því mikilvægt að formfesta samstarfið á milli sveitarfélagana 18 sem að svæðisáætluninni koma til að tryggja að eftir áætluninni verði farið. Svo mörg voru þó orð. Takk. Hæstvirtur Eiríkur Björgvinsson hefur lokið máli sínu. Bæjarfulltrúinn Njáll Trausti Friðbjörnsson hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, hér mikilvægt málefni að ræða og fagna
því að skýrslan sé komin út og við erum síðasta sveitarfélagi sem hún kemur fyrir og til samþykktar. Og þetta nær þá yfir sem sagt frá Hrútafirði og austur á Melrakkasléttu. Og ég taldi svo sem sveitarfélagum bara 17, en það geti verið, það er svona minnatæðin, þegar ég held að 17 á þessu svæði sem að þetta nær yfir. Og þetta er viljayfirlýsing þessi skýrsla og mikilvægt að í framhaldinu verði unnið þá á málinu með skipulegum hætti þannig að með komist yfir kannski meira yfir á framkvæmdahliðina og það er komið svo sem víða við í skýrslunni og á mörg að taka og ætlum kannski ekki endurtaka það sem að bæjarstjóri fór í gegnum með áðan. En mér langar kannski að með leyfi forseta vitna hans í skýrslunni á blaðsíðu 11 þar sem að skýrsluhöfund að segja: Ljóst er að mikil ábyrgð og mikla skyldu hvíla á sveitarfélögum hvað úrgangsmál varðar. Auknar kröfur á þessu sviði hafa jafnframt skapað aukinn kostnað fyrir sveitarfélögin. Í sömu tilvikum hafa sveitarfélög til dæmis ráðist í dýrar framkvæmdir til að uppfylla skyldu sína varðandi tiltækar endurnýtingar og förgunarleiðir. Þetta hefur í einhverju tilviku leitt til offjárfestinga í stöðvum til meðhöndlunar úrgangs sem enginn er svo skyldugur að nota. Þarna grunum við einhverju leyti að skýrsluhöfundar sé að vitna til þegar fyrir kannski 10 árum síðan með fór að setja ákveðna stefnu hvernig menn ætla að standa að þessu hér á svæðinu sem var þá að jarðgerðin yrði hérna í Eyjafirði í Moltu og svo myndum við urða hjá Norðurá byggðasamlagi í Stekkjavík, norðan við Blönduós og þá var brennslan á Húsavík að reka brennslustöð. Og það sem er kannski erfitt í þessu eins og bæjarstjóri kemur inn á, það er þetta að það er verið að breyta lögum og reglugerðum eins og við verið að gera þessa dagana og komur líka upp aðna fyrir nokkrum árum sem hafði ákveðin áhrif og ég held að við verðum aðeins að reyna að ná heildstætt þannig að sveitarfélagin og ríki vinni þetta svolítið betur saman þannig að þessi ekki alltaf koma upp einhverju óvæntir hlutir hjá upp í þessum málum. Og það er mikilvægt eins og skýrsluhöfundar minnast á með fjárfestingarnar varðandi eins og Moltu að þær forsendur sem eru gefna fyrir, rekstra forsendur fyrir eins og Moltu að þeir standist þannig að menn sé ekki að breyta reglugerðum skömmu eftir að reksturinn er hafinn. Í dag er ein brennsla eins og ég þekki til, eins og ég þekki málið, það er Kölku á Reykjanesi, þannig að það sem er að standast Evrópu samþykktir og annað sem að mér skilst að menn séu eldast við núna og Matvælastofnun er að herða svolítið róðurinn með að þá sé það eina brennsla í landinu og það þarf náttúrulega þá að skoða það hvernig menn alltaf ná utan um það. Hér er náttúrulega eru stóri sláturleyfishafar með mikið rekstur hérna á okkar svæði og ég held að það er alveg nauðsynlegt að menn nái þá kannski á næstunni að taka á málinu þannig að menn séu ekki að reisa þá mögulega brennslustöðvar hér og þar á svæðinu, heldur sameinist einhvers konar vinnu þannig að við gerum þetta heildstætt og kannski með þá líka svona hagkvæmna leiðarljósi fyrir sveitarfélögin öll sameiginlega á svæðinu. Og þá kemur kannski það sem var kannski í seinni punkturinn sem ég hef verið að tala núna sem er á blaðsíðu 12 í skýrslunni með leyfi forseta, þá vitnaði skýrsluhöfundar enda þótt ábyrgð á framkvæmd úrgangsmála liggi hjá hverju sveitarfélagi sig eru mörg verkefni innan málaflokksins þess eðlis að þau verða best leyst í samstarfi við fleiri sveitarfélagi, bæði umhverfislegu og efnahagslegu tilliti. Aðstaða til meðhöndlunar úrgangs er kostnaðarsöm í uppbyggingu og rekstri og því er samvinna til þess fallin að bæta nýtingu fjárfestinga og draga úr rekstrarkostnaði. Leið verður auðveldara að uppfylla kröfur laga og reglugerða lágmörku neikvæðra umhverfisáhrifa. Og þetta er kannski það hluti sem er að segja að ríki og sveitarfélög verða að vinna betur saman og kannski sveitarfélög líka heildstætt. Man finnst hérna maður sitið í framkvæmdaráði þó í einhver ár og þar förum við með eins og í Akureyrarbæ hvernig við maður sinna sorpmálum hérna í bænum og þá vil ég kannski vekja athygli á því að það fenn á styttast í samningnum sem Akureyrarbær gerði við Norðurá, BS. Með minni að sé 1. desember 2018 sem að samningurinn núverandi rennur úr gildi, þannig að það er innan við 3 ár sem er eftir að þeim samningi. Og
Þannig ég hvetist líka þá að menn fara að huga því núna að hvernig við ætlum að standa þessi í framtíðinni. Við sjáum einmitt, þetta er mjög gott yfirlit í skýrslunni, hvernig mismunandi sveitarfélög eru að sinna þessum málum og taka hérna fyrir. Mér sýnist nú mörg hver eru með þetta svokallaða 3 tunnu kerfi og hérna vil endilega fá þessa umræðu bara af stað hérna í kerfinu hjá okkur, hvernig menn ætla að sjá þetta til hérna framtíðar með 3 tunnu kerfi eða halda áfram með núverandi kerfi eða hvernig að standa þessu. Og síðan náttúrulega þurfa sveitarfélögin almennt að fara að huga því hvort að Stekkjavík og Norðurá sé framtíðar urðunarsvæði fyrir allt Norðurland eða hvort að menn hafi hugsað sér eitthvað aðra lausnir. Og síðan hvernig menn ætla að leysa þessi brennslumál. Þetta eru býsna stór málefni og koma víða við og ef menn ætla að fara eins og mér sýnist að menn séu að herða kröfur og ætla að fara að knýja fram lausnir sem að reglugerðir gerir ráð fyrir, að þá þurfi sveitarfélögin að fara að huga að því alveg á næstunni að takast á við verkefni. Og kannski ekki fara mjög nákvæmlega í það en ef hugmyndir ganga sem að heyra núna varðandi lífræna úrganginn eða sláturúrgang frá sláturleyfishöfum, að þá geti það og menn fara að brenna með að sinna sem öðrum málum heldur en við hafa að gera hérna á svæðinu í dag, að þá geti ekki séð betur en að rekstrargrundvöllur moltu sé að hættu ef það gengur nú allt eftir. Þannig að þetta er stórt og fjárhagslegt málefni líka fyrir sveitarfélögin að huga að framhaldinu. Það er ekki að lengja þetta meira en mér langar semst í lokin að leggja eftirfarandi bókun til samþykktar í bæjarstjórn, eða leggja fyrir bæjarstjórn. Bæjarstjórn Akureyrar leggur til að haldin verði ráðstefna á vegum Eyþings og SSNV í framhald af útgáfu svæðisáætlunar um meðhöndlun úrgangs á Norðurlandi 2015-2026. Bæjarstjórn Akureyrar lýsir ánægju sinni með gerð áætlunarinnar sem er skýr viljayfirlýsing frekara samstarf á næstu árum. Því er mikilvægt að sveitarfélögin á Norðurlandi móti framkvæmda áætlun í samræmi við markaða stefnu hvernig eigi að standa að urðun, brennslu og jarðgerð í landsfjórðungnum til framtíðar í sátt við umhverfið. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Njáll Trausti Friðbertsson hefur lokið máli sínu. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég kem hérna upp svona aðeins til þess að ítreka enn og aftur það sem að bæjarfulltrúi Njáll Trausti kom inn á að mörgu leyti og skiptir okkur gríðarlegu máli. Og það er þetta að hér liggur fyrir mjög metnaðarfull stefna og góð stefna sem hefur verið vel undirbyggð. Og staðreyndin er sú að það hafa öll sveitarfélög á Norðurlandi skrifað undir og samþykkt þessa stefnu nema við hérna á Akureyri, við erum síðust af einhverju ástæðu, en það er svo sem ekkert verra. En það skiptir alveg gríðarlegu máli eins og kom fram í máli bæjarfulltrúa Njáls Trausta, við fylgjum þá stefnunni eftir og gerum okkar til þess að þetta verði ekki orðin tóm. Og þá þarf að ná samstöðu það í hvað aðgerðir á að fara. Og eins og kom fram hér áðan, þá er kannski eitt af helstu áhyggjuefnunum, það er þetta með brennslunar. Við vitum það að það er að komin af stað smá hreyfing af fyrirtæki með það að fara að koma upp brennslum hér og þar. Hér innan bæjar sem hér við bæjamörk og annar staðar á Norðurlandi til þess að brenna þann lífræna úrgang sem mönnum ber að brenna. Það er úrgangur í flokki 1 og 2 og flokku 3 er það sem að magni liggur og það hefur farið í moltugerðina, jarðgerðin. Það er alveg ljóst að ef að menn komast að því að það sé hagkvæmara að brenna þennan úrgang sem er í flokki 3, þá munum menn sjálfsagt gera það frekar en að fara með henni í jarðgerð. En hér hafa menn samþykkt það hins vegar að jarðgerðin verði hér í Eyjafirði og moltugerðin og menn hafa samþykkt það, allavega í sveitarstjórnunum, að þessi lífræni úrgangur fari þangað. Þess vegna er mjög mikilvægt
áður en við missum kannski tökin á málinu, að það verði mótuð einhver stefna það hvort að eigi að koma upp einhverju sameiginlegri brennslu hérna til þess að framfylgja þeim lögum og þeim kröfum sem á þessi fyrirtæki eru gerð. Eða hvort að menn ætla að taka sér saman það að flytja þennan úrgang bara heilt yfir suður. Það getur vel verið að það sé hagkvæmara. Þetta eru bara atriði sem við þurfum að taka á. Svo náttúrulega annað sem hefur verið bent á, að það kannski bara hreinlega og dýrt fyrir fyrirtæki að flokka lífrænan úrgang og koma honum í jarðgerðina. Og það má velta því fyrir sér hvort að ekki það bara lækka þann kostnað, þannig að það verði búin til hvati til þess að menn flokki þennan lífræna úrgang í enn meiri mæli frá og koma honum í moltugerðina. Þannig að það að mörgu að hyggja í þessu og í raun þá að mínu viti svona dálítið stefnumarkandi mál að ræða sem skiptir miklu máli fyrir okkur öll að við náum tökum á. Og það eitt að samþykkja stefnu en það annað að framkvæma. Og þess vegna tek ég heils hugar undir þessa ályktun sem að bæjarfulltrúi Njáll Trausti bar fram hérna áðan og treysti því að við getum öll orðið sammála það að samþykkja hana og fylgja henni eftir. Takk. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur lokið máli sínu. Þá það bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson sem hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Kannski byrja á því að þakka bæjarstjóra Eiríki Birni fyrir yfirferð á þessari skýrslu sem náttúrulega kannski ekki, þetta löng og mikið skýrsla, kannski ekki hægt að segja það fara alveg yfir hana en þetta var mjög góð úttekt úr skýrslunni og svona kom inn á helstu atriði sem að okkur snúa. Það í rauninni, þetta afskaplega gott og vandaplagg og þetta mikil ánægja að það skuli hafa orðið samstaða með þessara 18 sveitarfélaga sem rætt. Njáll Trausti taldi 17 en ég búinn að telja forsíðuna og það eru 18, þannig að bara svona til að leiðrétta bæjarfulltrúa Njáll Trausta. En það nú önnurlega, ég held að þetta sé bara mjög gott gagn fyrir okkur til þess að vinna áfram að umhverfismálum. Og það ljóst eins og við vitum að Akureyri stærsta sveitarfélag í þessu samstarfi og við þurfum þá líka að huga því að við þurfum að gæta að einhverju forystu hlutverki í þessu. Þá ég ekki að tala að það við tökum að einhverja einræðislegar ákvarðanir heldur séu fyrst og fremst bara að leiða þetta góða samstarf sem að þessi skýrsla getur boðað. Vegna þess að þarna verið að tala meðhöndlun úrgangs og þarna menn að setja sér ákveðin markmið en það mjög mikilvægt að við reynum að framfylgja þeim markmiðum og þá líka að eiga við ríkisvaldið sem að því miður oft á tíðum breytir settum leikreglum þannig að menn eru kannski svolítið að hræra í þessu óþörfu. Þannig ég held að það sé bara mjög jákvætt að við tökum forystu í þessu máli og tek heils hugar undir bókun bæjarfulltrúa Njáls Trausta sem bara mjög góð og lýsir því sem að þarf að gera. Ég vil líka taka undir með það sem hefur komið hérna fram varðandi það að samningur við Norðurá rennur út 2018 eins og bæjarfulltrúi Njáll greindi frá og við þurfum líka að vera með okkar sorphirðu hér í bænum sífellt til endurskoðunar. Það líka eitthvað sem við höfum verið og mér finnst mikilvægt að við svona áttum okkur á því hvernig til hefur tekist hér í bænum og hvert við ætlum að stefna til framtíðar í þeim, hvort við ætlum að halda okkur við þetta ágæta kerfi sem við höfum haft og ég hef stutt til þessa eða hvort við ætlum að fara í breytingar á því og það held ég sé eitthvað sem við verðum bara að setjast yfir og skoða, meta árangurinn og vita hvort við getum gert þetta öðruvísi og betur. Þess að það mun alltaf vera keppikjöfl okkar í þessum umhverfismálum að gera betur. Þannig ég held að það sé eitthvað sem við þurfum að skoða. Varðandi það að við varum síðastir í að samþykkja þetta, það er ekki ástæðan fyrir því að við varum eitthvað að draga lappirnar í þessu máli. Hins vegar var það bara lagðist bara þannig til að kynningi bæjarráði dróst aðeins vegna veikinda og fjarveru en þetta sem sagt komið hingað núna inn til samþykktar og ég náttúrulega gerir að sjálfsögðu ráð fyrir við samþykkjum það hér á eftir og gerum það með stolti vegna þess að þetta gott plagg sem við eigum að taka þátt í eða áætlun sem við eigum að taka þátt í. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson að lokið máli sínu. Þá hefur bæjarfulltrúi Sóley Björk Stefánsdóttir óskað eftir að taka til máls.
forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Mér langaði til að koma inn upp og fagna tillögu bæjarfulltrúa Njáls Trausta og bara vel af sér vikið að hugsa einmitt fram á við og hvað ætlum við að gera með svona stefnumótun, af því að það er ekkert nóg að hafa stefnu, það verður eins og við höfum svo margoft talað um verður að fylgja henni eftir. Og einmitt þetta og þakka líka bæjarstjóra fyrir yfirferðina og þetta með að draga fram þetta með ósamræmi varðandi ríkisvaldið, og það er bara svo mikilvægt að ekki síst í þessum málaflokki, umhverfismálum, þar sem er bara mjög mikið að gerast og þetta eru bara hlutir sem gerast ekkert endilega af sjálfu sér, eða þá gerast þeir bara oft dálítið seint, þannig að við verðum að ganga í takt, sveitarfélögin og ríkisvaldi, og sveitarfélögin verðum að líka samstilla okkur og þó að Akureyri og við séum öll mjög stolt af því að Akureyri hafi staðið sig vel í umhverfismálum og að mörgu leyti mjög framsýnt, eins og til dæmis það að stofna moltu, að þá er gríðarlega mikilvægt að við fáum alla til að vera með okkur í þessu. Og eins þetta sem bæjarfulltrúi Gunnar kemur inn á, það er dýrt fyrir fyrirtæki að flokka lífrænan úrgang og koma honum í jarðgerðarstöðina, þá má þetta bara skoða efnahagslega hvata, því að þeim eru þetta beitt bara víðsvegar, sérstaklega í málum, og nú er náttúrulega búið að setja stefnu, hafa helstu ríki heims sent sér stefnu í umhverfismálum og kolefnislosun og við verðum að gera ráð fyrir því að Íslandingar muni standa sig þar og þar verði sett, við setjum okkur góða stefnu. Þannig ég vildi bara fagna þessu og taka heilshugar undir þessa bókun og ítreka bara mikilvægi þess að grípa til aðgerða og horfa fram á við og hvað ætlum við að gera með þetta. Bæjarfulltrúi Sólbjörg Stefánsdóttir hefur lokið máli sínu. Bæjarfulltrúi Logi Már Einarsson hefur óskað eftir að taka til máls. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég ætla nú að byrja á því að þakka öllum þeim sem hafa komið að þessari skýrslu fyrir ágæta vinnu. Umhverfismál verða auðvitað risamál 21. aldarinnar. Við stöndum bara frammi fyrir gríðarlegum verkefnum á því sviði ef að jörðin á að vera byggileg mikið lengur. Það eru gríðarlegir flutningar úr dreifðum byggðum í borgir. Það er áætlað að árið 2050 verði 70–80% alls mannkyns í borgum. Þannig að mál eins og sorphirða og flokkun og annað sem að því lítur er auðvitað gríðarlega stórt verkefni í þessum málaflokki og ekki síst hjá okkur Íslendingum sem erum þrátt fyrir að eiga frá náttúrunnar hendi ótrúlega möguleika á því að lifa vistvænu lífi, erum einhverju mestu umhverfissóðar jarðarinnar og einhvern tímann las ég það að það þyrfti 6–7 jarðir ef allir höguðu sér eins og Íslendingar. Þannig að jú, vissulega gerum við vel, en við gerum ekki nógu vel og við stundum gleymum okkur og höllum okkur of svona makindalega aftur í sætunum þegar við hugsum til jarðvarmans okkar og höldum að allt sé hér með ágætum. Og eitt er að ná saman það markmið hvernig á að meðhöndla úrgang og það er gríðarlega mikilvægt. Miklu stærra verkefni er að minnka neyslu og reyna að koma í veg fyrir að við þurfum að koma þessum úrgangi öllum fyrir. Og það held ég að væri líka verðugt verkefni að ræða það. En að því slepptu þá finnst mér þetta skynsamleg bókun sem að Njáll Trausti bar upp og ég kom fyrst og fremst hingað upp sem formaður Eyþings til þess að tilkynna það. Ég mun bara glaður ásamt bæjarfulltrúa Evu sem situr með mér í stjórn bera þessa tillögu þar upp og reyna að hrinda þessari ráðstefnu eða málþingi í framkvæmd sem fyrst. Takk fyrir bæjarfulltrúi Njáll. Logi Már Einarsson, bæjarfulltrúi, lokið máli sínu, orðið laust. Sem ekki fleiri hafa óskað eftir að taka til máls, þá ætla ég að leggja fyrst fyrir fram áætlunina og síðan bókuna Njáls Trausta, þannig að þeir sem geta samþykkt þessa svæðisáætlun meðhöndlun úrgangs á Norðurlandi 2015–2026 vinsælaskeið samþykkt samhljóða og þá legg ég fram bókun Njáls Trausta
bæjarfulltrúa sem er svohljóðandi: Bæjarstjórn Akureyrar leggur til að haldin verði ráðstefna á vegum Eyþings og SSNVAF í framhaldi af útgáfu svæðisáætlunar meðhöndlun úrgangs á Norðurlandi 2015 til 2026. Bæjarstjórn Akureyrar lýsir ánægju sinni með gerð áætlunarinnar sem er skýr viljayfirlýsing frekara samstarf á næstu árum. Því er mikilvægt að sveitarfélögin á Norðurlandi móti framkvæmdaáætlun í samræmi við markaða stefnu hvernig eigi að standa að urðun, brennslu og jarðgerð í landsfjórðungnum til framtíðar í sátt við umhverfi. Þess að geta samþykkt þessa bókum eins að það skýr merki og það er samþykkt samhljóða. Þá er það 8. liður í dagskrá, það er jafnréttisstefna Akureyrarbæjar og það er bæjarfulltrúi Silja Dögg Baldursdóttir sem tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Í samræmi við ákvæði laga jafna stöðu kvenna og karla, nr. 10 árið 2008, var farið í endurskoðun á jafnréttisstefnu Akureyrarbæjar. Í byrjun 2015 hófst vinna við að endurskoða jafnréttisstefnu. Voru fyrstu drög send til umsagnar til allar nefnda og deilda á vegum bæjarins 25. júní síðastliðinn. Þar bárust nokkrar umsagnir og tekið var tillit til þeirra sem við áttu og lagfært inn í stefnuna. Lokaútgáfan var svo samþykkt í desember 2015 af Samfélags- og mannréttindaráði og vísað til bæjarstjórnar. Íslensk jafnréttislöggjöf takmarkast við jafnrétti kynjanna og það gerir jafnréttisstefna Akureyrarbæjar einnig. Hún er í samræmi við ákvæði 12. grein laga jafna stöðu og jafna rétt kvenna og karla og hér eftir kölluð jafnréttislög. En þar er kveðið á að sveitarfélög skuli skipa jafnréttisnefndir og gera jafnréttisáætlanir. Þær kröfur eru gerðar til jafnréttisáætlana sveitarfélaga að í þeim komi fram hvernig unnið skuli að kynjasamþættingu á öllum sviðum og að þær innihaldi framkvæmda áætlun hvernig leiðrétta skuli mismun á stöðu kvenna og karla innan sveitarfélagsins. Ég ætla með leyfi forseta að fá að lesa upp þær greinar jafnréttislaga sem hér eiga við. Ástæðan er sú að sumar umsagnir sem bárust til okkar voru ekki í samræmi við lög og tel ég því mikilvægt að leggja áherslu á þau lög jafnréttisnefnda sveitarfélaga sem okkur ber að fylgja áður en hleypi umræðunum af stað. Upplestur hefst. Sveitarstjórnir skuli að lokum sveitarstjórnarkosningum skipa jafnréttisnefndir sem fjalla jafna stöðu og jafna rétt kvenna og karla innan viðkomandi sveitarfélags. Skuli nefndirnar vera ráðgefandi fyrir sveitarstjórnir í málefnum varða jafnrétti kynjanna og fylgjast með og hafa frumkvæði að aðgerðum. Þar með talið sértækum aðgerðum til að tryggja jafna stöðu og jafna rétt kvenna og karla innan viðkomandi sveitarfélagsins. Hver jafnréttisnefnd skal hafa umsjón með gerð jafnréttisáætlana til 4 ára þar sem meðal annars komi fram hvernig unnið skuli að kynjasamþættingum á öllum sviðum ásamt framkvæmda áætlun það hvernig leiðrétta skuli mismun á stöðu kvenna og karla innan sveitarfélagsins. Jafnréttisáætlanir skulu lagðar fram til samþykktar í viðkomandi sveitarstjórn eigi síðar en ári eftir sveitarstjórnarkosningar. Hver nefnd skal annað hvert ár afhenda Jafnréttisstofu skýrslu stöðu og þróun jafnréttismála innan viðkomandi sveitarfélags. Upplestri lokið. Jafnréttisráðgjafi hjá Akureyrarbæjar framkvæmdastjóri Samfélags- og mannréttindadeildar og sér eftirfylgni og framkvæmd með jafnréttisstefnu í samvinnu með Samfélags- og mannréttindaráði og bæjaryfirvöldum. Aðrir ábyrgðaraðilar kjörnir fulltrúar, nefndafólk, stjórnendur og starfsfólk bæjarins. Jafnréttisstefna sem nú talað skipt í 3 meginflokka ásamt undirflokkum. Meginflokkarnir Akureyri sem stjórnvald. Við skipun nefndar, ráð og stjórnir á vegum bæjarins skal í samræmi við jafnréttislög gæta þess að hlutfall kynjanna sé sem jafnast og ekki undir 40% þegar fleiri en 3 fulltrúa að ræða. Vinnuhópar og starfshópar sem stofnaðir til á vegum bæjarins skulu skipaðir af einstaklingum af báðum kynjum. Þetta gildir einnig hlutafélög og fyrirtæki sem Akureyrarbær aðaleigandi að, svo og félög sem hafa fasta styrktarsamninga við Akureyrarbæ. Til þess að jafnréttissjónarmið verði eðlilegur hlutur á starfsemi bæjarins skulu allir vinnustaðir bæjarins með 25 starfsmenn eða fleiri gera jafnréttisáætlanir í samræmi við jafnréttislög. Svo það Akureyrarbær sem vinnustaður. Samkvæmt jafnréttislögum hafa atvinnurekendur þá skyldu að vinna markvisst að því að jafna stöðu kynjanna innan fyrirtækis síns eða stofnanir og stuðla að því að störf flokkist ekki í sérstök kvenna- og karlastörf.
konur og karlar sem starfa hjá Akureybæ sé kleift að samræma starfsskyldur sínar og fjölskyldu ábyrgð mikilvægt að starfsfólk njóti sveigjanleika eins og kostur er. Þá mikilvægt að hvetja bæði kyn til að nýta fæðingarorlof og hvetja foreldra til að skipta með sér heimaveru vegna veikinda barna. Í jafnréttislögum gera kröfur að konur og karlar hljóti sömu laun og Akureybær hefur sett sér það markmið að eyða óútskýrðum launamunum og sækjast eftir jafnlaunavottun. Svo Akureybær sem þjónustuaðili. Gerðar kröfur að þjónustuaðilar sem og skólar, íþrótta og tómstundastarf fylgi jafnréttisstefnu Akureybæjar í stórum félögum. Í stórum félögum óskað eftir jafnréttisstefnu. Í jafnréttisáætlun 2015 til 2019 lögð áhersla á kynjaða samþættingu, kynjaða fjárhagsáætlanagerð, afnám staðalímyndar og að Akureybær fái jafnlaunavottun. Kynjaða samþætting í stefnumótum. Einn af grunnþáttum hugmyndafræði kynjasamþættingar að horfa fyrirfram til þeirra þátta sem snert geta kynin á ólíkan hátt og bregðast við ef sýnt þykir að verulegu muni halla á annað kynið með ákveðinni ákvörðun. Því mikilvægt að hafa verkefni til að meta fyrirfram hvað áhrif ákvarðanir bæjaryfirvalda muni hafa á líf allra bæjarbúa. Ég ætla í kynjaðri fjárhagsáætlun að gerð, það eitt af því sem við ætlum að taka á líka, felst að kynjaða samþætting beitt í öllu fjárhagsáætlunarferlinu. Það þýðir að í vinnunni fer fram mat á áhrifum fjárhagsáætlunar á kynin. Markmiðið með matinu að endurskipuleggja bæði tekju- og gjaldhlið fjárhagsáætlun á grundvelli jafnréttissjónarmiða. Ég ætla með leyfi forseta að fá að vitna í bókun sem var gerð 3. febrúar 2015 hér í bæjarstjórn. Kynjuð fjárhagsáætlanagerð metnaðarfullt verkefni sem kallar á breytingu í hugsun og verki með það að leiðarljósi að skapa sem mesta jafnræði á meðal bæjarbúa. Bæjarstjórn Akureyrar samþykkir að við endurskoðun á jafnréttisstefnu Akureybæjar nú í vor verði lögð aukin áhersla á innleiðingu kynjasamþættingar og kynjaðri fjárhagsáætlanagerðar í samræmi við þá vinnu sem þegar hafin. Tilvitnun lokið. Þróunarleiðtogi, það nýjung inn í áætlun sem kallast þróunarleiðtogi, en þetta hugmynd sem sótt til Svíþjóðar. Hlutverk þeirra, það þróunarleiðtoga, að vera málsvari kynjasamþættingar í öllu starfi og ákvörðun. Í hverri nefnd og að hverri deild verði útnefndur þróunarleiðtogar og verða einnig í hverjum leikskóla og grunnskóla. Hlutverk þeirra að vera málsvari kynjasamþættingar. Gerð verði lýsing á hlutverki leiðtogunum og auglýst eftir þróunarleiðtoga innan hverrar deildar eða vinnustaðar og þróunarleiðtogi fái námskeið og fræðsluefni og sameiginlega fundir yrðu haldnir með þessum leiðtogum. Ég tel að með þessum hætti við að dreifa ábyrgðina og þess vegna við enn líklegri til að ná árangri. Ábyrgðin ekki einungis hjá stjórnendum, heldur hjá starfsmönnum á gólfi líka. Eftir samþykkt í bæjarstjórn munum við senda stefnuna út til kynningar. Jafnréttisfulltrúi mun líka búið til plagg eða fylgiskjal þar sem dregin verður upp verkefni í henni og sett upp í ábyrgðaflokka, til dæmis eftir nefndum og tímaröð. Þetta hugsað til að auðvelda aðgang þeirra sem ber að fylgja eftir, til dæmis fyrir stjórnendur bæjarins og aðra nefndir. Strax eftir kosningar fann ég fyrir miklum vilja innan bæjarstjórnar að taka föstum höndum á jafnréttismálum. Hætta að hugsa hvernig við ætlum að innleiða og bara gera. Dæmi má nefna var sjálfsprottinn vinnuhópur innleiðingar, kynjaðra samþættinga og fjárhagsáætlanagerð byrja að hitta strax haustið 2014. Þar á eftir hafa verið haldnar 2 vinnustofur með formönnum nefnda, framkvæmdastjóra deilda og framkvæmdastjórum deilda þar sem var skyldumæting og sú vinna enn í gangi. Í samstarfssamningi meirihluta bæjarstjórnar kemur fram að fengin skuli jafnlaunavottun. Við erum að skoða og höfum fylgst með vinnu á vegum velferðarráðuneytisins sem unnið hefur að jafnlaunastaðal IST. Markmiðið að sækja vinnustofur á vegum jafnréttisstofu til að hjálpa okkur við þá innleiðingu. Við undirbúning þessa fundar fór ég að skoða umræður sem voru í bæjarstjórnarfundi 2011 þegar jafnréttisstefna var síðast tekin fyrir. Það kom mér óvart en samt ekki
að nánast þau sömu mál áherslur sem ég tala núna voru til umræðu á fundi bæjarstjórnar fyrir 4 árum. Sem minnir mig enn og aftur hversu hægt gengur að innleiða lög og réttindi inn í kerfi þegar kemur á jafnrétti. Við á Íslandi og hér á Akureyri erum komin langt í baráttu um jafna stöðu karla og kvenna. Miðað við mörg önnur lönd þá eru forréttindi að vera kona á Íslandi þó svo ég sé aldrei hrifin að setja það upp þannig. Hins vegar er bannað að leggja árar í bát og hætta því þó að margir sigrar sig unnir þá eru margir eftir. Í því samhengi langar mig að tala um kynjaskiptingar í nefndum á vegum bæjarins. Eins og vaninn var strax í byrjun ár tekið stöðuna á ný og samkvæmt nýjustu tölum þá er skiptingin nokkuð jöfn og alveg innan settra marka sem er jákvætt og bara frábært. Það sem vekur samt til umhugsunar hjá mér er að á flestum stöðum, þrátt fyrir þetta sé nokkuð jafnt og mun ekki nema nokkrum prósentum og þá í því samhengi þar sem 5 eru í nefnd, þá er meirhlutinn karlar, það er meirhlutinn lendur á flestum stöðum karlamegin. Nema hjá áheyrnarfulltrúum en þeir eru ekki með atkvæðisrétt og þar af leiðandi með minni ábyrgð og það setur einnig upp spurningamerki. En það er meirhlutinn konur. Og eins segja tölur ekki um ábyrgð. En svo ber að fagna og það höfum við haldið vel á lofti í meirihluta bæjarstjórnar, að í meirihluta bæjarstjórnar eru konur 6 á móti 5 körlum, enda 7 núna í dag. Hins vegar finnst mér ég verð að nefna, bara til að minna okkur á, þrátt fyrir þetta, þá sitja karlmenn í 2 valdamestu stöðum innan bæjarstjórnar og kynjahlutfallið er ójafnt í bæjarráði en þar sitja 4 karlmenn á móti 1 konu. En bæjarráð er valdamesta nefndin á vegum bæjarstjórnar. En þar ná lögin kynjakvóta ekki til, það bæjarráð virðist vera innan sviga. En það er byggt á hefð á því að oddviti sitji í bæjarráði, en það er einmitt hefðin sem er hættuleg og erfitt að breyta. Ég vonast eftir góðum og málefnalegum umræðum hér á eftir og að sjálfsögðu að stefnan verði svo samþykkt. Takk. Bæjarfulltrúi Silja Dögg Baldursdóttir hefur lokið máli sínu, þá hefur bæjarfulltrúi Margrét Kristín Helgadóttir óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég vil byrja á því að þakka bæjarfulltrúa Silju Dögg fyrir mjög góða yfirferð. Ég veit ekki hvort að maður má segja virkilega skemmtileg hlustun, því að mér líka ekkit endilega allt sem þessar tölulegur upplýsingar sem þú varst að fara yfir, en þetta er svo sem ekkert nýtt og ekkert sem að kemur á óvart. Heilt yfir að þá er ég mjög sátt við þessa áætlun. Mér finnst hún vel unnin og mér finnst hvernig var að þessu staðið að senda þetta til allra nefnda og ekki það sé endilega ný vinnubrögð, en þetta er vel gert. Og ég þykist vita að þetta hafi ekkert endilega verið einfalt að fólk, ég er ekkert endilega viss að nefndirnar hafi verið alveg æstar í að senda frá sér umsögn jafnréttisáætlun. Allavega hefur það alveg reynst erfitt að fá stofnanir hjá Akureyrarbæ til þess að útbúa sínar eigin jafnréttisáætlanir. Þannig að það er bara gleðiefni að þetta sé komið hingað allavega. Ég er með nokkrar svona spurningar. Bæjarfulltrúi Silja Dögg talaði áðan athugasemdir sem að hefðu borist og þær voru í sér skjali í fundagáttinni, en ég verð að viðurkenna að ég skildi þær ekki alveg. Þær voru svolítið svona sundurtættar, sumstaðar var eitthvað track changes og sumstaðar einhvers konar texti. Þannig að ég er mjög forvitin að vita hvers konar athugasemdir ykkur barst. Og sérstaklega líka þegar að bæjarfulltrúi Silja Dögg talar að lögin séu með ákveðnum hætti og gefa ákveðin fyrirmæli. Þannig að ég velti fyrir mér hvers konar athugasemdir voru að koma, hvað í rauninni nefndirnar vildu fá að sjá þarna inni. Ég er svolítið spennt líka og hef verið fyrir þessu fyrirkomulagi með að hafa jafnréttisáætlunina víðtækari. En ég er samt alveg, ég skil alveg þetta konsept og ég er líka alveg inn á því með að jafnréttislögin eru eins og þau eru í dag, að við séum þá með sérstaklega jafnréttisáætlun í takt við þau lög.
En ég held að til dæmis eins og Reykjavíkurborg, ég held að þau séu með víðari, svona jafnréttisáætlun í víðari skilningi og þá tekið til meira með eins og fötlun og kynþátt og annað slíkt. En það er eitthvað sem við munum væntanlega gera einhvern daginn. Nú bara man ég ekki betur og ég bara mundi þetta allt í einu sem ég sat þarna. Gerðum við ráð fyrir launakönnun í fjárhagsáætlun 2016 af því að nú kemur fram í þessu plaggi að við ætlum að gera launakönnun árið 2016 en ég man ekki til þess að við höfum gert ráð fyrir því í áætlun. Þannig að stendur það ekki örugglega til og erum við að fara í viðauka eða einhverja slíka skemmtun. Ég spyr út í jafnlaunavottunina. Mér finnst það mjög spennandi verkefni en ég þekki það ekki alveg nógu vel með munin á þá jafnlaunavottun hjá VR eða þá þetta sem að bæjarfulltrúi Silja Dögg kom inn á. Og það sem ég kannski helst að spá í orðalagið fyrir lok þessa kjörtímabils verði tekin ákvörðun hvort Akureyrarbær sækir jafnlaunavottun. Hvað þá verið að meina með því? Er það þá hvort við ætlum í jafnlaunavottun yfir höfuð eða hvort við ætlum í jafnlaunavottun samkvæmt þessum staðli? Kemur ekki til greina að fara í jafnlaunavottun hjá VR ef að hitt að dragast? Er það eitthvað sem ekki í tísku lengur? Ég myndi gjarnan vilja fá, bara af því að ég þekki þetta ekki nógu vel, en ég myndi vilja fá smá komment á þetta. Ég velti fyrir mér með þróunarleiðtogana að ég hef örlitlar efasemdir með þessa þróunarleiðtoga að þetta að mér skilst, þetta er ekki eitthvað launað starf eða eitthvað svoleiðis, þetta er eitthvað svona bara þú tekur þitt forystu hlutverk innan þinnar deildar að mun þó þessi einstaklingur hafa einhvers konar boðvald, mun hann hafa eitthvað í höndunum til þess að geta sett einhverja línur eða hvernig sjáu þið vinnuna í kringum það. Og kannski í framhaldi af því bæjarfulltrúi Silja Dögg talaði það einhvern tímann hér í þessu púlti að hún hefði áhuga og vilja til þess að berjast fyrir því að hér yrði ráðinn sérstakur jafnréttisfulltrúi eða þess að staðan aukin eða eitthvað svoleiðis og mér langaði kannski bara aðeins að spyrja út í það, sérstaklega einmitt í tengslu við þessa þróunarleiðtoga, hvort að þú sér fyrir þér að það sé að koma í staðinn fyrir eitthvað svoleiðis eða hvort að það sé eitthvað sem að þú sér ekki ástæðu lengur til þess að berjast fyrir. Mér finnst þetta með gátlistan og skólana. Þetta er eitthvað sem að mér bara finnst vera algjör snilld. Þetta er lítið atriði sem að ég bara gjörsamlega fjall fyrir því þegar ég sá þetta. Af því að það er rosalega hættulegt innan skólana, leikskólana og skólana, hvað það er mikil svona mótun í gangi þar. Að sama hvað maður reynir heima hjá sér að vera með feminist eða jafnréttissinnað uppeldi, að það er alltaf eitthvað annað sem að kemur á móti innan skólana. Að það er bara samfélagið með sínar reglur, samfélagsreglur. Þannig að og eins og inn í þessu gátlista, bara svona til þess að gefa dæmi, að þarna er bara svona gátlisti fyrir kennara, til þess að til dæmis eru jafnmargar myndir á veggjónum af konum og körlum. Eru bókalistin sem er til umfjöllunar, er það eftir bæði konur og kalla og alls konar svona smáatriði sem að bara skiptir máli upp á staðalímyndir og annað. Mér finnst mjög flott einmitt þetta sem að er komið inn á með átaki sem að öldrunarheimilin fóru í, varðandi það að auglýsa sérstaklega eftir karlmönnum inn í manníkúst, það var bara sérstaklega inn í sumarstörf, að það er eitthvað sem að mér fannst vera virkilega flott og mér sýndist inn í þessu plaggi eða allavega í athugasemdunum eða hvað sem það var, að það væri svona vilji til þess að gera það víðar. Af því að við erum alveg með bæði karla og kvenna vinnustæði og við viljum
við viljum blanda á báða vegu. Kannski aðeins varðandi athugasemdirnar sem að ég þó skildi að það kom þarna athugasemd varðandi það að bærinn væri að skipta sér af framboðunum, að bærinn væri farin að skipta sér af því hvað félagasamtök, hvernig þau stilli upp listum sínum eða hvernig sem það er, og eru þá væntanlega verið að vísa í að nefndin Samfélags- og mannréttindaráð gefi út bréf sem að þau reyndar þetta er ekki nýtt atriði núna inni, þetta var í gömlu áætluninni líka, ég held bara að þetta hafi ekki verið gert síðast, ég er alveg ósammála því að þarna sé bærinn að hlutast til hjá einhverjum almennum félagasamtökum út í bæ. Mér finnst þetta flott framtak. Mér finnst flott að bærinn gerir þetta af því að þetta er síðan fólki sem að mun koma og starfa fyrir bæinn okkar, að þau, ef að listarnir hjá framboðunum eru þess eðlis að þá erum við að styðja við það verði fjölbreytt flóra eins og til dæmis hér í bæjarstjórn eða í bæjaráði, og ég saknaðist líka að sjá inni nú kemur alveg forræðishyggjan inn í mér á fullum krafti. Það var inni eitthvað sem var konur í læri eða eitthvað svoleiðis, að stjórnmálakonur myndu halda einhver námskeið eða taka að sér aðrar konur til þess að kynna fyrir stjórnmálunum og öðru slíku. Af því að það hefur bara verið þannig að það hefur verið erfitt að fá konur inn í stjórnmál, sérstaklega í ábyrgðarstöður. Að það er eins og konur veigri sér við því að fara í efstu sætin á listunum og fara bara inn í þetta fullum krafti. Og eins líka virðist að vera þannig að konur eru kannski að stoppa styttra við. Varðandi bæjaráð, það sem að bæjarfulltrúi Silja Dögg kom inn á áðan, að þetta er hefð með að það séu oddvitar. Það er leyfi til þess að oddviti stígi til hliðar og hleypi öðrum inn í ef að vilja til þess. En annars takk kærlega fyrir. Bæjarfulltrúi Margrét Kristín Helgadóttir hefur lokið máli sínu og við bæjarfulltrúi Logi Már Einarsson óska eftir að taka til máls. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég ætla að byrja á að þakka þeim sem kom að þessu plaggi fyrir vinnuna og ekki síður þeim sem að gerðu athugasemdir og gerðu það betra, finnst mér. Ég fagna auðvitað þessu og þetta er lögboðið og Silja segir að það sé bæjarfulltrúi að það sé merkilegt hvað lög duga oft skammt til þess að koma breytingum í gegn, og það er auðvitað alveg rétt. Að það er sorglegt að það skuli þurfa að setja lög á þann veg að sveitarfélög verði að samþykkja kynjajafnréttis áætlun og að 65. grein stjórnarskrána nægir hreinlega ekki. En það er auðvitað þannig, veruleikinn er það þarf að knýja harðar á þetta og ég er algjörlega sáttur við það að okkur skuli vera haldið við efnið. En í 65. greininni þá er auðvitað talað kynferði, trúarbrögð, skoðanir, þjóðernisuppruna, kynþátt, litarátt, efnahag, ætterni og stöðu. Og það er auðvitað jafnrétti í hinum víðasta skilningi sem við verðum að fara að horfa á. Það er hins vegar síðast í sömu grein sagt að konur og karlar skulu njóta jafns réttar í hvívetna, og slíkt er ekki sett inn í stjórnarskrá að ástæðulausu, heldur að það er bara þannig að í of margar aldir hefur verið slagsíða sem að tekur væntanlega nokkuð tíma að jafna, og þess vegna höfum við þetta beitt okkur með margvíslegum hætti til þess að það gangi betur að jafna þetta. Við höfum verið með jafnréttisfulltrúa til skamms tíma og það hefur gengið ágætlega. Nú við höfum reglur jákvæða mismunun og það er ýmislegt sem að við reynum að gera til þess að flýta þessari þróun
En ég tel hins vegar að það sé fulllangt gengið að setja inn í reglur bæjarins tilmæli til stjórnmálaflokka framboð. Ég held að reynslan hafi sýnt það að stjórnmálaflokkarnir þeir átta sig auðvitað á því að þeir ná ekki árangri nema þeir presenteri nokkuð breiðan hóp meðal sinna frambjóðanda. Þeir hafa nú flestir samt flokkarnir þurft að setja reglur líka til þess að knýja á þetta og ég veit að í einhvernum stjórnmálaflokkum, mínum stjórnmálaflokki, eru ákveðnar reglur þetta og nú svo komið að í flestum tilfellum þegar að færa þarf niður lista vegna kynjakvóta þá bitnar það orðið á konum af því að þær eru orðnar býsna fyrirferðarmiklar í framboði míns flokks og það gott og ég held að þetta leiti allt jafnvægis á endanum. En sem sagt mér finnst plaggið hafa batnað og það gott að það var einfaldað. Ég hefði talið að það væri miklu eðlilegra að þessi stefna sem tekur á kynjónum væri í rauninni bara kafli í jafnréttisstefnu bæjarins sem hefði þó til hliðsjónar almennt jafnrétti. Við erum að taka á móti 3-4 flóttamönnum hingað til Akureyrar í dag og sá bitri veruleiki sýnir okkur að jafnrétti verður aldrei fullkomið ef við horfum bara á okkar hrepp og reynum ekki að höggva niður þá múra sem að skilja okkur að. Það ekkert jafnrétti sem að til staðar í veröldunni þegar við hleypum fólki inn í smá skömmtum sem að býr við þær hörmungar sem að þetta blessaða fólk hefur þurft að búa við. En það auðvitað miklu lengra verkefni og eitthvað sem að við þurfum kannski hjálp annarra sveitarfélaga við. En ég held samt að við ættum að halda áfram núna og setja okkur það markmið að velferðarstefnan sem verður samþykkt og unnin á þessu ári að hún verði hið stóra jafnréttisplagg sem að þessi hluti jafnréttisstefnunar gengur svo inn í. Mér finnst margt í þessu mjög gott og ég fylgjandi því að við setjum okkur skýr markmið og ég fylgjandi girðingum við ákveðin skilyrði og ég fylgjandi því að við beitum jákvæðri mismunum þar sem við þurfum. Vegna þess að við þurfum hjálp til að yfirstíga bæði svona gamaldags uppeldi og fordóma sem við höfum alist upp við. Heimurinn á gríðarlegri að breytast gríðarlega og það til dæmis hefði verið hægt að hugsa sér að með örfáum litlum breytingum að þá getum við breytt þessu litla plaggi þannig að við þyrftum ekki að fara að taka það upp eftir 2-3 ári eins og ég sannfærður að við þurfum að gera. Og hvað á ég við með því? Jú, það stendur til dæmis í plagginu, það talað karla og konur og það talað bæði kynin. Við vitum það hins vegar að sá veruleiki mun ekkert verða til staðar svo lengi. Við vitum að Ástralir innfærðu lög árið 2013 heimildir fyrir þriðja kynið. Þjóðverjar gerðu það líka 2013. Taílendingar setti í stjórnarskrá 2015 þar sem þeir viðurkenna þriðja kynið. Stærsti stjórnmálaflokkur Íslands samkvæmt mælingum núna í 1 ár og sá sem líklega mun verða burðaraflið næstu kannski 4-6 árin. Píratar. Þeir hafa á sínu stefnuskrá að lögfesta þriðja kynið og ég býst við að hinir stjórnmálaflokkarnir hljóti að fara í naflaskoðun og skoða sinn hug gagnvart því vegna þess að þetta virðist vera réttlætismál. En ég skil hins vegar að það hafi ekki náð inn í þetta, en ég held hins vegar þá bara að við verðum að vera viðbúin því að innan skamms að laga það. En
sem sagt, ég get líka tekið undir margt af því sem að bæjarfulltrúi Margrét segir og hún hefur auðvitað verið hérna ötull talsmaður jafnréttis eins og flestir hérna inni, ekki síst konurnar. Og það ekki skrítið að það kyni sem hallað hefur á í einhver 1000 ára, þau skuli hérna beita sér harðar í þessu og það held ég að sé gott. En ég hérna veit ekki með þennan gátlist í skólum, ég held að það eigi að vera svona gátlisti í rauninni allstaðar og í öllum málaflokkum, öllum nefndum. Ég held að við eigum að hafa gátlista varðandi jafnréttismál og umhverfismál til dæmis allstaðar vegna þess að við þurfum að minna okkur á hvað þetta mikilvægt. En það eru annars konar vandamálin í skólunum. Þannig að það getur sko hallað á hitt kyni líka. Ég spyr, eru orðnar of fáar karlkyns fyrirmyndir að störfum innan skólana? Þekkist það orðið að strákar sem að alast upp hjá einstæðum mæðrum komast kannski ekki í tæri og umgangast ekki karlmenn fyrir þeir eru orðnir fullorðnir vegna þess að þeir eru með kvenkyns kennara alla sína ævi. Við mögum ekki gleyma því að strákar í stórum meirihluta þeirra sem í vandamálum í skólunum okkar og þeir sem að þurfa frekar á sér úrræðum að halda heldur en stúlkur. Þannig að jafnrétti getur auðvitað snúið að hérna öllum kynjónum, skulum við segja. Þannig að við þurfum að hérna vera viðbúin því að þetta getur fljótt breyst. Við þurfum líka í stjórnmálunum að því að hér var rætt kynjahalla í stjórnmálum og það alveg rétt að þrátt fyrir að við höfum getað sýnt fram á það flokkarnir að við stillum upp nokkuð svona jöfnu hlutfalli kalla og kvenna, þá það alveg rétt að það hefur gjarnan verið þannig að kallar hafa raðast í oddvitasætin og það svo sannarlega eitthvað sem við þurfum að taka og reyna að laga. En það held ég að við gerum miklu betur bara með naflaskoðun og umræðum innan flokkana heldur en með einhverjum almennum tilmælum frá bæjarfélagi. Og ég velti líka fyrir mér öðru vandamáli. Með einni undantekningu þá erum við nú öll tveimur kannski að nálgast miðjan aldur hérna inni. Og við þurfum líka að gera átak í því að fá bara fleiri tegundir af fólki inn, ungt fólk líka. Af hverju ekkert gamalt fólk í bæjarstjórn? Af hverju líkur lífinu þegar við erum 60? Við erum að fara að tala hérna öldrunarmál, við erum að tala þann hóp sem kannski mest stækkandi í samfélaginu. Af hverju enginn 70 maður eða kona í bæjarstjórn? Ég spyr. Kannski þurfum við að gera átak í því að fara að draga það fólk inn í stjórnmál. En öðru leyti þá ég bara afskaplega ánægður með þetta plagg og við höldum auðvitað áfram að vinna það og tökum við að þeim breytingum sem eiga alveg örugglega eftir að verða í samfélaginu. Bæjarfulltrúi Logi Már Einarsson hefur lokið máli sínu, þá hefur bæjarfulltrúi Sóley Björk Stefánsdóttir óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég vil byrja því að þakka góða kynningu frá henni Silju Dögg og góðar spurningar frá bæjarfulltrúa Margréti Kristínu. Og kannski bara svo ég byrji á hinum endanum og fara aðeins inn í þetta sem að bæjarfulltrúi Logi var að tala af hverju ekkert gamalt fólk hérna, af hverju ekkert ungt fólk. Þá einmitt sá ég að voru gerða athugasemdir og var tekið inn í stefnuna í upptalningu þetta megin forsendurnar þar sem að allir skuli vera jafnir að lögum og njóta mannréttinda óháð og svo kemur löng upptalning að þar var bætt inn aldri og það finnst mér mjög gott. En leið finnst mér bara ekki droslega gott að þessi upptalning sé til staðar af því mér finnst bara allir eigi að vera jafnir. Og en þú veist, en þá bara að gera að taka inn alls konar. Og mér finnst mjög góð ábending hjá bæjarfulltrúa Loga að taka inn og gera ráð fyrir fleiri kynjum. Og ég vil nú bara gera það tillögu minni að bæjarstjórn samþykki áætlunina
með einhverjum breytingum þar að lútandi. Ég skal leggja fram betur og eftir og vil kannski heyra frá ykkur hvað ykkur finnst það. En ég ætla bara að segja að ég raun og veru mjög ánægð með stefnuna og breytingarnar sem hafa orðið á henni. Ég ætla að taka kannski svona pínu víðan vinkil. Það ein setning í stefnunni sem bara snertir hjarta mitt. Og það setningin Akureyrarbær gerir sér grein fyrir ójafnrétti kynjanna, fyrir að ójafnrétti kynjanna birtingaform sögulegs ójafnvægis í valda hlutföllum milli kvenna og karla sem leitt hafa til mismununar. Það nefnilega svo mikilvægt að við vitum hvers vegna við erum að gera þetta. Og við erum ekkert að gera þetta bara því einhverja frekjur út í bæ í einhverju feministafélögum fara fram á það. Við erum, og það finnst mér þessi setning skilgreina, við erum að gera þetta vegna þess að við skiljum hvað hefur valdið ójafnrétti og við viljum laga það. Þannig að ég fagna þessari setningu alveg sérstaklega og en svo það þetta með leiðirnar til þess að laga, þær eru þetta margar og margvíslegar og þrátt fyrir að við held ég og ég ætla bara að fullera að við sem samfélag, þó að sé auðvitað aldrei hægt að alhæfa svona, en við sem samfélag erum sammála að loka markmiðið sé að ná jafnrétti kynjanna og þó við séum auðvitað líka ósammála leiðir og ég ætla aðeins að koma betur inn á það á eftir. En í sambandi við þessa stefnu þá það náttúrulega þannig að bærinn mjög stórt apparat og það mikil ábyrgð sem lögð á stjórnendur og starfsfólk, en þó sérstaklega kannski stjórnendur, varðandi það að fylgja eftir og auðvitað við bara alls konar stefnur innan bæjarins, að fylgja þessu mikil ábyrgð og svona mikil vinna í raun og veru að fylgja þessu eftir. Og ég ætla bara að taka dæmi úr þessari stefnu sem að stjórnendum í íþrótta, tómstunda og æskulýðsstarfi ber að tryggja að félagasamtök sem njóta aðstöðu, styrkja eða annarra gæða sem Akureyrarbær lætur í té, svo sem til íþróttaiðkunar, gæti jafnréttis í hvívetna. Og þetta bara rosa mikið. Þetta bara fjöldi iðkenda svakalegur, fjöldi þjálfara og fjöldi alls konar umsjónaraðila. Þannig að þetta rosalega svona mikið vinna og mikið mál og við erum auðvitað bara öll mannleg og þess vegna finnst mér rosalega mikilvægt að við bara hjálpumst við að fylgja stefnunni og það að hver einasti íbúi bara láti vita ef að honum finnst einhvern vafi leika á því hvort að stefnunni sé framfylgt af því að þetta bara ekki þannig að einhver ein mannski geti haft einhver yfirsýn yfir þessa hluti. Og þess vegna langar mig líka til að leggja til að bara við samfélags- og mannréttindanefnd og deild að þanga til að við svona komum kannski á almennilegri rafrænni stjórnsýslu, þá sé bara búið til sérstakt ferli fyrir ábendingar. Einhver staður, það getur verið bara netfang, þar sem fólk getur sent inn ábendingar og það gríðarlega mikilvægt að manneskjan sem að tekur við þeim ábendingum fylgi þeim eftir af fullum hug. Að það sé ekki verið að búa til einhverjar afsakanir eða svona eins og bara svo oft það er ekkert alltaf þannig að ábendingar séu réttmætar eða gagnrýni, en það þarf virkilega að fylgja því eftir af fullum hug þess að fylgja þessari stefnu eftir. Og eins og ég segi, þó að þessi flóki að fylgja svona stefnu, þá bara þýðir það alls ekki að við höfum ekki að gera okkar besta og það bara það sem við þurfum öll að gera. Við þurfum bara að gera okkar besta og mér finnst rosalega mikilvægt að við gerum okkur grein fyrir ófullkomleika okkar. Að við erum öll á einhvern hátt föst í kynjakerfinu. Og ég ætla bara að fulleyra það, jafnvel mestu stjörnu feministar detta reglulega í það að finnast karlar vera betri í svona og svona og konur vera betri í svona og svona. Þetta svo djúpt inn í okkur að og við náttúrulega erum bara alin upp í þessu kerfi og af þessu kerfi og jafnvel barn sem fæðist í dag, það fæðist og elst upp við það að karlar eru meirihluta í flestu svona sem við tengjum við völd og áhrif í samfélaginu. Og ég var að lesa skýrslu sem Alþingi lét gera stöðu kvenna á vinnumarkaði, kom út bara núna í byrjun árs og ég ætla aðeins að fá að vitna í hana bara, svo þetta sé nú ekki bara eitthvað ég að segja eitthvað, það Alþingi skýrsla að segja þetta, með leyfi forseta.
Þá eru karlar mun oftar ofar í valdastigum atvinnulífsins en konur og karlar virðast enn búa við betri starfsþróuna möguleika en konur. Og þetta bara staðan í dag og bara að og það skýrir bara af hverju við erum öll í ruglinu, af hverju við erum öll að hugsa ójafnrétt. Það bara því að við erum bara alin upp af þessu kerfi. Þannig við þurfum bara öll að fyrirgefa okkar breyskleika í þessu og alltaf reyna að gera betur og hjálpast að og benda hvert öðru á þegar við erum að vera ójafnrétt. En í þessari skýrslu sem ég langaði að tala bara aðeins meira að í henni fjalla kynjaskiptingu starfa og jafnrétti á vinnumarkaði og þetta kemur dálítið inn á þessi bæjarfulltrúi Logi var að tala áðan að með hversu mikið af konum eru í skólunum og það bara staðreynd að þrátt fyrir að konum hafi fjölgað mjög í hópi sérfræðinga, embættismanna og stjórnenda hjá hinu opinbera þá þær ennþá í miklu meiri hluta í þjónustu og umönnunarstörfum og þetta náttúrulega bara þessar staðalímyndir sem við erum bara og skýrslan, og stefnan okkar tekur bara ágætlega á því að við ætlum að reyna að brjóta niður þessar staðalímyndir og eins og bæjarfulltrúi Margrét Kristín kom inn á að það er auglýst sérstaklega eftir körlum í umönnunarstörf og þetta bara eitthvað sem við þurfum að virkilega leggja áherslu á því að það þessar staðalímyndir og það þetta kerfi sem að móta okkur á hverjum einasta degi sem vandamálið. Það ekkert einstaklingar, ekkert vandamálið. Það ég held að eins og ég fullyrti á þannig við erum bara öll sammála að hafa jafnrétti með einhverjum örfáum undantekningu sem við skulum ekkert ræða endilega meira. Svo annað og það þetta með að vera sammála eða ósammála leiðir. Að við höfum saman markmið og það var einmitt í þessari skýrslu sem ég nefndi áðan að eitt af því sem bent á þar að líklega hafi stjórnvöld lagt of mikla áherslu á að auðvelda konum samræmingu fjölskyldu og atvinnulífs með auknu sveigjanleika á vinnumarkaði á meðan of lítið hafi verið gert til að auka starfsþróunarmöguleika kvenna og jafna völd og áhrif kynjanna í atvinnulífinu. Og með leyfi forseta þá ætla ég að vitna í skýrsluna stjórnvaldsaðgerðir eins og fæðingarorlof, dagvistunarúrræði fyrir börn og ríkt framboð hlutastarfa á opinberum vinnumarkaði hafi vissulega tryggt mikla atvinnuþátttöku kvenna en hafi í raun fest í sessi hefðbundnar hugmyndir umönnunarleg hlutverk kvenna. Og þetta náttúrulega þetta hlutir sem að konur börðust fyrir. Þetta segir okkur bara, við þurfum bara alltaf að vera að endurskoða hvað erum við að gera og þessi leið sem við teljum í dag vera réttar og vera bestu lausnirnar, það ekkert endilega réttar, en það þýðir ekki að við eigum ekki að gera hlutina, en við þurfum að reyna að átta okkur á því hvenær við erum ekki að gera alveg nákvæmlega réttu hlutina og hvenær við þurfum að fara að leggja aðrar áherslur. Þannig að og endum þetta bara reglulega hvað við erum að gera og vera bara opin fyrir því að já, þetta var kannski alveg það besta og þá breytum við því. Og í þessari stefnu, eins og ég nefndi áðan, þá tekið á staðalímyndum og fordómum og rótgrónum hugmyndum eiginleika kvenna og karla. En í raun og veru finnst mér þegar ég hugsa á svona heildar hugmyndina í stefnunni, þá gengur hún út á að allt starfsfólk bæjarins og kannski sérstaklega stjórnendur en að allt starfsfólk sé vel að sér í jafnréttismálum. Mér finnst það svolítið að pínu svona einkenna þessa hugmynd þessa stefnu að það sé sem sagt auðvitað gert ráð fyrir fræðslu og umræðu innan bæjarkerfisins þegar samt einhvern veginn gert ráð fyrir að allir séu bara til í þetta. Og þá fór ég að hugsa annað og það eitt af því sem ég tel vera rosalega mikilvægt atriði að það jafnréttisfræðsla í skólastarfi. Og það komið inn á það í þessari stefnu og mjög gott, en ég held að sé alveg rosalega mikilvægt að við fylgjum því eftir og gerum það vel, af því að þá erum við að hugsa jafnrétti til framtíðar. Af því að það ef við ætlum eins og við höfum kannski gert hingað til, þá ég bara fæddist ég ætla ekki að segja kallremba, en það var bara ákveðin atriði á lífsleiðinni minni sem opnuðu augum mín fyrir ójafnrétti. Og það ef hver og einasta manneskja á að þurfa einhvern veginn að reka sig persónulega á eða uppgötva einhverju lærdómsferli, þá bara tekur þetta miklu lengri tíma eins og þetta hefur náttúrulega tekið mjög langa tíma, þannig að ég segi það bara algjört lykilatriði að taka þetta inn í skólastarfi. Og mér langar til dæmis einmitt til þess að draga fram þetta kynjakerfi og þetta
að hvort að þetta svona síist bara inn hjá okkur, að til dæmis, þú veist, í gegnum fjölmiðla og afþreyingu, að þar erum við alveg komin eitthvað aðeins áfram vegna þess að ég get sagt ykkur það að fyrstu 5 árin í ríkissjónvarpinu þá var aldrei talað við eða konu. Og það finnst okkur algjörlega fáránlegt náttúrulega og rosa fínt að við séum komin út úr því, en við erum samt ekki komin lengra en það að rannsóknir, 2 nýjar erlendar rannsóknir hafa verið að mæla 18–20% umfjöllun hérna á landinu konur. Og það er verra en heimsmeðaltalið af því að það var ein rannsókn sem að tók stikkpröfu einn dag 25. mars í fyrra, bara út allan heim, og þar voru við að ná 20% umfjöllun konur en á heimsvísu meðaltali var 25%. Og í nágrannalöndum okkar í Norðurlöndunum þá voru það 23–31%. Þannig að við erum ekkert að standa okkur neitt sérlega vel. Við þurfum að gera betur og bara afskrifa þá hugmynd að þetta eigi nokkurn möguleika því að síast inn í gegnum fréttir eða fjölmiðla. En ég vil samt vera bjartsýn og ljúka þessu kannski á svona bjartsýnu nótunum að heimurinn batnandi fer og við erum að fara rétt átt, við förum hægt og rólega og það getur verið mjög pirrandi. En ég vil bara minnast á að í nýju Star Wars myndinni þá er alveg ótrúlega góð jafnréttis sýn. Ég er rosalega ánægð þegar ég fór á hana. Logi. En Mad Max, hvenær gerast hún? Hún var líka. Þetta er alveg að gerast, en á meðan að hallinn er til staðar, að þá verðum við að vinna stöðugt og markvisst að þessu vegna þess að þetta er bara eins og hvert annað eðlisfræði lögmál að boltinn rúllar niður brekku. Og það er það sem við verðum að muna, að við verðum að halda áfram að vinna þá til við erum búin að ná fullkomnu jafnrétti. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Sólbjörg Stefánsdóttir hefur lokið máli sínu, þá hefur bæjarfulltrúi Ingibjörg Ólöf Ísaksen óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég vil líkt og aðrir hérna þakka bæjarfulltrúa Silju Dögg fyrir góða kynningu á áætluninni. En í hinum fullkomna heimi þá stæðum við varla hér til þess að ræða jafnréttismál. Við karlmenn væru ekki smeykir við að tjá sig jafnréttismál, sérstaklega þegar rætt rétt kvenna. En hér stöndum við árið 2016. Margar baráttur hafa verið unnar en nokkrar eftir og við höldum ótrauð áfram. Stefnan er góð og hún er yfirgripsmikil, en ég held að það var mikilvægt að við framfylgjum því sem kemur fram í stefnunni. Ferlið við gerð áætlunarinnar eða stefnunnar var góð, líkt og bæjarfulltrúi Margrét Kristín kom hérna inn á, þá var þetta lagt fyrir alla nefndir. Í þeim nefndum sem að ég sat í urðu miklar og góðar umræður þessa þætti sem tekið var á í áætluninni og ég er ánægð að tekið var tillit til ábendinga sem að bárust og virðist stefnan bara, allavega að mínu leyti þá finnst mér hún bara mjög góð. Hún er löng en hún er góð. Í öllum rekstrarsamningum sem bærinn gerir við íþróttafélög, það er ákvæði að framfylgja eigi jafnréttisstefnu Akureyrarbæjar. Það kemur einnig fram í þessari jafnréttisáætlun að fylgja skuli lögum hlutfall kynja í nefndum, ráðum og stjórnum og ekki skuli halla á annað kynið og sama gildir stjórnir félaga sem hafa samning við bæinn. Mér finnst þetta bara gott og gilt og greinilega þörf þarna á, en ég velti samt aðeins upp svona spurningu varðandi stjórnir í félögum. Hversu langt getum við farið? Erum við að tala aðalstjórnir félaga, erum við að tala stjórnir deilda innan félaga, því að nú er staðan svo og það er erfitt að fá konur í stjórnir á félögum. Alveg sem við áttum okkur á að líka, það er erfitt stundum að fá konur inn í pólitík. Við erum að horfa fram á það núna að margar konur hérna í pólitíkinni eru jafnvel að hugsa sinn gang. Þær eru í mörgum stjórnum, mörgum nefndum vegna þess að kynja hlutfalls. Álagið er mikið og ég velti þessu spurningu upp, af hverju eru konur
að hugsa að draga úr álaginu en ekki karlar? Er þetta út af mismunandi aðstæðum? Ég átta mig ekki alveg á þessu, en ég veit álagið mikið. Er þetta líka kannski vegna þess að við gerum okkur ekki grein fyrir því almennilega hversu álagið er mikið þegar við förum út í þessa vinnu? Gæti verið. Það þarf kannski að vera meiri vakning þarna þegar frambúðin eru að fara fram. Ég átta mig ekki alveg á því. En það er afar mikilvægt að hvetja konur til þess að taka þátt í stjórnarstörfum, líkt og karla. En mér langaði aðeins að spyrja varðandi þróunarleiðtogana. Það er nýtt ákvæði þarna í áætluninni. Hver er munurinn á jafnréttisleiðtogum og þróunarleiðtogum? Eða jafnréttisfulltrúum og þróunarleiðtogum? Er ykkur munur þarna á? Því að nú er óskað eftir því að það sé þróunarleiðtogi innan hverra deildar og vinnustaðar. Það er líka óskað eftir því að það sé inn í nefndum. Og ég átta mig svo sem ég fengi skýring á því hvað þróunarleiðtogi hvað hann á að sinna innan nefndana, hann á að gæta að jafnrétti í öllum þeim málum sem teknar ákvarðanir En mér langaði aðeins að spyrja ef að bæjarfulltrúi Silja geti svarað með þessu. Hver er munurinn á þessu? En meira var það ekki. Takk hérlega fyrir. Bæjarfulltrúi Ingibjörg Ólöf Ísleifsson hefur lokið máli sínu. Þá hefur bæjarfulltrúi Eva Hrund Einarsdóttir óskað eftir að taka til máls. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Ég vil líka þakka eins og aðrir góða yfirferð frá bæjarfulltrúa Silju og eins þakka þeim sem að lögðu mikla vinnu í þessa stefnu fyrir sitt framlag. Mér finnst mjög margt gott í þessari stefnu og margt sem að ég er mjög sammála. Ég hefði kannski viljað sjá uppsetninguna aðeins öðruvísi og gerði athugasemd á sínum tíma. Ég hefði viljað fá nánari samantekt svona í lokin yfir þau verkefni sem var í gangi þannig við sæjum stöðuna á þeim verkefnum sem mætti að fara í. En ég er alveg viss að það verði gert í framhaldinu þannig við getum fylgt þessu betur eftir. En mér finnst mjög mikilvægt einmitt að þessi leið sé farin sem var gerð, að þetta fari fyrir nefndir til umsagna og hefði líka verið mjög gott og ég veit þetta fór nú ekki fyrir alla lykilstarfsmenn en einhverja þeirra. En einmitt þegar það er verið að vinna svona stefnu að þá er mjög mikilvægt að þeir sem eiga framfylgja henni fá að taka þátt í henni því að þá gengur okkur betur að vinna eftir henni. Eins er mikilvægt í framhaldi af svona stefnu að það er að kostnaðargreina það sem kemur fram í stefnunni. Og ég tók eftir því að ártalið 2016 kemur fram við þó nokkuð mörg verkefni. Því langaði mig bara að spyrja eins og kannski bæjarfulltrúi Margrét Kristín kom inn á, hvort að það sé búið að gera ráð fyrir þessu í fjárhagsáætlun. Eða hvort við þurfum að fresta jafnvel þessum verkefnum og kannski meiri hlutans að koma aðeins inn á það. Ég tek undir þær spurningar sem hafa komið varðandi þróunarleiðtogana. Ég er ekki alveg búin að átta mig á algjörlega hlutverkið þeirra og hvernig þeir verða skipaðir innan til dæmis eins og nefndarinnar, hvernig það ákveðið hver verður þróunarleiðtogi eins og mér skilst að þá er þetta ekki launað þannig ég fór að hugsa, er það kannski bara réttast að formaður nefndarinnar verði þessi þróunarfulltrúi, hann er að fá greitt aukalega fyrir sína vinnu, þannig að bara hugmynd sem að má kannski skoða. Mér varst óbúslega góð hugmynd hjá bæjarfulltrúa Sólu Bjarkar að hvetja bæjarbúa til að vera að virka í því að koma með athugasemdir. Því eins og hún segir, þetta er ekki einsmannsverk og einmitt mikilvægt þá að auðvelda boðleiðirnar inn í kerfi, hvert á að fara. Og eins með mjög ánægð með jafnréttisfræðslunni í skólastarfi og ég hef einmitt nýverið talað við rektor Háskólans á Akureyri þar sem að hann lýsir áhyggjum sínum yfir því hversu lítið er að verða karlpenning í háskólanum við Háskólann á Akureyri. Og þetta er eitthvað sem við þurfum að skoða alvarlega. Það var komið inn á fjölmiðlana áðan og mér langar samt að benda á að
fjölmiðlarnir eru að standa sig mjög misjafnlega í þessum efnum og mér langar einmitt að hrósa bæði N4 og Hringbraut af því að þau hafa tekið saman fjölda viðmælenda á hvoru kyni og eru að standa sig bara mjög vel í þessum efnum. Þannig að mér langar að það komi fram að þetta sé ekki heilt yfir í fjölmiðla geiranum. Þegar ég var yngri þá var ég ekki endilega á því að við þyrftum að setja í lög kynjakvóta. En það urðu tímamót, ég fór í gegnum lærdómsferil eins og bæjarfulltrúi Sóley Björk nefndi hér áðan og við gerum oft og ég sat í stjórn í mjög stóru fyrirtæki hér á Íslandi sem var afskaplega karllægt og við fórum að velta því fyrir okkur hvers vegna stæði á því að efsta lagið væri svona karllægt. Þannig að við fórum að taka viðtöl við mjög efnilegar konur innan fyrirtækisins, bara hvað það væri, af hverju kæmust þær ekki upp á efsta leveli. Og það var bara sama svari hjá þeim flestum, það var bara þak. Þeim var bara ekki boðið að fara hærra heldur en ákveðin mörk. Og þetta aðeins opnaði mína sjón á því bara í hvaða stöðu við værum. Þannig að þarna snerist mín hugsun varðandi það að setja í lög þennan kynjakvóta. Og við ákváðum í þessari stjórn þessa fyrirtækis að setja kynjakvóta á ekki bara stjórn fyrirtækisins, eins og var síðan gert yfir hér á landi, heldur líka yfir bara framkvæmda stjórn fyrirtækisins. Og eftir því sem ég hef fylgst með að þá gerði það fyrirtækinu bara afskaplega gott. Því ég á því að við náum bestum árangri með því að hafa sem fjölbreyttastan hóp, hvort sem það er að kyni eða aldri eða þjóðerni. Það var svo sem flest allt annað komið fram það sem það er ábendingar sem ég hafði við skýrsluna en ég bara endurtak mig langar aðeins að við förum betur yfir fjárhags það sem snýra að fjárhagslegum útlátum og eins með að setja uppsetninguna þannig að hún verður mjög auðveld yfirferðar hvernig við ætlum að vinna þetta. Ég hef reyndar rosa ánað að það kemur ábyrgðarmaður á hvert verkefni og ég á mjög ánað að sjá það. Það er ekkert alltaf í stefnum og mér finnst það mjög mikilvægt og eins kannski, það var ekki tímasetninga við allt en mjög margt og þannig að við skoðum það betur. En annars bara ítreka ég þakki mína til þeirra sem tóku þátt í þessari vinnu. Mjög gott. Bæjarfulltrúi Eva Hrund Einarsdóttir hefur lokið máli sínu. Þá hefur óskað eftir að taka til máls bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason. Forseti, ágæta bæjarfulltrúar. Ég vil taka undir með öðrum þeim bæjarfulltrúum sem hér hafa talað og þakka bæjarfulltrúa Silju Dögg fyrir góða yfirferð og þeim sem hafa lagt hér hand á plóg. Hér er komin efnismikil stefna fram sem inniber í raun kannski flest það sem að stefna þarf að bera en ég velti fyrir mér ýmsu í þessu sambandi og sérstaklega í ljósi þeirra orða sem féllu hérna hjá bæjarfulltrúa Silju Dögg áðan að þegar hann fór að skoða umræðuna 2012 síðustu jafnréttisstefnu þá er enn verið að taka á sömu málum og voru tekið þá. Og af hverju er það? Mér finnst bara forvitnilega að velta því fyrir sér. Er það vegna þess að stefnan sem slík, eins og hún var sett fram þá, og henni hefur ekki verið fylgt eftir og það hefur ekki náðst að vinna þau verkefni sem var lagt af stað með. Og þá spyr maður sig að sjálfsögðu líka í kjölfarið. Erum við þá núna með aðeins öðruvísi formi á stefnunni að ná fram líklegra verkfæri til að ná því fram sem við viljum ná fram og kemur fram í stefnunni. Það er alveg ljóst að stefnumörkun hún kallar á það að það sé skýr sýn. Það sé skýr markmið og það þurfa líka að vera skýr viðmið
og það þarf að setja sér ákveðna mælikvarða svo við áttum okkur á því hvar við erum. Og það sem ég finnst kannski vanta núna, þrátt fyrir ágætisvinnu, það er stöðugreining. Hvar erum við stödd? Það hefur komið fram í rannsóknum á stöðu jafnréttishugsunar ungmenna sem Andrea Hjálmsdóttir hefur meðal annars tekið þátt í og sagt frá, að viðhorf ungmenna til jafnréttis, þau eru í raun hafa þokast aftur á bak miðað við það sem að var hér fyrir áratug 15 árum síðan. Mér finnst þetta bara mjög alvarlegt mál. Og þá getum við að fara að velta því fyrir okkur, hvað veldur? Það kom hér fram í máli bæjarfulltrúar Margrétar Kristínar að hún nefnir það að hún sem foreldri tala jafnrétti og þar fram til götum, en svo einhvern veginn skýli þetta sér ekki jafnvel í viðhorfum barnanna, og þá er farið að horfa inn í skólana og hvað er verið að gera inn í skólunum. Ég ætla þá aðeins að draga fram aðra mynd og við skulum aðeins velta því fyrir okkur hvað gera börnin inn á heimilunum. Hvað er það sem vekur fyrst athygli barna, ung barna, sem sitja í stólinn í stofu og horfa á sjónvarp? Hvað dregur athyglina af þeim? Það eru auglýsingar, hraðar skiptingar. Það er hraðin í auglýsingunni sem að dregur athyglina að barnið að sjónvarpinu. Og hvað eru auglýsingar ofta að endurspegla? Við höfum líka opnað hér fyrir margar sjónvarpsstöðvar og hér flæðir mikið efni inn af amerísku sjónvarpsefni. Ég hef nú horft á sumt af þessu og nú er þetta orðið aðgengilegt á vefnum og hvar sem er raun og veru. Og ég velti í stundum fyrir mér, hvað eru þessar staðalímyndir sem birtast þarna að endurspegla í raun? Fallegar, málaðar, málaðar stúlkur, yfirleitt vel greiddar, í flottum fötum sem draga fram vöxtinn og þar fram til götu. Maður getur líka veltið fyrir sér hver er staða þessara stúlkna og kvenna í raun og veru í þessum heimi sem er verið að ræða. Og ég velti það fyrir mér, ef við ætlum að færa þetta inn til skólans, væri það ekki bara ráð að taka það upp í leikskólinn til dæmis, að leikskólakennarar sýndu börnum bara auglýsingar trekk í trekk og færi bara ræð þær. Hvað eru auglýsingarnar að segja ykkur? Eða eigum við að láta foreldrunum í það? Eigum við að taka upp umræður það í skólinn hvað við erum að skoða á netinu, bara velta því aðeins fyrir okkur. Og ég er reyndar þeirra skoðunar að það megi eyða miklu meiri tími í það í skólum að fjalla netið, nota netið, greina upplýsingar og vinna með það með nemendum hvað það er sem þeir eru að vinna með eða taka við eða skoða. Hvað er það sem dregur fram sannleika og hvað er það sem er í raun og veru tómt bull? Það er bara svo rosalega margt þarna sem við þurfum að takast á við. Og það sem ég sakna dálítið í þessari jafnréttisstefnu, þó að margan hátt svo góðu sé og taki á mörgu, það eru aðgerðaráætlanir, það eru leiðirnar, það eru viðmiðin það hvert við viljum vera komin á næsta ári, þar næsta ári og þar næsta ári. Og við fylgjum þetta dálítið fast eftir með athugunum, mælingum og skoðum stöðuna reglulega. Þetta finnst mér vanta. Og ég hefði viljað sjá stefnuna til dæmis setta upp á þann hátt að stefnan er skýr og tekin saman í grunninn, en síðan er greinagerð. Eins og hann er sett upp í dag að þá er verið að blanda saman á mínu viti greinagerð og stefnunni. Og það er eitthvað sem ég held að sé frekar til þess að draga úr gildi en hitt. Og ég hefði raun viljað sjá þessa stefnu fara aftur út í nefndir til umræðu, eftir fyrri umræðuna. Og ég hefði alveg getað séð fyrir mér
að hér hefði verið boðað til almenns kynningafundar og jafnréttisstefnu Akureyrarbæjar og þar gefinn kostur á því að íbúar kæmu, fengu kynningu, tækju þátt í umræðum, gætu lagt í púkkið og þar fram til götum. Og svo ætla ég svona aðeins í lokin að nefna það sem mér finnst kannski eitt af stóru málunum og bæjarfulltrúi Logi Már kom hér inn á áðan. Sko við getum eitt tími í það að ræða jafnrétti í nefndum og þar fram til götum og skiptir allt miklu máli. Það er reyndar orðið mikil breyting á núna á tiltölulega stuttum tíma. Það er bara til bóta. Auðvitað á jafnrétti að vera sem mest. Það er bara grundvöllur bara frelsis til athafna og þess að við getum gert það sem við viljum gera. En ég hef stórkostlegar áhyggjur af því hvað er raun mikið ójafnrétti í leikskólum, grunnskólum, öldrunarstofnunum og fleiri stofnunum sem Akureyrarbær rekur. Hvaða aðgerðir sjáum við og sem gætu breytt þessu? Höfum við velt í fyrir okkur hvað við ætlum að gera til þess að fjölga körlum í kennarastétt? Ekki bara í nefndum. Hvað viljum við sjá gerast þetta? Ég veit að það hefur verið farið í aðgerðir á öldrunarheimilunum og það hefur gengið með markvissri vinnu að fjölga körlum þar í störfum. En hvað ætlum við að gera til að breyta þessu? Þetta er nefnilega aldrei alvarlegt mál. Ég held miklu alvarlegar en við gerum okkur grein fyrir. Þarna er bara risastórt verkefni sem væri mjög gaman að sjá. Einhver markmið settum og úthugsaðar einhverja leiðir til að vinna að þessu. Jafnréttisstefna er nauðsynleg. Við þurfum að hafa rosalega skýra sýn í þessum málum, en við þurfum líka að hafa skýra sýn á það hvernig við ætlum að hrinda þessi framkvæmd að ná þeim markmiðum sem við setjum okkur. Takk. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur lokið máli sínu, þá hefur bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég vil byrja þá svipunótum eins og allir bæjarfulltrúar, það er að segja að þakka Silju fyrir hennar, bæjarfulltrúar fyrir hennar yfirferð. Það er rétt að mér finnst þessi stefna að vera mun betri heldur en þegar við sáum hana fyrst. Það er búið að gera á henni miklar og góða lagfæringar, þannig að ég held að þessi orðið miklu betra plagg heldur en það var. Það hefur aðeins verið rætt hér í umræðinu hvort það hafi verið gert ráð fyrir þessu í sérstaklega í fjárhagsstofnun. Ég man nú ekki sérstaklega eftir því, en Silja fer kannski betur yfir, bæjarfulltrúi fer kannski betur yfir það hvort það er gert ráð fyrir í samfélags- og mannréttindaráði, en bæjarráð gerði ekkert sérstaklega ráð fyrir þessu í sínum fjárhagsáætlun. Þannig að það er eitthvað sem menn þurfa þá að taka til athugunar. Ef við erum að samþykkja hér stefnu í bæjarstjórninni þessa stefnu hér í bæjarstjórninni í dag, að þá er það náttúrulega skilaboð til okkar að framfylgjenni, og þar eru nefnd þessi ártöl 2016 sem þýðir þá að við þurfum þá að bregðast við því með einhverjum hætti hvernig sem við förum að því. Eins og margot hefur komið fram þá erum við að reyna að vinna að hagræðingu rekstri og þetta er kannski ekki mikið svigrúm, en það er kannski eitthvað hægt að færa til innan kerfisins til þess að mæta þessu. Og ég held að það sé mjög mikilvægt fyrir okkur að gera þessa athugun á launaþróun kynjanna. Þannig að ég held að það sé eitthvað sem við þurfum að velta fyrir okkur. Aðeins varðandi það sem að bæjarfulltrúi Eva kom inn á og fleiri bæjarfulltrúar nefnt hér varðandi að setja reglur kynjakvóta. Ég var líkt og bæjarfulltrúi Eva kannski skeptískur á það í upphafi hvernig ég ætti að standa að þessu og taldi að þetta væri kannski ekki rétta leiðin, en hins vegar hef ég komist að því að þetta er eina leiðin til þess að breyta hlutunum mjög víða og ég er meðal annars var í mínu flokki hlynntur því að þetta yrði komið fyrir síðasta alþingiskosningar. Það fékk nú ekki brautagengi en vildi sjá þar ákveðna reglur kynjahlutfall. Þannig að ég hef verið fylgjandi því. Ég hef líka fylgst með því í mínu starfi sem starfsmaður hjá Lífeyrissjóði að þar hefur verið
settar mjög skýra reglur stjórnir lífeyrissjóða varðandi kynjakvóta og ég tel bara hreinlega, ég bara fullyri það að það sé af hinu góða. Við erum að fá þá skoðanir beggja kynja inn í stjórnir lífeyrissjóða og það bara eykur að mínu mati faglega vinnu. Það er bara mitt sjónarmið. Það hefur náttúrulega verið vandamál kannski í svona stefnu þegar við erum að setja svona stefnu, það er að fylgja því eftir og það er rétt sem hefur komið fram að við höfum, það var nú tekið hér fyrir árinu 2012 að mig minnir og síðan hefur kannski lítið verið gert eða lítið verið gert með þetta. Ég held að það hins vegar sé mikilvægt að við, þegar við erum bæði búin að vera að setja okkur stefnu þetta, við erum alltaf að setja okkur einhver stefnu og það sé mikilvægt í rauninni þá að setja hann ekki bara niður í skúffu heldur reyna að fylgja því eftir og þá hefur verið umræðunni kannski það hvort það sé ástæða til þess að ráða sérstaklega jafnréttisfulltrúa. Enn og aftur erum við að tala peninga og krónur og aura en það er kannski eitthvað sem við þurfum að ræða í samfélags- og mannréttindaráði, þar að segja að þetta verði þá með einhverjum hætti skilgreint betur í starfi embættismannsins að þessu verði fylgt eftir. Þannig að við getum í rauninni svona, ekki láta þetta bara vera dautt plagg. Bæjarfulltrúi Gunnar kom hér inn á ýmislegt í sambandi við hvernig mætti betur gera þetta og jú, það er vissulega getum við gert þetta með miklum og vandaðri hætti en þetta eru kannski hluti sem að þróast. Við þurfum kannski að setja okkur skýrari markmið og vita hvert við ætlum að stefna í þessum málum en ég held að þetta sé nú kannski bara skref í rétta átt og það er líka það sem við erum líka þá að bregðast við allar svona úttektir og greiningar. Það kostar peninga, þannig enn og aftur tala ég sem formaður bæjarráðs sem að það skorti peninga til að gera hlutina. Þannig að það er nú svona kannski eitthvað sem við þurfum líka að hafa í huga en vissulega er það þannig að við þurfum í rauninni að berjast fyrir því að þessari stefnu verði framleidd. Ég hef aðeins líka velt fyrir mér að því hér hefur verið komið að rætt jafnréttisfræðslu í skólastarfi og þar er eitthvað sem við, ég tek undir það en ég hef miklar áhyggjur af þeirri tilvistarkreppu sem að drengir eru í skólum í dag. Það er eitthvað sem ég hef verulegar áhyggjur af og hvort maður flokkar þannig jafnréttisstefnu eða jafnréttisfræðslu eða hvernig við bregðumst við því að þar erum við bara í rauninni eitthvað sem við verðum og bæjarfulltrúar hafa komið inn á það og síðast nú bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason sem benti á það að það eru hallar á verulega annað kynið á mörgum starfsstöðum hérna hjá okkur á Akureyrarbæ og meðal annars í skólum, grunnskólum og leikskólum þar sem okkur vantar inn karlkennara og þetta er kannski einhverja staðalímyndir sem að börn eru aðeins að fara á misvið og drengir kannski sérstaklega og það er áhyggjuefni. Bæjarfulltrúi Sóley Björk talaði hér að koma með tillögu varðandi breytingar á stefnunni varðandi það að koma inn þriðja kyninu eins og hún ræddi. Ég veit ekki hvort það sé heppild að fara að breyta því akkúrat á þessari stundu. Ég hefði viljað að því við erum að tala að þetta er búið að fara fyrir nefndir og annað slíkt, þá er mín skoðun svo að þetta er stærra mál heldur en svo að maður ákveður þetta bara 1 og 3. Ég er hins vegar fylgjandi því að við skoðum þetta og ég finnst að þessi umræða ætti að fara fyrir nefndir. Og varðandi það, ef því ég er ekki sérstakur áhugaður Star Wars, þá finnst mér þannig skal ég sér eins og bæjarfulltrúi Logi kallaði hér fram í við Sóley Björk að þetta væri 1000 ára þangað til þessi mynd væri að gerast. Ég ætla að vona það að jafnrétti náist mun fyrr og vonandi sé fyrst. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson hefur lokið máli sínu. Það eru ekki fleiri á mælendaskrá nema að gera ráð fyrir að bæjarfulltrúi Silja Dögg vilji svara þeim fyrirspurnum sem hér hafa komið. Gefið þér orðið. Takk fyrir það og forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Ég þakka góðar og málefnalegar umræður og ég get alveg tekið undir flest eða ekki allt sem hefur komið hér fram. Fyrir mér er þar sem ég er með gríðarlega sterka réttlætiskennd og það kemur reyndar oft í vandræði, þá finnst mér stundum óskiljanlegt að þurfa að berjast fyrir jafnrétti, það á bara að vera jafnrétti. En eins og staðan í dag er þörf fyrir lög og stefnur þegar kemur að jafnrétti. En ég ætla að reyna að svara þeim spurningum sem beindust til mín eftir bestu getu og vona þetta verði ekki of ruglingslegt.
þær athugasemdir sem ekki, að Magga Stína bæjarfulltrúi Margrét Kristín og spurði út í þær athugasemdir sem ekki voru teknar fyrir og fannst svona frekar óskiljanlega þær athugasemdir sem sem voru á fundargátt. Það var til dæmis þær athugasemdir að jafnréttisstefnan væri of löng og að framkvæmdaáætlun ætti ekki að fylgja, en það var, já, framkvæmdaáætlun til dæmis í lögum jafnréttislög, þannig að hún var sjálfsögð með. Ég ætla bara að bjóða þér bæjarfulltrúi Margrét að hitta mig og jafnréttisfulltrúa og fara yfir athugasemdirnar ef þú vilt, og við getum bara skoða þetta vel og vandlega saman. Varðandi jafnlaunavottun, þá eins og staðan núna, þá erum við ekki að horfa á jafnlaunavottun hjá VR. Þeir eru ekki með alveg sama vottunarstaðla, þannig að við höfum hort frekar til hins staðalsins, vottunarstaðalsins. Og varðandi það að það sem stendur í jafnréttisstefnunni lok þess kjörtímabils verður tekin ákvörðun hvort Akureyrarbær sækir jafnlaunavottun. Þetta var rauninni sett með fyrirvara vegna óvissu kostnað og hversu langan tíma tæki fyrir þessa vottun að vera tilbúna. Þetta bara vandasamt verk og tekur langan tíma, en hins vegar gleður mig að segja frá því að starfsmannastjóri bæjarins að fara á vinnustofu á vegum jafnréttisstofu þessa jafnlaunavottun, þannig að það bara fyrsta skrefið allavega. Ég ætla aðeins að tala þróunarleiðtogann. Það komu nokkrar spurningar hann. Þróunarleiðtoginn, hann er hugsaður í rauninni til að koma einhver leyti í staðinn fyrir að við þyrftum að ráða jafnréttisfulltrúa. Þetta hugsað þannig að með þessu erum við að dreifa valdinu á fleiri staði, þannig að það sé bara meiri líkur að við náum jafnréttinu fram og því sem við erum að reyna að ná fram. Og hugsun að þróunarleiðtogi sé aðhald á formanni og stjórnanda, og það hugsun að setja inn hag kannski inn á fundargátt til dæmis. Það þegar ákvörðanir eru teknar að þá þarf þróunarleiðtogi hverrar nefndar eða inn á hverri deild að vera búin að samþykkja að tillit hafi verið tekið til beggja kynjanna. Og við erum með þessu, eins og segja, að dreifa valdinu, og ég sjálfsög ekkert á móti því, ég myndi alveg vilja fá jafnréttisfulltrúa líka. Ég ekkert búin að taka það algjörlega út af borðinu, og sérstaklega við erum farið innlega kynjaða fjárhagsáætlanagerð, að þá væri mjög gott að fá starfsmann í það, eða ég tel það. En þetta reyndist mjög vel í Svíþjóð og finnst mér vert að pröfa þetta. Svo kom inn á það að taka tillit til þriðja kynsins, bæði bæjarfulltrúi Logi og bæjarfulltrúi Sóley, ef ég man rétt. Það var alveg rætt og mikið hvort við ættum taka tillit til fleiri breytna heldur en bara karls og kvenna. En eins og staðan var núna, það var ákveðið að halda okkur við þetta, út af því að þetta í rauninni það sem lögin ber á þannig að við ákveðum að taka ekki tillit til þriðja kynsins í þessari stefnu, en mér finnst mjög líklegt að það verði gert næst, og ég held að framtíðin sé þannig. Áminning til framboðsflokka. Ég tel því miður enn þörf á því að hafa þetta inni, og það voru einhverjir sem voru ekki sammála þessu, og má til dæmis nefna bara núna eru flestir oddvitar, eins og kom fram hjá einhverjum líka áðan, að það eru karlmenn, og hvernig skiptingin í framboðsflokkum, það kemur að því hvernig samsetningin í nefndum og bæjarstjórn og bæjarráði. Og mér finnst þetta ekkert verið eitthvað svona stór mál. Þetta eitt bréf sem sent út fyrir hverja kosningar, og ég veit ekki af hverju þetta pirrar einhvern. Varðandi það að stefnan verði tekin aftur upp í 2 ár, bæjarfulltrúi Logi tala það, en ég ekki viss að það verði aftur eftir 2 ár, en það samkvæmt lögum skilyrt að taka hann upp aftur eftir 4 ár, alltaf 4 ára fresti. Ég tek með, ég held að bæjarfulltrúi Sóley, ég tek með fullum hug undir fræðslu innan skóla og leikskóla. Mér finnst það vera brýnt
að reyna að koma því meir inn og við þurfum að fylgja því betur eftir. Ég veit að einn leikskóli í bænum Lundarsel hefur verið að gera mjög flott jafnréttisstarf, veit ekki hvort að þið hafi kynnt ykkur það eitthvað. Og það starf alveg til fyrirmyndar og mætti alveg innleiða í fleiri leikskóla og skóla bara bæjarins. Og ég hef talað við leikskólastjórana eða skólastjórana á Lundarseli og óska eftir að fá að hitta hana bara til umræðu þetta. Þannig að ég held að við ættum bara að keyra það í gang. Annað dæmi sem fyrir mér er jafnréttismál eru lokanir á starfsstöðvum leikskóla. Ég myndi vilja útrýma þeim og tel það vera brýnt að gera. En að samanskapi gerir mig grein fyrir því að við erum að gangi gegnum mjög erfiða tíma og þetta verkefni er kostnaðarsamt. En ég myndi langa samt að taka þetta fram. En það var mikið búið að koma spurningur hvernig við ætlum að fjármagna þetta og hvort þetta væri í fjárhagsáætlun. En það var einmitt eitt dæmi sem kom fram á jafnréttisþingi sveitarfélag og það sveitarfélögum landsins var að hingað til er ekki sett í fjárhagsáætlun fjármagn beint til jafnréttismála innan flestra ef ekki allra sveitarfélögum landsins, sem er mjög sorglegt. Og það hefði kannski verið eitt af því sem ég hef ekki átt að berjast fyrir núna í fjárhagsáætlunargerð og hefði mátt standa mig betur í því. En hins vegar er svigrúm í verkefnum hjá Samfélags- og mannréttindaráði til verkefna í jafnréttismála og við munum nýta það. En það er ekkert víst að það dugi til, þannig að við skulum bara sjá hvernig þetta fer. Enda er ekkert öll verkefni sem eiga bara heima innan þessar nefnd, þegar eru sum verkefni sem eiga heima innan annar nefnda. En það má gera betur í þeim efnum. Ég tel ekki þörf á að setja þetta í aðra umferð innan nefnda, en ég ætla að ítreka það sem ég sagði í ræðu minni áðan, að eftir samþykkt í bæjarstjórn munum við senda stefnun út til kynningar, þar á meðal til skóla og aðra stofnana innan bæjarins. Jafnréttisfulltrúi mun líka búa til plagg eða fylgiskjal þar sem dregin verði upp verkefni í henni og sett upp í ábyrgðarflokka, til dæmis eftir nefndum og í tímaröð. Þetta er hugsað til að auðvelda aðgang þeirra sem ber að fylgja eftir til dæmis stjórnendum bæjarins og öðru nefndum. Þannig að þetta er kannski að svara allan spurningunum varðandi, það voru nokkru bæjarfulltrúar sem fannst þetta vera flókið að nálgast. Held ég sé búin að svara öllum spurningum, þannig að ef ekki þá megi bara på tími, en bara ég þakka aftur fyrir góðar og málefnalegar umræður. Takk. Silja Dögg Baldursdóttir hefur lokið máli sínu. Orðið er laust. Þar sem að enginn hefur óskað eftir að taka til máls, þá leggjum við hér fram jafnréttisstefnu Akureyrarbæjar fram til samþykktar, þannig að þeir sem geta samþykkt jafnréttisstefnu Akureyrarbæjar vinsamlegast upp hönd. Og það er samþykkt samhljóða og takk fyrir það. Þá er það 9. liður á dagskrá sem er öldrunarþjónusta Akureyrarbæjar rekstrarúttekt og ég vil biðja varaforseta fundarins að gefa mér orðið og taka við stjórn fundarins. Og fulltrúi Gunnar Gíslason. Það er fulltrúi Sigríður Huld hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Til umræðu er nú rekstrarúttekt sem gerð var í lok síðasta árs á öldrunarheimili Akureyrarbæjar og var kynnt í bæjarráði í síðustu viku. Niðurstaðan er skýr. Daggjöld frá ríkinu duga engan veginn fyrir rekstrinum og til að brúa bilið þarf sveitarfélagið að leggja til aukið fjármagn inn í verkefni sem ríkið á að tryggja okkur tekjur fyrir. Enn og aftur erum við í þeirri aðstöðu að þurfa að standa hér í þessum ræðustól bæjarstjórnar og barma okkur yfir því hve illa okkur gengur að fá ríkið til að viðurkenna kostnað vegna verkefna sem Akureyrarbær hefur tekið að sér fyrir ríkið. Enn sitjum við uppi samningslaus, en áfram með verkefni hjá okkur og enn borgum við með verkefni sem er ekki lögbundið verkefni sveitarfélagsins og þar með
er okkur ekki tryggðar tekjuleiðir til þess að kosta það. Virðingarleysi sem að okkur hér hjá Akureyrarbæ er sýnt, heldur er einnig gagnvart öðrum sveitarfélögum og fyrirtækjum í velferðarþjónustu með því að það er ekki einu sinni gerð samningar þessi verkefni og er það óásættanlegt. Fyrir almenning er þessi umræða líklega flókin. Fólk skilur ekki alltaf mun á því að milli þess sem ríkið á sinna og hvað sveitarfélagið. Í huga okkar flestra erum við bara að borga skattan okkar og teljum að það sé til að tryggja okkur ákveðna velferð. En það hefur ekki verið skýrt í ákvörðunum þeirra ríkisstjórnar sem nú situr að tryggja lögbundna heilbrigðisþjónustu og velferð íbúanna. Mikið álag er á bráðadeildum sjúkrahúsa, sérstaklega er álagið mikið á Landspítala, en reglulega koma fréttir mikið álag og núna síðast í fréttum í dag. Ég get að minnsta kosti ekki séð að Íslendinga geti gengið að því vísu að tryggja heilbrigðisþjónustu. Biðlistar eru langir, bið eftir læknaviðtölum, rannsóknir dragast og kostnaðarhluti sjúklinga er mörgum afar íþyngjandi. Á fundi fyrirtækja í velferðarþjónustu sem haldið var 15. janúar síðastliðinn var sendu út ályktun þar sem meðal annars kemur skýrt fram krafa að gerður verði þjónustusamningur milli ríkisins og þeirra aðila í velferðarþjónustu sem að reka öldrunarheimili. Í þeim samningi þarf að koma fram réttindi og skyldur beggja aðila, enda eðlileg krafa í nútíma stjórnsýslu að til séu samningar verkefni sem velta milljörðum og hafa áhrif á þjónustu til Íslendinga land allt. Ég bara hreinlega botna ekki hvernig þetta er hægt og það hlýtur að vera ámælsvert að skattfé sé greitt út til rekstraraðila án samninga. En þannig hefur staðan verið allt of lengi og ekki farnaðist Akureyri vel í samningsleysi gagnvart ríkinu í tengslu við rekstur heilsugæslunnar. Þar var sama sagan. Við vorum samningslaus og á endanum var verkefni tekið á okkur. Og með þeim hætti að ekki var talin ástæða til að bæta íbúum sveitarfélagsins þann kostnað sem bærinn hafi nýtt tekjustofna sína í að greiða. Tekjustofna sem áttu að fara í lögbundin verkefni sveitarfélagsins en ekki lögbundin verkefni ríkisins. Það var algjörlega hafnað að ráðherra að bæta okkur það tap sem að hlaust af heilsugæslunni. Á sama tíma og fjarar undan svokallaða Akureyrarmódeli er gerð samkomulag á höfuðborgarsvæðinu þar sem ríkið sem sinnir heimahjúkrun og velferðarsviði Reykjavíkurborgar vinnur saman að samþættingu þjónustu og gera á milli sín þjónustusamning. Heilbrigðisstofnun Norðurlands hefur munnlega sagt upp leigu á húsnæði bæjarins þar sem heimahjúkrun og HSN hefur verið í samstarfi við Akureyrarbæ í tengslu við heimi og þjónustu bæjarins. Ég vona svo sannarlega að það samstarf sem þar hefur verið sé ekki í hættu en skrifleg uppsögn hefur ekki borist. Það er einnig skrítin staða að Heilbrigðisstofnun Norðurlands taki ákvörðun sem þessa án þess að bjóða upp á viðræðum það hvernig þjónustan verður og hvernig hægt er að vinna áfram saman á þjónustu við íbúana. Og nú stöndum ég þessum sporum með öldrunarþjónustuna og allt bendir til þess að ríkið sé að fara að taka það verkefni til sín. Staða okkar hér í bæjarstjórn Akureyrar er nú sú að við verðum að gera það upp við okkur hvort við höldum áfram með verkefni með tilheyrandi kostnaði eða fáum nýjan samning. Eða tökum ákvörðun að verkefni sé best komið hjá ríkinu. Tími vinnur ekki með okkur og hallinn tikkar inn á hverjum degi. Skriður er vonandi komið á málið þar sem fyrirtæki í velferðarþjónustu hafa óskað eftir viðræðum við ríkið og þá með aðkomu forsætisráðherra, fjármálaráðherra og heilbrigðisráðherra. Sjálf ber ég þá von í brjósti að það náist að gera samning á milli aðila, annars er málaflokkurinn í miklu uppnámi, ekki bara hérna á Akureyri heldur landinu öllu. Þessi staða er ekki eitthvað sem ætti að koma ríkisstjórninni á óvart, því það hefur verið vitað langan tíma að daggjöld eru ekki að dekka kostnað við þjónustu öldrunarheimila. Það má meðal annars sjá í skýrslu Ríkisendurskoðunar frá árun 2013. Staðan er svo döpur að rekstraraðilar öldrunarheimila þurftu nokkrir að sækja fyrirframgreiðslu fyrir janúar til að greiða laun núna 1. janúar. Sjálf vil ég sjá að hægt vera að semja, enda er það mín skoðun að nærþjónustan eigi að vera á hendi sveitarfélagsins. Akureyrarmódelið hér var gott og það er enn hægt að viðhalda því.
Við deilum þeirri skoðun saman, ég og heilbrigðisráðherra, eins og kom fram í viðtali við hann árið 2014 þegar heilsugæslan fór yfir til ríkisins, að þjónustað, heilsugæslu og öldrunarþjónustu eigi að vera á forræði sveitarfélaga. Og þannig þetta einmitt unnið á höfuðborgarsvæðinu í dag. Ég hef hérna í þessu inngang ekkert mikið verið að tala um skýrsluna sjálfa. Þetta er fín skýrsla, hún sýnir stöðuna, hún er skýr og vonandi bara ræðum við hana hérna svo frekar áfram og þessa stöðu sem að við stöndum hérna frammi fyrir í bæjarstjórn. Ég vona að þessi skýrsla verði nýtt til þess að hægt verði að semja við ríkið frekar en að skila verkefninu. En á sama tíma að verði ekki hægt að komast á samkomulagi þá hlýtur verkefnið að vera betur komið hjá þeim sem hefur lögbundnar skyldur að reka öldrunarheimili. Og að lokum þá langar mig að leggja hérna fram bókun sem að ég mun samþykkja og hún hljóðar svo: Bæjarstjórn Akureyrar leggur áherslu á að þegar í stað verði teknar upp viðræður við ríkið framtíðarfyrirkomulag á rekstri og starfsemi öldrunarheimila Akureyrar. Mikilvægt að mótuð verði samræmd heildarstefna í málefnum aldraðra og óvissu ábyrgð og fjármögnun þjónustunnar verði eytt. Í því sambandi verði skoðað hvort rekstur og starfsemi öldrunarheimila Akureyrar sé betur komið hjá ríkinu þegar til framtíðar litið. Samhliða verði gengið frá uppgjöri vegna fyrri ára á rekstri öldrunarheimila Akureyrar og felur bæjarstjóra að kalla eftir viðræðum við stjórnvöld. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Við getum alveg örugglega verið hér fram til morguns að ræða þá skýrslu sem hér liggur fyrir núna. Það því miður þannig að þetta ekki nýtt vandamál. Þetta er löng saga og það hefur gengið á ýmsu í rekstri öldrunarheimilina en það hefur sigið mjög á ógæfu hliðina hvað rekstur varðar, ekki síst síðan 2012. Og ég held við verðum að horfast í augu við það að þó við getum rakið hér fjölmargt sem að má bendla í raun og veru ríkið við og vanefndir ríkisins hvað varðar þeirra hlut í rekstrakostnaði öldrunarheimilanna, þá náttúrulega tókum við eftir að hafa ákveðið að gera samning við ríkið leiguleiðina svokölluðu að byggja lögmannshlíð eins og við gerðum og binda okkur þar raun til 40 ára hvað varðar leigusamning. Þannig að tala það að skila bara verkefninu sennilega ekki alveg eins einfalt og orðin hljóma. Enda held ég að það væri mjög óábyrgt á okkur að standa bara upp og segja, heyrðu, við erum bara hætt þessu, nú ætlum við bara að láta ykkur þetta. Hins vegar þurfum við að eiga samræður við ríkið það, hvort að öldrunarmálin séu bara hreinlega betur komin hjá þeim, því í raun þá þetta, ef ég man rétt, aðeins 3 sveitarfélög sem reka öldrunarþjónustu í dag, Garðabær, Akranes og Akureyri, fleiri. Þá það eitthvað fleiri. En það sami vandi sem þar í sjálfu sér. Og vandi okkar Akureyringa sennilega meira en margra annara vegna þess hve hallinn eða framlag bæjarins orðið hátt. Og það held ég að megi sumuleyti bara rekja til ákvarðan okkar sjálfra. Og ég nefndi það hérna áðan að við tókum rekstur lögmannshlíðar í notkun 2012 og eftir það hefur raun og veru hallareksturinn aukist verulega. Hins vegar kemur það mjög skýrt fram í skýrslunni að daggjöldin duga í raun ekki og hafa verið að lækka raungildi. Það alveg hárrétt. En við erum búin að vera samningslaus síðan 2008. Það var allt önnur ríkisstjórn við völd þá í sjálfu sér og okkur hefur ekkert gengið að semja síðan og einhverjir hafa haldið því fram og það verður ágætt að fá það svör bara hér og nú að það hafi kannski ekki verið beint mikill vilji hjá Akureyrarbæ að semja
á ákveðnum tímapunkti. Hvort það er rétt hef ég ekki hugmynd um. En þetta er eitthvað sem við þurfum að horfa til í allri þessari umræðu. Og það er, ég tek náttúrulega heilshugar undir þessa bókun sem var borin hér upp áðan, enda tókum við þátt í að semja hana, og það er bara gríðarlega mikilvægt að við náum að setjast niður, tala af einlægni og með það að markmiði að ná sátt þessi mál. Og við getum ekki, ríki og sveitarfélög eða ríki og enga rekstraraðilar verið að kasta þessum málaflokki á milli okkar eins og einhverjum tennisbolta sem er svo heitur að enginn vill grípa hann. Við verum bara að takast á við verkefni og leysa það. Öldrunarmálin eru sennilega verða einhver stærsti málaflokkur ríkis og sveitarfélaga mörgu leyti. Öldruðum fjölgar og meðalaldur aldraðra hækkar og það er alveg ljóst að þjónusta við aldraða hún ættir að vaxa mikið á næstu árum. Hvort sem er í gegnum heimaþjónustu og heimahjúkrun sem er á mörgu leyti og flestu leyti á herðum sveitarfélagana eða þá inn á öldrunarstofnunum sem að í raun og veru ríkið á að bera ábyrgð á að fjármagna mestu ef ekki öllu leyti. Þannig að það er alveg morgunljóst að þarna er stórt verkefni og það er bara skylda okkar að vera ekki að skapa í raun og veru einhverja áhyggjur aldraðra af því hvort að þeir fái þá þjónustu sem að þeir hafa þörf fyrir. Og það er algjörlega ástæðulaust. Og ég ætla bara að treysta því og trúa. Að það verði sest niður og menn fari af heilum hug í að finna lausn á þessu. Og það er náttúrulega ein lausnin sú að gera skýrari skilgreiningu á þeirri þjónustu sem á að veita. Þannig að liggi það bara ljóst fyrir að stærstum hluta hvað daggjöldin eiga að greiða. Ef við sem sveitarfélag höldum áfram að reka þessa þjónustu sem ég fyndist í raun bara æskilegt, viljum gera betur, þá gerum við það bara meðvitað. Og tökum þá ákvörðun að gera það og leggja til það fjármagn sem til þarf. En við höldum ekki áfram að reka þetta með þeim hætti sem nú er. Það get ég alveg tekið undir. Við verðum að finna lausn á þessu fyrir seinna. Í dag erum við að safna upp háum skuldum. Við erum að taka fjármagn út úr sveitarsjóði til þess að standa undir þessu rekstri af því að við viljum búa öldruðum gott ævikvöld. Og með þeim orðum ætla ég að ljúka máli mínu í bili. Takk. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur lokið máli sínu. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég vil á því að þakka bæjarfulltrúa Sigríði Huld fyrir hennar innlegg hér í upphafi umræðunnar. Ég vil bara líka lýsa ánægju minni með það að við skulum hafa gert þessa og látið gera þessa skýrslu vegna þess að hún er afskaplega gott plagg fyrir okkur í þeirri umræðu sem við erum nú að fara að taka við ríkið. Það hefur lengi legið fyrir að öldrunarþjónusta Akureyrarbæjar og þar að segja rekstur öldrunarþjónustu hefur verið okkur dýrari heldur en að við skulum segja bara hann aukist verulega á síðustu árum og það má rekja að mestu eða öllu leyti til vanda í rekstri öldrunarheimila Akureyrar. Það er margt sem kemur þar til og bæjarfulltrúi Gunnar fór ágætlega inn á það að daggjöldin og það kom hérna fram í umræðunni að daggjöldin eru ekki að duga fyrir þeim rekstri sem við erum að veita, þeirri þjónustu sem við erum að veita í dag. Það hefur líka alveg komið fram í bæði skýrslunni og í máli manna að það vantar nákvæmlega að vita fyrir hvað daggjöldin eiga að standa. Og það er eitt af því sem er stóra máli í þessu er það að menn virðast bara ekki gera sig grein fyrir því hvað þjónustu á að veita og hvernig á að standa að henni.
Við höfum hérna sem betur fyrir á Akureyri til mjög langs tíma verið að reka öldrunarþjónustu og gert það mjög vel að mínu mati. Við höfum verið að standa í ýmsum breytingum á rekstrinum og ég held að við séum mjög framalega í þjónustu gagnvart okkar íbúum á öldrunarheimilum. Það er ég alveg sannfærður Og við viljum alltaf gera betur en það kostar peninga og við erum kannski núna með þá stöðu í dag að við sjáum ekki alveg hvernig við erum að gera þetta. Við erum í dag að greiða verulega fjármuni úr A-hlutanum yfir til rekstrar öldrunarheimilina og við teljum okkur, og það er sýnt fram á í skýrslunni, að hlutur ríkisins ætti að vera meiri, þeir ættu að vera að greiða okkur og samkvæmt henni skýrslunni þá erum við búin að leggja nokkuð 100 milljóna króna með rekstrinum. Hér áður fyrir var það þó þannig fram á hruni að þá var það þannig að það komu halladagjöld til þess að rétta af rekstur öldrunarheimilina ef að menn voru að reka það öfum yfir núlið. Eftir hrunið þá datt þetta alveg niður og það kemur fram í þessari skýrslu sem dæmi að daggjöld hafa á raunvirði lækkað frá árinu 2007. Það mér minnir að árinu 2007. Það er mikið áhyggjuefni og þetta er eitthvað sem að við þetta er vandi sem við erum að glíma við. Á sama tíma vitum við það að launakostnaður hefur vaxið verulega og núna á síðasta árið með miklum kjarasamningum sem að ég ætla nú ekki að fara að agnúast yfir. Vissulega þurfti að leiðrétta laun þess fólks sem er að vinna hjá öldrunarheimilunum en hins vegar er það þannig að daggjöldin hafa ekki tekið mið af þessari hækkun launa og daggjöld eru eins og kemur fram í skýrslunni bara einn pottur á landsvísu. Þannig að það er nokkuð erfitt að sækja í þann potti ef hann er ekki stækkaður. Við erum bara að fá okkar hlut af þessum potti og hann hefur ekki verið að stækka. Þannig að við erum því miður í þessum sporum sem við stöndum í dag. Það hefur aldrei staðið til af okkar hálfu, hvorki meirihluta né minnihluta eða bæjarstjórnar allra að skapa áhyggjur hjá okkar fólki eða íbúum á öldrunarheimilum. Það er alls ekki það sem við viljum gera. Við kannski erum að benda á það að kannski er þessi bara rekstur betur komin hjá ríkinu. Við ströggluðum hér lengi við heilsugæsluna, við töldum að heilsugæslun væri hluti af okkar Akureyrarmódeli og við kannski vildum sjá fram á það að halda því módeli. Það var margir horft til okkar og það hefur verið mikið rætt um það hversu vel við Akureyringar hefur verið að gera í þessum heilsugæslumálum okkar og Akureyrarmódelinu. Það hins vegar gekk ekki eftir að þetta mál, heilsugæslan var tekin af okkur. Síðan hefur bara bæst í fjármagni í heilsugæsluna og það er ljóst að heilsugæslan slík er alls ekki, hún er ekki slakað á kröfunum, hún er ágætlega rekin og ríkið virðist gera það bara með ágætum myndarskap. Eitthvað sem við vorum sjálfa að borga fyrir áður, við vorum alltaf rákomið ágætum myndarskap líka, en núna verðast vera nógu peningar frá ríkinu til þess að gera þetta. Þannig að þjónustan hefur ekki slaknað þar. Þannig að maður velti fyrir sér hvort að bara Akureyrarmódelið væri þá ekki bara betur komið í höndum ríkisins alveg og við létum að hafa öldrunarheimilin líka. Við vorum bara að velta þessu upp. Það kemur frá bókuna, við teljum rétt að skoða þetta möguleika, hvort að það sé rétt að þetta sé þeim megin. Ég hef alltaf verið þó þeirra skoðunar líkt og bæjarfulltrúi Sigríður Huld, það er það að þetta sé betur hjá okkur komið og við myndum gera þetta betur. En þetta hefur kannski þróast á þessa átt og spurningin er svo erum við búin að tapa Akureyrarmódelinu frá okkur og er þá rétt að stíga þetta skref eða getum við hugsanlega að fara að snúið tilbaka og gert þetta hjá okkur eins vel og við gerðum hér áður fyrr? Þetta er alltaf spurningin og þarna kemur akkurat að stóru spurningunni tekjuskiptingu milli ríkis og sveitarfélaga. Og það er ekki síst mikilvægt akkurat á þessum tímapunkti þegar við sjáum það að málaflokkurinn, málefni aldraðra, verður sífellt stærri og stærri, bæði hjá ríki og sveitarfélögum. Og okkar kostnaður mun líkt og ríkisins aukast vel á næstu árum vegna þessa málaflokks. Og þess vegna finnst mér líka ekki síður brýnt, og það kemur fram í okkar bókun, sem er lögð hérna fram sameiginlega allri bæjarstjórn, að það sé farið í það að skoða þennan málaflokk og velta fyrir sig hvernig á að standa þessum málum í framtíðin. Og mér finnst bara satt að segja að það sé orðið mjög brýnt. Það er ekki það af því ég sé að vera svona gamall og sé styttist í að ég verið gamall, heldur það bara að það er orðið mjög brýnt í rauninni að við tökumst á við þetta
ekki vandamál, þessa breytingu sem að vera á þjóðfélaginu okkar og séum að átta okkur á því að morgundagurinn verður allt öðruvísi í þessum málum heldur en gærdagurinn. Þannig að þetta eitthvað sem við verðum að takast á við. Þannig að ég bara tek enn og aftur fram að ég afskaplega ánægður með þessa skýrslu og ég ætla líka að taka það fram að því að það hefur kannski vilja loða svolítið við í umræðunni að við séum að þessi staða sem orðin í dag sé einhverjum einum að kenna. Þetta bara vandamál sem búið að verða til á nokkrum árum, eða ekki nokkrum árum, þetta búið að vera tölvöran tíma. Þetta bara smátt og smátt að þróast í þessa átt, þannig að það ekki hægt að vera að kenna einhverjum einstaka þetta. Við þurfum bara að setjast með stjórnvöldum niður með stjórnvöldum og reyna að finna lausn á þessu máli, hver sem hún verður. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson hefur lokið máli sínu, bæjarfulltrúi Eva Hrund Einarsdóttir hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Þetta gríðarlega mikilvægur og stór málaflokkur sem við erum að ræða hér Og ég held að við séum öll sammála því að mikilvægi þess að hafa gert þessa skýrslu og mjög áhugavert að fara yfir hana og skoða niðurstöður. Mér fannst það kannski sérstaklega áhugavert þar sem ég gerði sjálf lokaverkefni uppsetningu á rekstri hjúkrunarheimilis þegar ég var í háskóla, þannig að mér fannst mjög gaman að sjá munin frá því 2003 og til ársins í dag. En við erum öll sammála því að daggjöld eru ekki nógu há. Við erum öll sammála því og það verður að gera eitthvað gagnvart ríkinu. Þannig að ég ætla alveg að halda því til haga, en mér langar samt aðeins að horfa á annan þátt og aðra þætti sem komu fram í skýrslunni. En það kemur skýrt fram að gjaldfærsla Akureyrarbæjar á hvern íbúa hefur 67 ára eldri hefur aukist gríðarlega, vaxið 148% frá árinu 2007 til 2014. Og það kemur fram að það skýrist aðalega af viðvarandi og vaxandi halla á rekstri öldrunarheimilana, ekki annarri þjónustu sem við erum að veita. Og þetta einkum vegna launakostnaðar og eins og hinum umtölu raunlækkunar á daggjöldunum. Ef við kannski fyrir betur í tölunar, þá er launakostnaður öldrunarheimilana sem hlutfall af daggjöldum aukist úr 76% í 93% á tímabilinu 2007 til 2014 og stefnir í 101% 2016 að öllu óbreyttu. Þannig að eitthvað verðum við að gera og það er spurning hvenær við náum samningum og samskiptum við ríkið, en mér finnst við ekki geta beðið og setið bara eftir því. Við þurfum líka að skoða, getum við eitthvað gert sjálf? Því það kemur alveg fram í skýrslunni að hlutfall launakostnaðar hjá okkur á daggjöldum sé ofar heldur en hjá öðrum öldrunarheimilum. Þannig að mér finnst skýrslan kannski, við þurfum að vinna hana lengra, við þurfum að fá svör frekari svör við ýmsum atriðum. En ef við fyrir kannski skoðum svo tölur aðeins meira, því að samkvæmt skýrslu Ríkisendurskoðunar var launakostnaður öldrunarheimila nær því að vera 85% af daggjöldum árið 2013 en 90% hjá okkur á sama tíma. Þannig að ég finnst ástæða kannski að vera til að við ættum að yfirfara mönnunarmálin á heimilunum og þá sérstaklega kannski stjórnskipulagið, bera það saman með hliðsjón af þessu. En ég vil samt taka fram að við þurfum líka að hafa í huga hvaða stig við viljum hafa á þjónustunni. Við, eins og hefur komið hér fram hjá bæjarfulltrúa Guðmundi Baldvin og fleirum, að við höfum verið að gera mjög vel og auðvitað viljum við halda í það. Við viljum ekki fara að slaka á kröfunum, en við þurfum líka að hugsa peningalega hliðina og við þurfum að hugsa sérstaklega, getum við gert þetta á einhvern hátt betur. Eins og hefur komið skýrt fram í skýrslunni, þá verða mikla breytingar á þegar við tökum í notkun nýtt húsnæði.
og við þurfum þá að skoða jafnvel ennþá betur, getum við breytt einhverju varðandi það? Þurfum við að gera breytingar á húsnæðinu sjálfur þannig að við getum nýtt mannkostin sem við höfum betur. Þannig að ég vil að við kannski skoðum að það er skoðuð ennþá frekar stjórnendarspönnin með við önnur öldrunna heimili. Það vakti athygli mína á sama tíma þessi gríðarlegi vöxtur er í launakostnaði, þá er fjöldi þjónustunotenda aðeins aukist 1%. Þannig að mér finnst það pínu áhugavert. En svo langaði mig líka að taka fram, ég las úr fyrirlestri sem var haldinn á neyðarfundinum umtalaða, að það væri ekki nógu gott, að nýsköpun og tækni væri ekki að komast á dagskrá og ég er hjartanlega sammála því. Við þurfum að hafa áhyggjur af því og við þurfum að leggja held ég meiri pening í þann þátt því ég held að það sé einmitt það sem muni kannski hjálpa okkur einna mest í að komast úr þeirri stöðu sem við erum komin í og ég tala nú ekki í þeirri þróun sem verður á næstu árum í fjölda þeirra sem að þurfa að nýta sér þessa þjónustu. Og við fengum hér öll að sjá tölur úr norskri rannsókn sem sýna okkur þann kostnað sem að hið opinbera er að bera af þessum aldurhópi. Hann er svo miklu meiri heldur en af öllum öðrum aldurshópum. Þannig að þetta er verulegt áhyggjuefni. Það sem kom líka fram í skýrslunni og ég upplýði reyndar sjálf þegar ég var að vinna að þessum málum fyrir mörgum árum að það er rosalega erfitt að komast að upplýsingum til þess að bera reksturinn saman. Og ég held að það verði að vera eitt af forgangsverkefnum að fá þessar upplýsingar saman í einhvern gagnagrunn svo hægt sé að bera betur saman að við þurfum að geta lært að hvert öðru hvernig við gerum hlutina betur og ég held að þetta sé gríðarlega mikilvægt atriði. Ein af þeim spurningar sem við vorum að vonast til að fá svör við með þessari skýrslu var hvort að Akureyrarbær væri að veita umfram þjónustu meðan við þá kröfulýsingu sem ríkið gerir. Mér finnst þeim spurningum ennþá vera þeim hafi ekki verið svarað með þessu. Þannig að ég held að þó við höfum gert þessa skýrslu að mér finnst við þurfum að taka skrefinu lengra. Mér finnst við ekki vera búin, mér finnst við ekki geta bara sagt núna við ríkið að við þurfum bara samtali við þau, við þurfum líka að taka til heima fyrir. En við komum ekki hjá eftir að bæjarfulltrúi Sigríður Huld kom ekki inn á lífeyrisskuldbindningarnar en ég held að það sé eitt af stóru atriðunum að það sé ekki ennþá búið að semja við okkur um þær og hvað er ekki orðin 2 ár síðan allan ári eða 2 ár síðan samið var við einkaaðila og við sveitarfélögum sitjum hér enn eftir. En ég held ég ætli bara að láta þetta duga í bili. En eins og ég sagði áðan, ég er hjartanlega sammála því að samræði við ríkið þurfa að verða sem fyrst. Við þurfum leiðréttingu á daggjöldum en við þurfum líka að taka til heima. Bæjarfulltrúi Eva Hrund Einarsdóttir að lokið málum sínu þá hefur bæjarstjóri Eiríkur Björn Björgvinsson óskað eftir að taka til máls. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Takk að kærlega fyrir þessu umræðu þessa mikilvægu skýrslu sem að er nú komin út og margir hafa áhuga á, ekki síst ríkið, heyri ég, því þeir hafa óskað eftir að fá að rýna í skýrsluna og vonandi geta lært eitthvað af henni. Mér langar að ég ætla aðeins að þrengja umræðuna líka vegna þess að hér kom fyrirspurn líka varðandi það með viljan til þess að semja. Ég ætla aðeins að fara í smá söguskýringu, hún verður stutt. Þegar að viðræður hófust á milli Sambands íslenskra sveitarfélaga og ríkisins að yfirfara málaflokkinn sem sagt frá ríki til sveitarfélaga, það var fullkomin samstaða með sveitarfélagum það að taka við verkefninu, enda er það í stefnumörkum sambandsins að taka við fleiri verkefnum frá ríkinu. Strax í þeim viðræðum
kom upp í rauninni þegar við fórum að taka málun upp á borðið, þá kom strax upp ágreiningur. Og því að bæjarfulltrúi Eva Hrund nefndi hér lífeyrisskuldbindingar, þá var það til dæmis eitt af þeim málum sem kom strax inn í umræðuna, eðlilega, því að þetta er eitt af stórum málunum og gríðarlega stórum málum. Það er þannig, svo upplýsa það bara hér, og held ég hafa gert það áður, velferðarráðuneytið hefur viðurkennt ákveðna hluti sem snúa sveitarfélögunum, reyndar ekki viðurkennt hvernig byrja að fara með lífeyrisskuldbindingar, en til dæmis það hvernig að það þurfa að hækka daggjöldin. Við þekkjum það líka úr skýrslu Ríkisendurskoðunar, þar sem Ríkisendurskoðandi bendur á það þurfa að hækka daggjöldin, þannig það er búið að benda ríkinu á það að það er rangt gefið í þessu og það þurfi að setjast niður og leiðrétta hlutina af hendi ríkisins, þannig að forsendur ríkisins inn í samningana. Og til þess að geta haldið slíkum samningaviðræðum áfram, þá verður ríki að koma sér saman það hvernig það vill leggja hlutina fram fyrir okkur sveitarfélögin. Það er að segja, eins og var að segja hann, velferðarráðuneytið hefur mörguleiti viðurkennt þetta, en það er eitt ráðuneyti sem er bara alls ekkit sammála því hvernig ber að fara með þessi mál, hvort sem það eru lífeyrisskuldbindingar eða greiðslu daggjalda, og það er fjármálaráðuneytið. Og það er svolítið erfitt að setjast niður með þessum samningsaðila á móti sér þegar það er fullkomin samstaða meðal sveitarfélagana, ég fullyrði það, að það er ekki samstaða innan ríkisins það hvernig ber að fara með þessi mál. Og hvernig á maður að semja við svoleiðis aðila? Það er ekki hægt. Það er mér reynsla. Og ég get farið hérna inn í fleiri mál og kannski kem inn á þá hérna eftir. Við höfum rætt hér um sjúkraflutninga og hér hefur verið minnst á heilsugæsluna, að það er náttúrulega ég ætlum ekki að vera mjög harðorður en mjög óþægileg staða, svo við takjum ekki sterkur upp með það, að vera alltaf með þessa stöðu þannig að maður er alltaf eins og maður sé að þiggja eitthvað. Það er einhver samningar þegar að vera að leggja fyrir maður hluti og maður á bara að þiggja, og ef maður gerir það ekki þá gerist bara eins og með heilsugæsluna, þá hlutin bara teknir að manni. Þannig að þetta er mjög ósanngjörn staða sem að við sveitarfélögin þetta er ekki bara við Akureyrarbæ. Við sveitarfélögin vorum alveg sammála það að það væri ekki skynsamlegt að eitt sveitarfélag færi fram og semdi við ríkið. Það væri mjög mikilvægt að við gerðum það öll í sameiningu. Bara einfallega vegna þess að staða okkar er mjög ólík, og ef eitt sveitarfélag hefði fordæmi því hvernig bara leggja upp samningana, þá væri alveg ljós hvernig samningar yrðu lagðir fyrir hins sveitarfélagi. Þannig að við erum ekki þau einu sem höfum við höfum bara staðið einfallega með hinum sveitarfélagunum í þessari samningagerð, en gleymum því ekki, bara svo ég haldi því líka til haga, það eru viðræður í gangi á milli sveitarfélagana og ríkisins þessi mál. Fjármálastjóri sambandsins, Gunnlaugur Júlíusson, hann situr fyrir hönd sveitarfélagana í í viðræðuhópi þessi mál, þannig að það eru viðræður í gangi það til þess að reyna að ná samkomulagi, en ítreka það að það stendur á langstærstu leyti stendur það á lífeyrisskuldbindingunum. Það var mjög sérstakt, og held ég minnst á það áður hér í þessum ræðustól, að þegar við vorum að ræða yfirflutning á málefnum aldrara til sveitarfélaga, að þá voru í málaflokknum 22 milljarðar. Við erum 23, eitthvað í dag. Fyrsta sem að ríkisvaldi í rauninni vildi ræða á fyrsta fundunum sem ríkisvaldi vildi ræða varðandi yfirflutningin var það hvernig væri eðlilegt að taka á eftirlitshlutverki ríkisins með málaflokknum þegar það væri komið til okkar. Og þeir ræddu á fyrsta fundi, og ég get bara vitnað til þess sjálfur í Saturnafund fyrir hönd sveitarfélagana, að það átti fyrst að skoða það að taka 10% af þessum 22 milljörðum í sem kostnað við eftirlit ríkisins með málaflokknum. Þetta er nú samningatækni sem mann er búið upp á þegar á að fara að ræða það að færa verkefni fyrir ríkið til sveitarfélaga. Byrja á því að skoða hvað er sett í málaflokkin og taka peningana af málaflokknum áður en að fara að semja við okkur. Þannig að þetta er svolítið sérstök staða þegar maður stendur frammi fyrir fram að ríkisvaldi og er reyna að semja málefni þjónustu við fólk í heimabyggð, eins og fólki okkar sem við erum að þjónusta og erum að reyna að gera og höfum verið að gera afskaplega vel. Kröfulýsingin er eitt þáttur í þessu líka sem skiptir gríðarlega miklu máli, að kröfulýsing ríkisins, hún er ekki einu sinni samstæð. Það er að segja, landlæknisembættið er með ákveðna kröfulýsingu vegna þjónustu við aldrara og velferðarráðuneyti með aðra. Og við eigum síðan að veita eitthvað þjónustu í samræmi við kröfulýsingu þegar landlæknir með eina kröfulýsingu og velferðarráðuneyti með aðra. Og hvernig á maður að semja við svona aðila sem getur ekki einu sinni lagt fram eina kröfulýsingu?
og við erum að reyna síðan að veita þjónustu í samræmi við þessar kröfulýsingar sem þýðir það eins og kemur ágætlega fram í skýrslunni að verður að byrja á því að finna út hvernig við getum gengið í takt með þennan málaflokk þannig að þessi skilningur á sjálfsögðu frá sveitarfélögum til ríkisins um hvað ætlast til á okkur og eins að sjálfsögðu þessi skilningur frá ríkinu gagnvart sveitarfélögum það hvað við getum í rauninni gert í að veita þjónustuna. Ég hef líka nefnt áður að ég sé ekki mjög hlynntur þjónustusamningum. Ég hef bara bitrar reynslu af þessu vegna þess að við erum alltaf hálfgerð svona undirmálsaðilar í þessum þjónustusamningum. Það búið að hafa þannig á vegum Akureyrarbæjar þegar þetta hætti að vera reynslusveitarfélagaverkefni þá voru gerð þjónustusamningar við Akureyrarbæ og það meira í segi tíð núverandi heilbrigðisráðherra þegar hann var hér bæjarstjóri og alltaf höfum við þurft að sækja peninga aftur til ríkisins vegna þess að það hefur ekki verið rétt gefið. Það er að segja við höfum alltaf þurft eftir að sækja meiri peninga og það búið að gerast í mörg ár. Það ekkert að byrja í rauninni núna eins og hefur verið rakið hér. Þannig að ég held að sé spurning það að ríkið sýni skilning í þessu máli. Sýni skilning það að kröfulýsing og fjármunir fari saman. Og það eitt af þeim verkefnum sem við þurfum að fara að vinna í núna með ríkinu og ég veit reyndar að einhverju leyti verið að undirbúa. Það er samtök fyrirtæki velferðarþjónustu sem var meðal spennt á þetta og að vinna í þessu. Það að menn komist að samkomulagi hver kröfulýsingin eigi að vera. Við sem erum veita þjónustuna, hvort sem það eru sjálfstætt fyrirtæki eða sveitarfélög og ríkið að sjálfsögðu og hvernig við kostnaðarmetum svo kröfulýsinguna. Þá getum við komist niður á eitthvað flöt til þess að semja. Og síðan bara lokum frá mér, við náttúrulega erum alltaf að rýna reksturinn og það er ekkert nýtt. Við erum komin bara í þessa stöðu núna að við fáum ekki bætur fyrir það sem við höfum gert eins og það var hér áður fyrir að ríki bara bætti einfallega sveitarfélaginu upp hallan og þetta er eitt af þeim verkefnum sem og vonandi eitt af þeim fyrstu verkefnum sem við förum í aðgerðahópnum okkar fjármál sveitarfélagsins á árinu 2016. Ég með reyndar mun fleiri punkta hér á blaði sem ég hefði gjarnan viljað koma að en ég ætla að láta þetta duga. Takk. Bæjarstjóri Eiríkur Björn Björgvinsson hefur lokið máli sínu. Bæjarfulltrúi Margrét Kristín Helgadóttir hefur beðið orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Það var einmitt, ég var búin að skrifa svo margt niður sem að ég ætlaði að koma á framfæri en ég ætla ekki að vera að þreyta fundir með því að endurtaka það sem að nú þegar hefur verið komið á framfæri. Það sem að eftir situr í mínum huga er í rauninni bara einfölduð mynd af dæminu. Að við sem sveitarfélag horfum fram á það núna að við erum með þessa þjónustu sem að við erum að borga þetta mikla peninga með á hverju ári. Og eru bæjarbúar samþykkir því að við séum að færa þessa fjármuni á milli úr þessum sameiginlega sveitasjóði okkar sem verður þess valdandi að við þurfum að minnka fjármagn í okkar lögbundnu verkefni. Ég er ekki viss um það, ég persónulega er ekki sátt við það. Á sama tíma að þá eins og bæjarstjóri kom inn á núna áðan að það eru búnar að vera viðræður í gangi. Aðilar eru búnir að vera að tala saman. Rétt eins og í svo mörgum öðrum málum gagnvart ríkinu að þá erum við búin að vera að ræða saman en það er einhvern veginn bara hart í hart. Þannig ég er einhvern veginn ég er ekki bjartsýn á að þetta sé eitthvað að fara að leysast bara núna í næsta mánuði. Þannig að þá er rauninni ákvörðunin, hver er ákvörðunin sem við getum tekið? Ég legg til út frá bókuninni sem að forseti las upp hér áðan að við setjum okkur allavega þá einhver tímaramma. Að það verði, við ætlum ekki að vera í viðræðum við ríkið, hvað svo sem það er, bara út þetta árið. Að það verði þá bara á hreinu að við gefum okkur þennan tímaramma og þegar að þessi tímarammi er runnin upp, þá erum við bara búin að láta á það reyna að vera í viðræðum við ríkið. En núna
enn og aftur kemur þetta upp sem að ruglar mig sífellt, að það er þetta með sko hvort að við getum skilað verkefninu eins og við höfum talað eða ekki. Þannig að mér langar svolítið til þess að fá kannski bæjarstjóra til þess að koma hérna upp af því að hann hefur nú kannski svona einna mestu upplýsingarnir þetta. Og kannski ef þú myndir kommenta á það sem að til dæmis bæjarfulltrúi Gunnar var að tala áðan, varðandi leigusamning til 40 ára og hvernig þetta myndi virka. Þannig að líka bara fyrir þá sem að eru að fylgjast með umræðinu og vilja vera upplýstir, að þetta raunhæfur möguleiki og ef að við afhendum verkefni, hvað það þá sem við setjum uppi með? Það þá í rauninni þessi peningar sem við teljum ríkið skulda okkur síðustu ára sem við viljum þá fá uppgert. En eitthvað eins og varðandi svona ráðstafanir eins og leigusamningur og annað sem að við myndum setja uppi með líka. En bara svona lokum, eins og ég hef sagt áður, að þá númer 1, 2 og 3 að það eru þiggjendur þjónustunar. Að þiggjendur þjónustunar séu að fá þá þjónustu sem að þeir eiga rétt á og eins líka starfsfólkið sem að vinnur í þessum geira. Mér finnst það ekki spennandi verkefni ef að þessi aðgerðahópur á að fara í það hvernig eigi að hagræða á öldrunarheimilunum. Það bara, ekki, ég bara segja sem valkostur. Það engan veginn spennandi valkostur að já. Og af því við vorum að vísa sérstaklega bæjarfulltrúi Eva Hrund sem var að vísa í skýrsluna að það alveg rétt að skýrslan svarar því ekki hreint út hvort að við séum að veita of mikla þjónustu miðað við eins og önnur heimili eða hvernig sem það en að sama skapi sýnir hún einmitt hún sýnir ekki svart og hvítu fram á það að við séum að veita of mikla þjónustu. En takk fyrir. Bæjarfulltrúi Margrét Kristín Helgadóttir hefur lokið máli sínu. Bæjarfulltrúi Logi Már Einarsson hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég held að þessi skýrsla sem var unnin, hún sé eiginlega nauðsynlegt gagn inn í þær viðræðir sem við hljótum að fara inn í. En hún ekki bara nauðsynlegt gagn fyrir okkur, hún hlýtur að vera nauðsynlegt gagn fyrir ríkisvaldið líka. Og mér finnst nú að útgangspunkturinn ætti að vera sá að ríkið ætti að borga helminginn í þessari skýrslu. Vegna þess að ríkið hefur heldur ekki sýnt neitt fram á það að við værum að veita henni ofþjónustu. Og það alveg rétt að það ekki kveðið afdráttarlaust upp úr með það að við séum að ofþjónusta, en á fundi bæjarráðs með skýrsluhöfundi þá fullyrti hann hins vegar það væri ekkert sem gæfi tilefni til þess að ætla að svo væri. Og þess vegna finnst mér í rauninni að Gunnar Gíslason bæjarfulltrúi verða að koma með skýringar á því þegar hann segir að vandinn sé tilkominn að stórum hluta vegna okkar ákvarðana. Ég finn auðvitað búin að nefna þarna lögmannslýð, en það ekki nægilegt þegar við sjáum hvernig þetta hefur bólgnað út. Og hvernig á maður að treysta samningsaðila sem að greiðir út samkvæmt eigin ákvörðun, eigin skilgreiningu, peninga til sveitarfélags sem það vill ekki einu sinni gera samninga við. Hvernig á maður að treysta samningsaðila sem fyrir 2 árum búin að gangast við vanda margra hjúkrunarheimila á landinu og koma móts við lífeyrisskuldbindingar en neitar að gera það við hjúkrunarheimili sem eru rekin á vegum sveitarfélaga. Ef maður illa innrættur þó manni detti það í hug að þetta stjórnvald freistist til þess að álykta að sveitarfélag leggi ekki í að skera við trog og skera niður og draga úr þjónustu við sína þegna, en gangi til samninga við einkaaðila vegna þess að þeir vita að einkaaðilar verða að reka þetta. Allavega á 0. Og það kom fram hjá Soffíu Lárusdóttur á sama bæjarráðsfundi og ég vitnaði til að það eru heimili
sem að tvímenna í herbergi. Það erum við ekki að gera. Sveitafélag eins og Akureyrarbæ í ofboðslega erfiðri aðstöðu með að ganga á nærþjónustu og skera hana niður. Og ég algjörlega sammála bæjarfulltrúa Margréti Kristín að það ekki freistandi verkefni að þurfa að fara að ganga á þjónustu gamla fólksins sem á ábyrgð ríkisins. Þá skal bara ríkið segja okkur hvar við að skera niður. Ég man nú ekki betur en það hafi verið bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins sem hafi lagt það til að við færum í verkefni og endurbætur á þessu sama öldrunarheimili fyrir 1 mánuði síðan til þess að hreppa einhverja smáaura úr framkvæmdasjóði aldraðra, vitandi það að það myndi þyngja enn rekstur heimilanna. Og bæjarfulltrúi Eva Hrund talaði að við erum að vera miklu duglegri við að nýta okkur velferðartækni. Í umræðum fjárhagsáætlun þetta verkefni kom nefnilega fram að í kostnaðaráætlun fyrir verkefnið var ekki gert ráð fyrir velferðartækni eins og til dæmis þessu gagnvirka gólfi sem að myndi hleypa verkefninu upp 10 ef ekki 100 milljóna. Og það ekkert freistandi fyrir okkur að fara að ráðast í svona framkvæmdir að vita að við getum fengið þær aftur tilbaka. Að því eins og bæjarfulltrúi Margrét Kristín nefndi að þá höfum við bara óvart skyldur við alla bæjarbúa og við höfum meira að segja lögbundnar skyldur sem við höfum kannski ekki verið að rækja til fulls og nægilega vel. Bæjarstjóri kom ágætlega inn á skringileikann í því að koma með kröfulýsingu eins og ríkið gerir úr 2 áttum. Það annars vegar kröfulýsing velferðarráðuneytisins og hins vegar kröfulýsing landlæknis. Starfsmenn, stjórnendur, íbúar, aðstandendur, þeir freistast nefnilega til að horfa til kröfulýsingar landlæknisembættisins vegna þess að það gengur lengra. Þar ekki peningalegir hlutir sem að ákveða kvarðan. Þar það væntanlega heilbrigðissjónarmið. Á meðan að ríkið segir, já, þið mennið kannski heldur að horfa á kröfulýsingun og velferðarráðuneytinu. Þá erum við komin í þá stöðu að við erum að í rauninni bregðast væntingum þessa hóps. Einhver hér inni sem að myndi samþykkja það í aðgerðum gegn öldrunarheimilum að við myndum taka lægsta samnefnarann í rekstri öldrunarheimilum landinu og skoða hvar þjónustan lægst og fara með hana það stig? Nei, ég held ekki. Ég held að við séum ekki að fara að tala það að draga úr þjónustu eða kostnaði við þjónustu með því til dæmis að fara að setja 2 einstaklingar sem koma nýir inn fyrsta árið í sama herbyggi. Við erum ekki að gera það. Það heldur ekki sanngjarnt að við séum látin fara í svoleiðis aðgerðir þegar málaflokkurinn á hendi ríkisins. Og nú ætla ég bara að bjóðast til þess að ganga til liðs við þessa vösku sveit 3 sjálfstæðismanna sem að lofuðu að snúa upp á hendurnar á ráðherrum og kom með þeim í það. Og við skulum þá gera það duglega en ekki að fara hérna í ræðustól að gangast eitthvað sérstaklega við því að við séum orsökin af þessari framúrkeyrslu þegar ekkert slíkt hefur komið fram. Bæjarfulltrúi Logi Már Einarsson hefur lokið máli sínu. Bæjarfulltrúi Sóley Björk Stefánsdóttir hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, það raun og veru ekkert sem ég hef þetta mál að segja sem hefur ekki verið sagt hérna og jafnvel bara á glæsilegan hátt. En ég vil bara segja að þetta bara auðvitað ömuleg staða að vera í að vera einhvern veginn búin að taka yfir verkefni og vilja af öllu hjarta sjá þessi verkefni. Því ég held að við séum öll sammála það hvar svo sem í pólitík við erum að við viljum sjá þessi nærþjónustu og það náttúrulega
fyrir því margar ástæður. En það ótrúlega sorglegt að vera í þessari samningsstöðu sem bara hálfa ómöguleg eins og bæjarstjóri hefur lýst hérna og líka einhvern veginn vitandi það og það kannski það sem að gera mann sko ennþá frústreraðari, það þegar að við erum nýbúin að missa frá okkur heilsugæsluna og það fyrsta sem var gert var að bæta fé í reksturinn og þetta bara svo ósanngjarnt að maður getur alveg orðið brjálaður. En ég bara einhvers staðar inni mér það síðasta sem ég óska mér það að samþykkja bókun einhverja hótun að skila verkefninu en ég sé mér bara ekki annað fært en að samþykkja þessa bókun því miður. Þetta erfið og ömurleg staða en ég einhvern veginn allavega hef ekki hugaflug til þess að því ég tek undir það að ég held ekki að við séum á ofþjónusta eða getum gert einhverja tilfæringar í rekstrunni. Það eins og hefur komið fram að þetta launakostnaður að mjög miklu leyti og það bara þannig að fólk þarf að fá laun fyrir sína vinnu og það ekki alltaf hægt að ætlast til þess að fólk hlaupi hraðar þó að fá launahækkun og ég ráðalaus, þess vegna ætla ég að samþykkja þessa bókun. Bæjarfulltrúi Sóley Björk Stefánsdóttir hefur lokið máli sínu. Bæjarfulltrúi Njáll Trausti Friðbertsson hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Það var svo rétt að draga þetta saman og margt verið sagt hvað mér finnst nú vera svona helstu vandamál í öllu þessu máli. Svona til að taka þetta saman nokkrum orðum. Við 2007 til 2014 þá halli Akureyrarbæjar í þessu máli að raungildi með 148 milljóna á leigu- og lífeyrisskuldbindinga. Við erum með illa skilgreinda kröfulýsingu eins og komið fram. Þannig að stöðlun og annað raunlega hvaða þjónustu á að veita, fyrir hvað fjármagn á að standa til að veita hvaða þjónustu, það illa skilgreint og það klárlega hlýtur að vera eitt helsta markmiðið að ná einhverju svona lendingu þar, þannig að menn viti sem takast í þjónustunum hvað standa. Þetta gríðarlega stórt og mikið atriði að segja sjálft hvar sem komið niður fæti í hvaða atvinnugrein eða öðru eða verkefnum að þetta hlýtur alltaf að vera grunnatriði. Það líka komið fram í þessari umræðu að gagnagrunnarnir, og ég minni að bæjarstjóri hafa sagt einhvers staðar að það verið að tala 3 gagnagrunnar það ríkið, það sveitarfélög og síðan einkageirinn í þessu. Og menn hafa verulega ekkert unnið sameiginlega út úr þeim hvað tölfræði eða fá bara svona einhverja tilfinningu hvað eðlilegt þar og læra hver af öðrum. Það sem að kannski mér fannst svona í skýrslunni þegar maður fekk kynninguna á henni og hefði kannski viljað sjá ítarlegri greiningar á að við erum annars vegar með daggjöldin og komið fram hérna að þetta ákveðin pottur bara hjá ríkinu þannig að þetta virðist vera þannig að menn eru bara að keppast einhvern pott þannig að einhver ætlar að hækka hjá sér, þá lækkar hjá öðrum. Það er náttúrulega svolítið sérstakt og erfitt að eiga við það en þetta kemur þetta bara fram í fjárlögum þannig að menn eru eldast að potta þessu sviði eins og mörgum öðrum. En mér fannst ekki vera mikil áhersla í bara hvernig atvinnugreinar hverjir að þjónusta eins og öldrunarheimilin í skýrslunni hjá okkur mismunandi starfsstéttir innan öldrunarheimilina, hjúkrunarfræðingar, sjúkraliðar, sjúkraþjálfarar, iðjuþjálfarar, allt þetta, hvernig það hefur þróast á sama tíma og virðist ekki verið eðlileg tengsl á milli daggjaldana og raunverulega þróun launa í landinu. Þannig að það nú eitt atriði sem skilur á milli og eins og kom fram á að raungildi hefur lækkað á daggjöldunum. En ég þykist nú vita að þessum sama tíma hafi raun tekjur aukist á þeim starfsstéttum sem að þessi vinna byggist á. Líka vekja hans athygli á þessari aldurssamsetningu og það hefur komið fram áður í bæjarstjórn að þegar við vorum að skoða þetta fyrir 2-3 árum að
að það ekki reiknað með að fjölgyllast börnum í skólum, með grunnskólum Akureyri næstu árum, næstu 10 árum, að það bara svipuð tala eins og í dag. En fjölgunin fyrst og fremst verður í landinu hjá eldri borgurum, sem náttúrulega ánægilegt bara með hærri lífaldri og þjóðin á við lifir lengur. Og að það sem hefur komið fram að hér á Akureyri 2011, þetta kannski í grunninn, ef við lítum að við kemur að þeim punkti að næstu 20 árum, þá munum öldruðum á Íslandi fjölga 12.000 manns, sem að þýðir Akureyri, við höldum okkur cirka í meðal þessum fjölda af heildar íbúafjölda landsins, að þá þetta er að tvöfaldast þessi aldurshópur Akureyri eldri en 8 á þessum 20 árum. Og við höfum náttúrulega verið að stefna hérna að reyna að halda fólki lengur heima og það kannski hefur náðst mikil árangur þar. En í dag á Akureyri, eða 2011, fjórðungur 8 og eldri sem inn á hjúkrunarheimilum. Og þetta náttúrulega bara í grunninn verkefni sem það að vinna sig út úr og ég held að þetta snúist allt um. Það líka framtíðin í þessu málum. Og ef við skoðum það fjárveitingar sem kom inn í gegnum þetta, inn í gegnum bæjarkerfið, þá þetta 2,3 milljarðar minnir mig fyrir 2015, það einhvern tíma komið fram. Og við séum að tala kannski að þetta getur verið 15% sem vantar upp á í fjárveitingum. Og ef við tökum þetta bara sem restra hluti, sem kostnaðarstöðu í rekstri bæjarins, þá þetta ótrúlega stór hluti af rekstri bæjarins. Og þetta getur náttúrulega ekki verið svona öllu lengur, eins og við höfum séð undanfarin eins og klárlega hefur komið fram á undanfarnum árum, og þessi ört hækkandi kostnaður hjá okkur sem kemur fram í skýrslunni á milli ára og hvað hann stígur hratt, þetta náttúrulega hreint og beint stefnir í óefni. En ég held að grunnurinn ákveðnum vandamálum sé bara þessi kröfulýsing og gagnagrunnan á bakvið og tenginga hvernig við finna sig út úr í gegnum launakostnaði yfir í daggjöldin. Daggjöldin, eða sem launakostnaðurinn náttúrulega, eins og komið fram hérna, það talið eðlilegt þegar maður list til þetta, ætti að vera 80-85% kannski af kostnaði hjúkrunarheimilis, ætti að vera í launakostnaðinum, og svo kemur þetta fram hérna, við erum komin upp í 93% þarna hvað í fyrra eða hitt í fyrra og stefnum þá í 100% eða herra á þessu og næsta. Þannig að og síðan þetta náttúrulega lífeyrisskuldbindingar og annað sem alveg óefni, og ég get alveg tekið undir það eftir að setja í framkvæmdaráði varðandi það sem bæjarstjóri var að koma inn á varðandi minnst á þetta varðandi sjúkraflutningana og margótt minnst á hér. Þetta algjörlega ótækt líka að vera að semja svona frá ári til árs verandi með fullt af starfsfólki í vinnu og annað, að reyna ekki að ná þessu svona betri heild í það og þannig að mér veist þetta svona bara raunlega ennþá stærra dæmi fyrir okkur, bara þetta svona dæmi sem 20 sinnum stærra kannski heldur en þeir samningar til dæmis af sjúkraflutningum. En mér finnst kannski rétt að minnast aðeins á, og það sem að vara við tók umræðinu á sín tíma á síðasta kjörtímabili varðandi inn í fasteignum og svo inn í bæjarkerfinu þegar vorum að skoða einmitt reksturinn byggingun á Lögmannshlíð að það væri kannski ekki mjög flott hús og ég held að það sé allir sammála það og frábært síns brúks, en við vorum kannski ekki að líta nægilega mikið til rekstursins á húsinu. Hins vegar ég alveg sammála, svo það sé alveg skýrt, þar erum við kannski með fjórðung af cirka af öldrunar eða hjúkrunarrýmunum bænum, en það skýrir ekki allt þetta, en það skýrir samt eitthvað. Og við skulum alveg vera bara opin fyrir að skoða það og fara í gegnum það. En ég hefði kannski viljað sjá aðeins betri nálgunum. Það kemur aðeins inn í skýrslunum, það er að rekja aðeins í gegnum það, en það skiptir máli og þetta á bara við allt sem við gerum. Við höfum að hugsa kannski, þegar við höfum að byggja húsin okkar, að hugsa svolítið vel hvert við ætlum að stefna í rekstrarkostnaðinu með byggingunum. Þannig ég vil rétt koma því en ég held að ég sé að sleppa þá öðru sem hefur nú komið margótt fram, en þetta var svona kannski sem mér finnst að við reyna að ná utanum betur, og ég get alveg tekið undir það. Mér finnst eðlilegt það sem bæjarfulltrúi Margrét Kristín kemur inn á, að mér finnst allt í lagi að sé skoða að sé sett eitthvað tímamörk á
hvenær menn sjá þetta. Og ég held þetta kannski að væri of seint að menn að hugsa að sem sagt varðandi fjárhagsáætlunin gerð fyrir næsta ára, þá kannski býður ekki til áramóta með það. Þannig að menn séu frekar konir einhvern tímann nær heldur en það. Og bara að gera vonandi að þessa viðræður takist vel og hefjist þeim allra fyrst. Takk. Bæjarfulltrúinn Jarl Trausti Friðbjörnsson hefur lokið máli sínu. Þá hefur bæjarstjóri Eiríkur Björn beðið að fá taka til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Það kom hér fram fyrirspurn það hvort að ég mæti það svo eða ég skildi það svo að væri hægt að skila, hvort það væri raunhæft að skila verkefninu. Ég hef einhvern tíma svarað þessu áður, líklega ekki hér, en ég meta svo að það sé einfaldlega ekki hægt að nota orðið að skila verkefninu. Við verðum alltaf að semja okkur inn í svona mál. Svo getum við náttúrulega deilt það í rauninni hvernig við nota orðið að skila. Við tölum það að skila heilsugæslunni, við tölum líka að hún hafi verið tekin á okkur. Þetta eru spurningum það hvernig maður notar skilgreiningar á orðum. En það alveg á hreinu að við förum ekki frá verkefninu öðru sem einhver taki við því. Það alveg á hreinu. Og þannig að þeirri merkingur ekki hægt að skila verkefninu. Enda í rauninni kannski biðja bæjarfulltrúa kannski að vera ekki að nota slíkt orðalag vegna þess að það bara, íbúar getur bara einfaldlega misskilið svona hluti, að við varum bara eins og við varum að skila þeim. Þetta snýst ekkert það. En aftur á móti, í sömu merkingu þetta það, við viljum semja okkur inn í það, þá að ríkisvaldi taki við reksturinn eða einhver annar aðili. Það það sem máli snýst í mínum huga. Þá var spurt hvað þýðir það vegna þess að við erum bundin í leigusamningi til 40 ára. Peningurinn sem kemur í leigusamningin kemur á framkvæmdasjóð aldraðra. Það búið að hreinsa upp framkvæmdasjóð aldraðra til næstu 40 ára vegna þessara leigusamninga. Það það sem að fyrirtækin hafa verið að benda á sem eru í rekstrinum að það ekkert hægt að sækja lengur í framkvæmdasjóð aldraðra vegna frekar uppbyggingar á hjúkrunarheimilum nema að koma til sérstakt fjármagn og það það sem heilbrigðisráðherra hefur verið að boða að einhvers staðar ætlar hann að finna nýtt fjármagn til þess að byggja ný hjúkrunarheimili. Ég ætla að vona að finna þá líka peninga til þess að reka þau en ekki bara byggja þau. Þannig að það verður að horfa á heildarmyndina í því samhengi líka. En við gleymum því ekki að þessi samningar eru 85-15 samningar. Það að segja sveitarfélagið kemur alltaf með pening á móti. Og það þá peningar sem eru bundnir áfram við getum kallað í steinsteypu og okkur ber að greiða áfram. Það hefðum þurft hvort við erum að gera, hvort sem það er við sem að rekum það eða einhver annar. Og við þekkjum dæmið sem hefur endur ekki verið nefnt að þegar hjúkrunarheimili í Kópavogi fór á hausinn var gjaldþrota, þá kom ríkið og tók einfaldlega verkefnið yfir. Og það einhverjir samningar hafa átt sér stað þar en ríkið sá ástæðu til þess að koma inn í það verkefni og taka verkefnið yfir. Og það kom fram að fundi í fundinum í Kópavogi á föstudaginn hjá samtökum fyrirtæki velferðarþjónustu þar sem að einkaaðilar einfaldlega fóru bara í pont og lýstu því yfir að ef það næðist ekki samningar við þá húsnæðismál þá ætluðu þau bara einfaldlega að breyta rekstri húsina. Það þau eiga þessi hús og það var meira að nota orðin svo að það væri hægt að breyta þessi í hótel. Það að breyta húsnæðin í einhvern annan rekstur. En það gerir enginn nema með eitthvað svona samningi. Því við erum að tala hér fólk, við erum ekki bara að tala steinsteypu. Og auðvitað þarf að veita fólkinu áfram þjónustu og það eins og einhver nefndi hér áðan af ykkur ágætu bæjarfulltrúum að við viljum gera vel við okkar íbúa og erum að hlusta á þeirra óskir og þeirra kröfur líka. Og svo að lokum frá mér að því við notum orðið að hóta einhverju að skila. Ég vil bara segja að þegar við erum að tala um að skila, að semja það að ríkið taki verkefnið, þetta bara hróp á hjálp. Þetta ekki í rauninni hótun, við erum bara að kalla eftir hjálp og það það sem felst í þessari bókun okkar hér og ég met það sem svo. Ágætu bæjarfulltrúar, ég verð að biðjast forláts, ég þarf að yfirgefa fundinn. Mitt hlutverk núna klukkan 8 að taka hér á móti 23 nýjum íbúum í sveitarfélaginu. Þannig að þið losnið við skýrslu bæjarstjóra í dag. En ég verð að fá að yfirgefa fundinn. En takk fyrir umræðu þetta kærlega. Bæjarstjóri Eiríkur Björn hefur lokið máli sínu. Bæjarfulltrúi Eva Hrund Einarsdóttir hefur óskað eftir að taka til máls.
forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Ég verða þess að fá að svara hér bæjarfulltrúar Loga Má Einarssyni. Ég er ekki á því að við séum að fara í einhverjar sparnaðar aðgerðir til að rýra eða minnka þá þjónustu sem ég er að veita. Þannig að það sé alveg á hreinu. En það kemur skýrt fram í skýrslunni að það, og orðrétt er það þannig, með leyfi forseta, ástæða kann að vera til að yfirfara mönnunarmál heimilina og stjórnskipulag sérstaklega með hliðsjón af því að við séum með mun hærri launakostnað á daggjöld heldur en önnur hjúkrunarheimili eru með. Ég er bara að leita eftir að við skoðum af hverju, og hvað eru við að gera öðruvísi. Og það kemur skýrt fram, ástæða kann að vera til að framkvæma ítarlega greiningar á einstökum þáttum í öldrunarþjónustu sveitarfélagsins með tilliti til mögulegar hagræðingar. Af hverju eigum við að horfa fram hjá því? Af hverju eigum við ekki að skoða það? Það er það sem ég var að benda á áðan. Eins langar mig við skoðum betur með lögmannslíð. Ég þekki ekki alveg söguna við byggingu á lögmannslíð. Það er kannski einhverjir hér sem að sáti fyrir bæjarstjórn sem geta svarað í. Af hverju var tekin svo ákvörðun að það verið byggður 75 fermetrar í hvert rými fyrir heimilismann meðan að ríki borga bara fyrir 60 fermetra. Kannski er þetta eðlilegt og á sínar ástæður. Ég þekki ekki söguna. Þannig að þetta er það sem ég er bara að tala um. Mér langar við skoðum þessa hluti betur. Ég er ekki að standa hér uppi og tala um það að við erum að rýra þjónustuna. Þannig að það sé alveg á hreinu. Velkomin í hópinn að snúa upp á hendina á Kristjáni Þór. Á hverjum einasta fundi sem ég sit með Kristjáni Þór, þá stend ég og rífi kjaft yfir því hvað við getum gert betur. Og þú ert alveg hjartanlega velkomin í þann hóp. Ég talaði við hann á laugardaginn, hann segist vera tilbúin að fara í viðræður, hann er búin að setja í fjölmiðla, hann vilji ræða þessi mál og ég held að hann gera sér fulla grein fyrir því að þess við þurfum að finna sameiginlega niðurstöðu á hvernig við ætlum að leysa þetta. Því að vandinn fer stigvaxandi og það var alveg vitað árið 2000 að þetta yrði stórt vandamál og það er ekki ennþá búið að finna lausnina, þannig að það er ekkert seinna vænna en við förum og skoðum þessi mál. Þannig að ég vildi bara svara þér bæjarfulltrúi Logi Már þessum spurningum. Bæjarfulltrúi Eva Hrund hefur lokið máli sínu, þá hefur bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason óskað eftir að fá að taka til máls. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Félagi mín Eva Hrund fékk að fara undan mér og sagði í raun og veru megnið af því sem ég ætlaði að fara yfir. Því að við verðum náttúrulega, þegar við stöndum frammi fyrir þeim vanda sem við stöndum í raun frammi fyrir öllum rekstri bæjarins, að horfast í augu við það sem við okkur blasir. Það síðasta sem við þurfum er að stinga höfðun í sandinn og þykjast ekki vera hérna eins og strúturinn gerir þegar hætta steðir að. Það er alveg morgunljóst að hér hefur átt sér stað vöxtur í rekstrinum umfram það sem að við hefðum kannski hugsanlega vilja að sjá. Og þegar talað er það að hér sé virt kostnaðareftirlit og hafi verið undanfarin ára, þá bara ætla ég að leyfa mér það að efast að það sé virt. Og af hverju ætla ég að gera það? Jú, vegna þess að við stöndum akkurat í þeim spori sem við stöndum í dag, erum búin að stofna aðgerðahóp til þess að fara yfir allan rekstur bæjarins til þess að gera hvað? Draga úr kostnaði. Hvernig ætlum við að gera það? Ég bara spyr. Við þurfum að skoða allt öldrunarheimilinu þar undir og það er alveg ótrúlega ódýrt að ætla sér bara að kenna einhverjum öðrum allt. Málið er að það er ekki hægt. Málið er að þó að kröfulýsingar og annað sé óljóst, þá er alveg klárt mál að við höfum tekið ákvarðanir sem við þurfum bara að horfast í augu og þá bara gerum við það.
Hver er að tala um að fara í niðurskurð á þjónustu? Ég held að séum ekkert að tala um það. Og að því að nú minnst hérna áðan á framkvæmdir öldrunarheimilum, þá snerist það nú kannski bara um ákveðna forgangsröðum og viðhorf til þess hvað kemur á undan hverju þegar við erum að tala um það, vegna sem við vorum ekki að tala um það að spara, nei, við vorum að tala um að færa fjármagni eitthvað annað og fara fyrr í eitthvað annað. Við þurfum hvort þið er að taka á ákveðnum málum til þess að geta verið með velferðarþjónustu tæknivædda. Ef við ætlum að stíga þau skref þá þarf að vera ákveðin undirbúningu þar undir og þar þarf að taka til hendi. Og ég ætla bara að ítreka það, ég lít á öldrunarmálin sem eitt af okkar stóru málum og það er alveg ljóst, eins og ég sagði áðan að ég vildi sjá þau á hendi sveitarfélagsins og Akureyrarbæjar í rekstri, en ef það er gáfulegar, ef það er vænlegra að ríkið reki þessa þjónustu, þá ætla ég ekki að standa í vegi fyrir því. Það er eitthvað sem við þurfum að fá niðurstöðu í og ég held að skipti nefnilega máli að horfast í augu við það að þetta verður ekki bara leyst með því að fá einhvern samning við ríkið, við þurfum að horfa á þetta með út frá víðara sjónarhorni heldur en það. Og þar verðum við bara að horfast í augu við það sem gert hefur verið og bregðast í því. Og eins og ég sagði áðan, þá er þetta ekki nýr vandi, hann er uppsafnaður til fjölda ára, þar hafa ýmsir komið að. Og það hefur ekki tekist að snúa upp á hendina á nokkrum einasta af þeim aðila. Og það er alveg klárt mál, algjörlega kristaltært og hefur komið skýrt fram að það er viðurkennt að daggjöldin eru of lág miðað við þær breytingar sem hafa orðið á forsendum. Hins vegar virðist það vera eitthvað snúnara mál að fá leiðréttingu á því, en ég ætla að trúa því að það takist. Vegna þess að við erum náttúrulega sjálfsögðu ekki einu á báti, þannig að þetta er margþættur vandi og í ljósi fullyrðinga hér áðan um það að það væri verið að gera samanburð á öldrunarheimilum hér og öldrunarheimilum fyrir sunna sem væri að tvímenna herbyggi, þá er það ekki rétt í þessu tilviki eftir þeim upplýsingu sem ég hef, því að okkur er allavega að tjá það að það séu ekki tvímennta herbergjum í Reykjavík, hvort sem það er einhvers staðar annar staðar. Og þetta er eitthvað sem að við þurfum þá bara að skoða og ég held að ættum aðeins að velta því bara fyrir okkur hvernig við ætlum að finna lausnir á þessu vanda ásamt því að fá leiðréttingar á því sem við þurfum, því að þetta er gríðarlega nauðsynleg þjónusta og algjörlega þess virði að leggja eitthvað í hana, eins og við margoft sagt. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur lokið máli sínu, þá tekur til máls Logi Már Einarsson, bæjarfulltrúi. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Hér kom fram áðan hjá bæjarfulltrúa Gunnari að við ættum ekki að ala á áhyggjum hjá öldruðum. Það er alveg rétt. Þetta er óskaplega vandmeðfarið mál og það var kannski ekkert endilega augljóst að það veri tekið hérna inn á þessum tímapunkti. En mér minnir nú að það hefur verið gert meðal annars vegna ábendinga frá honum. Það er hins vegar bara allt í lagi að það sé þá á hreinu. Hvar ábyrgðin liggur? Hann liggur hjá ríkisvaldinu. Ég hef aldrei sagt það, bæjarfulltrúi Gunnar, að þetta sé allt öðrum að kenna. Það hef ég aldrei sagt. Ég átta mig alveg á okkar verkefni. Ég gengst alveg við því að við þurfum að skoða hvort að eitthvað má betur fara. Og það var meðal annars þess vegna sem að við ákveðum að slá á frest þessum framkvæmdum og það er líka rétt hjá þeim að það er forgangsröðun að fara í þetta verkefni eins og þið vildu frekar en eitthvað annað. En gleymum við þá ekki að við erum þá ákveðið að taka fram yfir verkefni sem við höfum fengið of litla peninga út úr og eru á hendi ríkisins frekar en að fara í verkefni sem er þá á okkar könnu skilyrðislaust. Ég vil fara í það verkefni einhvern tímann, en ég vil helst að það sé þó gert
þegar við fáum tryggt fjármagn fyrir það, líka fyrir rekstur. Bæjarfulltrúi Eva, eitthvað hefur misskilið mig ef þú hefur skilið mig þannig að ég teldi að það veri ekki hægt að hagræða neitt án þess að skerða þjónustu. Ég er sammála bæjarfulltrúi Gunnar og fleira, það er það sem við munum þurfa að fara í. Ég vek hins vegar líka athygli á einum punkti skýrslunar undir yfirheitinu framtíðin, með leyfi forseta. Tækifæri virðast til að bæta rekstur öldrunarheimila Akureyrar samkvæmt samanburðargreiningu, en mikilvægt er þó að hafa í huga að slíkt kann að koma niður á veittri þjónustu og geðuminnar. Það er bara þetta sem ég er að vekja athygli á, að við þurfum að passa okkur á öllum tímum. Ég held að það muni enginn hérna inni skorast undan því verkefni að fara og athuga hvað við getum gert til þess að auka hagræði. Og ég er sammála bæjarfulltrúi Njáli að það er ótrúlega mikill misbrestur á því, ekki bara hjá okkur, heldur almennt í áætlanagerð á Íslandi, þegar menn ráðast í byggingar, að skoða hvað afleiðingar hafa til lengri tíma. Ég hef lagst yfir teikningarnar á lögmannslíð og þær eru auðvitað glæsilegar eins og menn hafa talað um. Ég hef hins vegar rætt það. Ég vil að það sé gert að tillögu að arkitektónum verði falið að athuga hvort það er hægt að koma fyrir 2 rýmum til viðbótar á hverri deild til þess að nýta betur mannskap. Ég held við höfum ýmis tæki til þess að ná betra út úr þjónustunni. En mér finnst hins vegar, og lágu mig hver sem vill, að Gunnar Gíslason, bæjarfulltrúi, hefði getað sleppt silkihönskunum þegar hann kom hingað í garð ráðherra, vegna þess að þetta er fyrst og fremst á ábyrgð ríkisins að greiða fyrir þessa þjónustu og þeir eiga og þeim ber að sýna okkur þá fram á hvar við höfum verið að bruðla og hvar við höfum farið fram úr. Við getum gengist við því ef það er hægt að koma auga á það og við förum í þá vinnu. En það þýðir ekki fyrir ráðherra að vera algjörlega stikkfrí í þeirri vinnu og mér hefðist þótt meiri manndómur í því ef oddviti sjálfstæðismanna hefði gefið flokksbróður sínum heilbrigðisráðherra aðeins hvassari tón hérna í umræðunni. Bæjarfulltrúi Logi Már Einarsson hefur lokið máli sínu. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, kannski ekki draga málið á langinn, það er landsleikur í sjónvarpinu og flestir vilja fara að koma heim og má ekki segja neitt hvernig staðan er í leiknum. En það náttúrulega hefur komið ýmislegt hérna fram. Ég held að við þurfum nú aðeins að taka þetta niður á það plan að fara ekki að rífast svo mikið um þetta. Það er ljóst að hluti af því sem við höfum að gera í aðgerðahópnum, það náttúrulega að skoða allar kostnað og það hlýtur náttúrulega líka rekstur öldrunarheimilanna að vera til athugunar, það er alltaf alveg ljóst og þessi skýrsla gefur til kynna að það sé hægt að ná fram ákveðna hagræðingu, en auðvitað viljum við standa vörð um þann rekstur og þá þjónustu sem við erum að veita, en mér finnst alveg sjálfsagt mál að við skoðum alla þá möguleika og það munum verða eitt af verkefnum okkar í hagræðingahópnum að skoða það við förum ekki fram hjá því. Ég ætla nú bara aðeins að varðandi það var að vera að velta fyrir sig með lögmannsliðina. Svaraði Eiríkur því á sínum spurningum um lögmannsliðina? Varðandi samningin eða í rauninni hvort það var þetta að segja upp, eða það var talað hérna um stærðina. Já, það var Eva kom inn á það. Ég var bara að muna hvað ég krassaði innan á blöð. Það var eitt af því sem við ræddum inn í bæjarstjórn á síðasta kjörtímabili sem var svona svolítið sérstakt í rauninni þessi framkvæmd í rauninni með 75 fermetrana og hvernig hún var til komin. Þetta var allt saman mjög svona sérstakt hvernig að þessu var staðið í rauninni. Við vorum náttúrulega að byggja fyrir hönd ríkisins vegna þess að ríkið gat ekki gert það sjálft og var gert með þessum leigusamningi og það var náttúrulega mikla deilur hvort það var ekki hægt að byggja þetta á hagkvæmari hátt og menn veltu fyrir sig hvort það var ekki hægt að byggja þetta upp í loftið og svo framvegis og það var svolítið mikil áhersla lögð á þessa EDIN-stefnu og þetta væri með þessum hætti. Ég átti samræði við forstöðumann hjá öðru öldrunarheimili og hann talaði um það á sínum tíma að það væri
þeir hefðu aldrei samþykkt að byggja svona einingar með aðeins 9 vistmönnum á hverju einingu. Þeir hefðu viljað miða við 11, bara til að ná fram ákveðnu hagræði í starfsmannahaldi. Og það náttúrulega eitt af það sem gerist í okkar sem sagt í rauninni kemur fram í rekstrarúttektinni, að rekstrarkostnaðurinn jókst verulega við að færa þetta yfir til lögmannstíðar. Og það náttúrulega þetta svona hefði kannski verið hægt að gera með hagkvæmari hætti með því að byggja öðruvísi. Ég held að við sjáum það eftir á. Þannig að ég held að það sé svona ýmislegt, en það er ýmislegt í þessari skýrslu sem vekur spurningar, ýmislegt sem við munum nýta okkur til að skoða. Ég held að sé líka ýmislegt í þessari skýrslu sem að ríkið gagnist ríkinu til að skoða, vegna þess að það er alveg ljóst að þetta er verkefni sem við verðum að leysa í samvinnu við þá. Það er bara engu að síður þannig að þeir bera ábyrgð á þessum rekstri, þeir bera ábyrgð á heilbrigðisþjónustu og þeir bera ábyrgð á hjúkrunarheimili, rekstri hjúkrunarheimila. Og þeir geta ekki vikist undan því. Þess vegna þurfum við í rauninni að ganga á það og fá það til þess að taka yfir eða takast þá hlutdeild sem þeim ber í þessu. Hvaða leið við síðan förum í því og hvernig þetta verður framtíðarreksturinn verður, það verður að koma í ljós, en auðvitað verður grundvallar eða grunnatriði í öllum okkar málflutningi eða öllum okkar málum að snúast það að þetta eru okkar skjólstæðingar og okkar fólk sem við verðum að veita þjónustu og hugsa vel um. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldur Guðmundsson hefur lokið mál sínu. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur óskað eftir að fá að koma í pontu og ætlar forseti að veita honum leyfi til þess að fara í pontu í 3. sinn. Gjörðu Gunnar. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, ég sé ástæðu til að koma hérna upp í ljósi ákveðin ásakana sem að bæjarfulltrúi Logi Már ber mig hérna. Ég hef hingað til ekki gert það að vana mínum að hjóla í einstaklinga eða menn. Ég tel miklu gáfulegra að ræða málefni. Og það að ætla að fara að kenna Kristjáni Þór heilbrigðisráðherra það hvernig staðan er orðin hérna er náttúrulega bara fáránlegt. Ég ætla bara að benda á það enn og aftur að þetta er miklu stærra mál en svo að það sé bara einn aðili, einn maður, einn einstaklingur sem stjórni hér öllu. Málið er að við þurfum að setjast niður og leysa þessi mál í sameiningu og það verður ekki gert með einhverjum ásökunum á víxl, en við þurfum hins vegar að horfast í augu við veruleikann eins og hann er. Takk. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur lokið máli sínu. Ég vil biðja bæjarfulltrúa Gunnar Gíslason að taka við stjórn fundarins og gefa mér orðið. Bæjarfulltrúi Sigríður Huld hefur beðið orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, þetta er nú að verða ansi langur fundur, en ég vildi nú samt aðeins koma hérna upp til þess að svara nokkrum punktum og ég með hérna útkrassa blað sem ég ætla að vonast til þess að ég geti nú komist í gegnum stikkorðin. Í máli bæjarfulltrúa Evu kom fram að henni fannst lítil aukning í fjölda þjónustuþega og það er alveg rétt, það er mjög lítil aukning sem meðal annars er út af því að þeirri stefnu sem hefur verið fylgt hér er að fólk getur verið sem lengst heima og þeim sé tryggð góð þjónusta á sínum eigin heimilum og kannski má líka leiða hugann að því að líðan og heilsufar fólks er bara kannski betra heldur en það var fyrir einhverjum áratugum síðan samanburði við aldur. En það að fólk sé lengur heima, það kallar líka á nýjar skilgreiningar hjá sveitarfélögum á því hvað er sú heimaþjónusta sem við viljum veita í heimahúsum. Og þróunin hefur til dæmis verið sú á Norðurlöndunum að það er dregið úr þeirri þjónustu sem meðal annars eins og heimilisþrifum, að sveitarfélögin eru kannski ekki að sinna því heldur meira félagslegri liðveislu
og að hjálpa fólki að vera sjálfbjarga heima. Það var svolítið skemmtilegt samtal sem ég átti helgina. Ég var stödd á Skjaldarvík sem er í dag gistiheimili, sem var kannski lögmannshlíð verið einhvern tímann. En þið sem að þekki til vita að Skjaldarvík var dvalarheimili og hjúkrunarheimili. Og þar var einstaklingur sem var að segja frá ömmu sem afa sem hefði búið þarna í 20 ár. Og í dag er meðal dvalartími í hjúkrunarrými á landsvísu, þetta eru tölur síðan 2010, 2,9 ár. Og á þessum áratugum, frá því að þessi amma og afi voru þarna, komu saman og gátu búið þarna á dvalarheimili, og mér er það hress að mér skildist að það hafði bara verið hægt að fara og fiska þarna, bara fara niður á sjó og fara á bát og veiða fisk. Þannig að þetta var ekki þessi hjúkrun sem við sjáum inn á heimilum í dag. Og þessi breyting er gríðarleg. Og breytingin, hún er kannski ekki í takt við það líkan sem ríki notar til þess að reikna daggjöldin. Og samkvæmt svona upplýsingum sem ég fengi, sem ég veit ekki alveg hvort það er 100% réttar, en er það að líkanið var hannað síðast árið 2003. Og það er liðin þó nokkuð mörg ár síðan og ýmislegt breyst í þjónustunni og því sem að öldrunarheimilin eru að sinna. Við skulum líka ekki gleyma því að með því að þessu breyttu aðstæðum inn á hjúkrunarheimilinu, þar sem þú ert að fá í dag kannski veikari einstaklinga en þú varst að vera áður, og svo meðferð sem fer fram inn á svona heimilum, hún er á mörgum deildum bara þannig að þetta er eins og liggur við bráðadeild á sjúkrahúsi. Það er verið að veita mjög veiku fólki læknismeðferð og læknisþjónustu og hjúkrunarmeðferð sem að sannarlega kallar á aukna mönnun og aukin launakostnað, því að það er dýrar að hafa hjúkrunarfræðingi í vinnu heldur en ófaglærðan aðila sem er bara í einfaldri aðhlynningu. Þannig að þetta eru margir þættir sem stjórna því af hverju kannski launakostnaður er að aukast inn á öldrunarheimilunum. Og hjúkrunarþyngdin, hún er að verða meiri, og meðal annars það sem að unnið er með inn á hjúkrunarheimilunum er bara lífslokameðferð til dæmis, sem að getur verið mannfrek meðferð. Ég tek alveg undir það að auðvitað eigum við að skoða hvað við getum gert hérna, og svo hugmynd sem að við Logi Már bæjarfulltrúi höfum rætt með húsnæði lögmannshlíð. Er hægt að gera einhverja smávægilega breytingar á því húsnæði til þess að nýta plássið og mannaflan betur. Og þá kannski í leiðinni samt að passa upp á það að það séu áfram sá möguleiki sem er núna, til dæmis á lögmannshlíð, að það er tiltölulega einfalt fyrir hjón að vera saman á herbyggi. Það bara er yfirleitt þannig að það kannski er ekkert alltaf, hjón verða ekkert kannski á sama tíma að þurfa á þeirri þjónustu að halda sem inn á öldrunarheimilum. Þannig að auðvitað er okkar að skoða hvort við getum gert eitthvað til þess að lækka launakostnað. Og svo þessi endalausa fullyrðing það að við séum ofþjónusta. Þetta var nákvæmlega sama sagt heilsugæsluna, að við værum ofþjónusta. Ég hef aldrei heyrt það að við séum að gera eitthvað miklu meira en allir aðrir sem að reka öldrunarþjónustu. Og ímyndið ykkur bara hvað við erum að tala um. Við erum að tala um einstaklinga, og þú ert að sinna mjög veikum einstaklingum, þú ert að sinna lömuðum einstaklingum sem get ekki tjá sig, þú ert að sinna einstaklingum sem eru langt komnir með Alzheimer og hafa bæði mist getuna til þess að tjá sig, jafnvel hreyfa sig og nærast, og fólk í dýrum lyfjameðferðum. Þannig að þetta er ekkit, hvað er þetta of mikil þjónusta? Ég hef ekki séð þá skilgreiningu.
Það var líka talað hennan tímaramma, hversu lengi við að bíða. Mér finnst við ekkert geta verið að bíða neitt lengi, en ég held að tímarammi sem við ættum að vera að horfa á núna sá að fundurinn sem haldinn var hérna fyrir helgi hjá samtökum í velferðarþjónustu, þar sem verið að fara fram á fund með fjármálaráðherra, heilbrigðisráðherra og forsætisráðherra og sá fundur verður vonandi sem fyrst. Ég allavega heyrði viðtal við heilbrigðisráðherra þar sem hann lýsti yfir áhuga á og vilja til þess að þessir aðilar væri að setja niður og tala saman. Og ef þessi fundur verður ekki haldinn fljótlega, þá eru við bara komið, og ekki bara við, eins og kom fram í máli bæjarstjóra hérna fyrr í dag, að þetta ekki bara við, þetta eru fleiri. Að málaflokkurinn þá komin í töluvert mikið uppnám. Að sjálfsögðu eigum við að nýta okkur velferðartæknina meira, það er fullt af tækifærum þar sem við getum nýtt okkur. Húsnæði versus rekstur, þetta náttúrulega, ég meina, það nýlega komin, talaði heilbrigðisráðherra það að ætti að fara að auka við hjúkrunarrýmum og byggja, og við vitum það alveg öll og allir sem að vinna í þessu við rekstur sveitarfélaga og ríkis að steypan og byggingin, hún bara eitt, reksturinn annað. Af því að ég hef ekki þær upplýsingar að það séu öll heimili á höfuðborgarsvæðinu orðin þannig að það sé einsmannsherbergi. Ég fór inn á heimasíðu og ég efast ekki orð framkvæmdastjóra búsetudeildar hérna á Akureyri þegar hún talar að það sé 2 í herbergjum á sumum heimilum enn þann dag í dag, sem eru kannski líka í mjög gömlu og úr sér gengnu húsnæði. En ég fór að ganni inn á heimasíðu Grundar og þar ekki talað hvers konar herbyggi svona í þeirri stuttu leit sem ég var þar, en þar eitt af markmiðum Grundar að sem flestir sem eftir því óski fái að vera í einstaklingsrými. Þannig en vonandi þetta nú eitthvað sem algjörlega undanhaldi. Ég vann sjálf á öldrunarheimili út á Dalvík fyrir 20 og eitthvað árum síðan, sem var svolítið langt. En á þeim tíma voru til dæmis 3 einstaklingar saman í herbyggjum. Og það ekkert sérstakt að bjóða fólki upp á það að vera 2-3 í herbyggi þegar komi gestir, þú hefur ekkert svona enga rými fyrir þig. En svona lokum að sjálfsögðu ábyrgðin á miklum hluta hjá ráðherra Kristjáni Þór Júlíussyni, heilbrigðisráðherra. Og ekki bara hjá honum, þetta hjá allri ríkisstjórninni, öllum sem að standa fyrir og eru í ríkisstjórn Íslands. Þeir vita af þessum vanda og það vonandi taka þeir ákalli sem að þeir fengu síðastliðinn föstudag að það þarf að finna lausnir að þessu og við þurfum að gera það sameiginlega. Og ég ætla ekki að fara neitt heldur í það að einhverja persónlegar árásir á fólk, en mér finnst það bara alveg klárt mál að ábyrgðin hjá þessum ráðherra og ásamt fjármálaráðherra og forsætisráðherra. Það eru þessir ráðherrar sem leggja línurnar og það eru þessir ráðherrar sem hafa völd til þess að koma í málið, takast á við það og reyna að finna lausnir með okkur meðal annars. Og ég ætla að vona að okkur öllum beri gæfu til þess. En það alveg klárt mál að ábyrgðin hjá okkur líka og ég vil alveg fara í það bara sem fyrst að skoða hvað hægt að gera tengt mönnun, því að mönnun bara það fyrsta og eina sem við getum brugðist við, því að þar mesti rekstrarkostnaðurinn. En ég ekkert viss það að starfsfólki núna sem heyrir okkur tala á Hlíð eða lögmannshlíð eða hvar sem þau vinna innan öldrunarheimilina,
telji það að það sé of mönnun og þau séu svona meira og minna bara ekki að gera neitt þarna. En ef að þau telja það að sé svigrúm fyrir breytingar á mönnun, og þá vona ég að það starfsfólk og þeir stjórnendur á þessum stöðum komi líka með þar upplýsingar til okkar. Því að við getum hér inni ekkert verið að fullyrða eitthvað það hvernig mönnun eða þjónusta bara héðan úr þessum sal. En klárlega það þannig að daggjöldin þau rétt duga fyrir launakostnaði. Og mér finnst það bara vera punktur sem að ráðherrar sem bera ábyrgð á þessum málaflokki verði að bregðast við. Því að hvað getum við gert ef að annað en að sækja þá leiðréttingu gegn daggjöldin þegar þau í dag duga ekki fyrir launakostnaði. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Njáll Trausti Friðbertsson hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Sem ekki að fara að verja ríkisstjórnina eitthvað sérstaklega, en ég get ekki séð betur en að menn hafi nú talað þannig á síðustu dögum að menn séu til í að fara að skoða þessa hluti, þannig að áherslan hefur verið undanfarin ár á Landspítalann, eins og menn og fjármagn hefur runnið mikið þangað síðustu árum. En ég hef fullan trú að menn vilji fara að skoða þessi mál. Athyglin hefur færst núna undanfarið, þó að Landspítala það séu mikil vandamál ennþá þar sem það er að taka á. Mér langar rétt að spyrja kannski með þetta síðastæði sem datt í hug að spyrja formann velferðarráðs hvort það hafi einhvern tímapunkt í öllu þessu ferli verið tengið starfsmannafundur með starfsfólkinu og jafnvel bara óskað eftir hugmyndum frá þeim varðandi starfsemina, og hvort að það segi ykkur að þetta alveg þekkt svona í sögulegu samhengi í rekstri að menn hafi tekið þann pakka að spyrja starfsfólki hvað megi spara, hvað megi sjá, hvort það hafi verið gert eitthvað tímann. Og svo kannski rétt að ég nú spurt alla minnihluta núna, ég held að enginn hafi minnst á neina ofmönnun í þessari umræðu Þannig að svo að því sé alveg haldið til að haga þá ég hafi fyrir mér að spyrja úr öðrum flokkum í minnihlutanum hvort að einhver hafi minnst á ofmönnun í allri þessu umræðu. Og ofþjónustu eða, já ég meina það ofþjónustu eða ofmönnun eða eitthvað í þá veru. Ég held að allir séu að reyna að gera sitt allra besta með það. En ég vil bara rétt koma því, þannig að það væri ekki einhver misskilningur sem við færum út af fundinum að við höfum eitthvað að minnast að okkar ágæta fólk sem á hjúkrunarheimilum bæjarins, heimilismenn þar séu að þetta ekki kom frá okkur, að við teljum með ofþjónustu. Takk. Bæjarfulltrúi Njáll Trausti Friðbertsson hefur lokið máli sínu. Ég að biðja varaforseta að taka aftur við stjórn fundarins. Bæjarfulltrúi Sigríður Huld biður orðið til að svara fyrirspurn. Takk fyrir fyrirspurnina, bæjarfulltrúi Njáll. Með samtal við starfsfólk þá hafa verið haldir margir fundir innan öldrunarheimilina sem starfsmannafundir, ekki sem að ég eða velferðarráð hefur tekið þátt í, held ég veit ég að sem sagt framkvæmdastjóri og forstöðumenn deildanna hafa leitað ekkert bara núna, heldur bara í gegnum þetta tímabil hefur verið leitað eftir lausnum og tillögum að sparnaði. En ég klárlega á því að það eitthvað sem við þurfum að gera núna ef við ætlum að fara að skoða málina, þá að heyra frá þeim hvaða hugmyndir starfsfólk hefur. Í sambandi við það sem þegar að tala um ofþjónustu og ofmönnun, þá það hefur alveg komið fram í umræðum okkar að þessi spurning, erum við að veita of mikla þjónustu?
og of mikil þjónusta þar sem að launakostnaður er stærsti hlutinn af rekstrarkostnaðinum, að það hlýtur þá í þjónustu að vera þjónusta sem er veitt. Þannig að þessi spurning hún kemur alltaf, eða fullyrðing kemur alltaf reglulega fram í umræðu bæði hér og meðal fólks bara út í bæ og þegar í umræðum heilbrigðismál. Að þessi umræðum of þjónustu. En ég er alveg viss það að hér er þjónustustigið, það með þeim hætti á öldrunarheimilunum, ekkert bara hérna hjá okkur, þetta bara heilt yfir á Íslandi. Þjónustustigið hátt og það það sem að við sem samfélag höfum ákveðið að við viljum hafa og ég ætla að vona að við getum haldið því áfram. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Sigríður Huldu lokið máli sínu og tekur aftur við stjórn fundarins. Þá umræðum öldrunarþjónustu Akureyrarbæjar rekstrarúttekt lokið og fyrir fundinum hefur mun leggja fram svohljóðandi bókun. Bæjarstjórn Akureyrar leggur áherslu á að þegar í stað verður teknar upp viðræður við ríkið framtíðarfyrirkomulag á rekstur og starfsemi öldrunarheimila Akureyrar. Mikilvægt að mótuð verði samræmd heildstæð stefna í málefnum aldraða og óvissu ábyrgð og fjármögnun þjónustunnar verði eitt. Í því sambandi verði skoðað hvort rekstur og starfsemi öldrunarheimila Akureyrar sé betur komið hjá ríki þegar til framtíðar litið. Samhliða verði gengið frá uppgjöri vegna fyrri ára á rekstri öldrunarheimila Akureyrar og felur bæjarstjóra að kalla eftir viðræðum við stjórnvöld. Þeir sem geta samþykkt þessa bók með vinsælaskeðumerki og það samþykkt samhljóða, takk fyrir það. Eins og kom fram í máli bæjarstjóra þegar hann hvatti okkur áðan að við munum ekki fá skýrslu bæjarstjóra á þessum fundi, það bíður næsta fundar. En eftirtaldar fundargerðir lagðar fram til kynningar, þar afgreiðslufundur skipulagsstjóra 11. og 17. desember 2015 og 7. janúar 2016, atvinnumálanefnd 16. desember 2015 og 13. janúar 2016, bæjarráð 17. desember 2015 og 7. og 14. janúar 2016, framkvæmdaráð 15. desember 2015, íþróttaráð 17. desember 2015, samfélags- og mannréttindaráð 10. desember 2015, skipulagsnefnd 13. janúar 2016, stjórn Akureyrarstofu 10. desember 2015 og 7. janúar 2016, stjórn fasteigna Akureyrarbæjar 15. desember 2015, umhverfisnefnd 17. desember 2015, velferðarráð 16. desember 2015 og þessa fundargerðir má nálgast á heimasíðu Akureyrarbæjar. Ég segi þá þessum fundi slitið klukkan 20:18.